O lea ua ufitia i vai maru le ulima na alualu mamao. Wa mapufo i tunga olo le toa na langi taua. A wa o lele wa mabae sa uwila. Wa te pafo i langi le mua ma le whaasangi le atua e pe ona fia ngai ai le au whainga luenga tutofia le atua. Ma le mamalo le atunu o ma le whisanga ina ma le atua i le ne ia sopa i o le alii. Wha malo le tapuai, malo le onosai, wa wha malo fo i le tawatai. Wha malo le folau manuia sa moa, wa te aitua a polima, ma ua mapu atu i whangalele i lao lao le lei. Le folau ngā le tootelo le mamalo le atunuu, e ui fo ina whai ilangi le folau ngā niso le mamalo le atunuu, ai whaafitai i le atua o loo whaatoi i tātou e tootele, e whaia lo na fina ngalo. Vi ia le atua, le aso Samoa mua o Iuni, aso lua lua afem lua wha, tā lava. Le mauta Samoa vi ingo le atua mana unanga masani, tu sa o atu bid wuli sini au se talia, ma alua ma le ata noa le tele sa Crichton ma le au nanga, o loo tautua ina ai so tātou tofi mai Samoa, te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tautupu mai Samoa, se saunoanga mai le afionga le taitai sili, taitai le vaenga wha au whai e pui puia i a tau tangata Samoa, le susunga i atu i le epa whatia lo wha awe lua na ioti ai ono Dr. Sa ilele malie le ngaoi, le whetalainga i a mulitalo ma le wha ala wiloa le company telefonia le DTCR, i au au nangam wha manu ianga mo le mamalo le atunuu, si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero pokalame, le afionga i le ali i whaipulo le tu malo fa le ata numera tolu, tō whale ala i le pule rimoni a hiafi, tawanunga loa i tala fōmoni ma le wha maoni mai le ata noa te sā. Aso soifua ma aso whainonga ino le mamano le atunu i whai unga o masina taitasi. A ovi inga o le atua soifua i pei ona langi ina i le telo au whai pese mai Samoa, New Zealand ma au se talia. Le anganga whaaloalo i whaatalo whaatuai au ona tofia le atua i so se whatatapuai. Whawhia ngai ngole Mount Samoa vi inga o le atua, sunga ya Reverend Esau iana le nā ma le whaletua ia opulasi, tai tele mo le upu fola le ne ia so whamanuia tele le atua, lau si sunga le whawhia ngai ngā, fio ngā pātele pa i o le tu ai ngā sā, le mawalunga le Ekalesia Katoliko, fio ngā le Presteno le Ekalesia Metotisi ma le Presteno le Auso Fealfani, le nofo asea sunga i tau simtanga luenga ma le mawalunga le Ekalesia Metotisi. Sunga le toi ina taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota. Taitai fono le Ekalesia e whakasa ma le whaletua le no whato ina, whapea fo ia Reverend Lolofia Filipo Awelua ma Miriama. Sunga i whawhia ngainga ma le mawalunga le Ekalesia e whakasa. Sunga i toi ina le Ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no Tausanga. Ma lor soifua manuia i au nam whatua le Ekalesia AOT le tupalangi ma Samoa. Ia mese le mawalunga le Ekalesia AOT whaatalo whailau sunga pasta visita whelawai a mosa ma le whaletua ia vai tamaswali i. Senior pasta taulori ma le whaletua ia Arieta. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua ia whai upo. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaiono ma le whaletua ia Katenari. Pasta tu au pepe misa ma le whaletua ia Siliana. Whatalo whai le Ekalesia sofitu le tu palangi ma Samoa. Pasta soninga solofa ma le whaletua ia Whaavae. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipetio le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa ia o aso ngatai le sungai le epikopo si anava te vita ki oa si anava ma le whaletua. Moli maua Iova Ekalesia so whaatasi kanana fau o ha uma Ekalesia o ala tua le tapua inga sa moa le atua nganga whaaloalo e whaafeiloa in ia so pa i o le alii. Le saufa inga ta mama tina malo lo manu malo. Reverend Tabitha Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reverend Savailoto ma le whaletua ia Paris de Loto. Moli anga telesoti ma le whaletua ia Potafou. Tina malolo man malo ia pevi tautua ma wase aso fau mui longo tai au mulipola. Whale o manu Savainaya Julia Moli. Malo le soifua maua. Leo sina si o tatu watu no uma le tapua inga ina ita maama tina maatua. Malo le ono sa i malo fo i le tapuai.
o e o loo mafatia pea ngase o le tino le tau mia i le falaefu ma le apulpulsia o tōwhanga so o se maota ngase a meise o lawa ma maota wha mawhanawhanaina lango maluina i le atua tauta o tonga tinga. Talo whaisi o tātou atunu upele o Samoa o lo iai ainga wo mai masani la wafionga le ama manu sa tātou malo la wafionga le tuia ana tui mane ali whano ba le to asoala uvi le lua malo masio fo mese le fionga. Whatalo whalipa i o ainga tama ma ainga leo so ngā pule mtu mua i tu au malata wa ainga li taima le va au fonoti sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua le awhiwhio whaatu i to whale ula lau na matasi ma upu ia te ole mot sa. O e mal tu la fono i la wafionga le sa o le o te sua tele tu fele fionga fo i a sua Vivian Biffem tu fele le anganga whaaloalo i whaafeiloa i le fionga le taitai sili taitai o le vahenga whaaupai e puipuia i a tau tangata Samoa lau sisunga tuile e pa dokta sa i lele madia le ngaoi ma le whalitua mai se o tupu mai e o le vahenga whaaupai e puipuia i a tau tangata. Moli wha malo mal wha taitele le HRPP supporters lango malo si por kalame le Mount Samoa vi ingo le atua la wafionga le professor to wha manino e olfo mai o tamao ainga Dr. Afualo luanga lau wha amoe tauloa manu wut sa lele tuitolo ba ama le wharitua mai se o tupu mai o le tautua Samoa. Tatou lango malo si le fionga ia lilo fotua manu ma le wharitua ia Baby Fretten ma le nofua alo mai Hawaii Voi ni ko la uofo ma le whalitua ia moli ma le nofua alo mai sini au se tālia. Sunga ia Felice Fiuse ni e tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofua alo mai sini. Mese le afionga ia le malu ma le ala misa ma le whalitua ia whafangu ma le nofua alo mai me le pone whamanuia tele le atua. Profesa lango le soifua maloloi na Dr. Leusa tole e fua sa amautu pa i take na seri ma le whalitua malo le soifua maua. Lo le tautua atunuu, tapua inga leo sina i tamama tina matua sunga ya tula e pawhai ai, ma le whaletua ia maunga mu se umanu matamua whaalia ma le tausia ia Sinta, alofi pole patu ma Vienna. Na nai whaumui nā o le ana le tupufia ma le whaletua ia moananu, le tina matua ia telesia se kolasi tikatoo, se umalo fereti funga so vale whaalava aua o le matapula, tio inu ese Paula Banks, Faasu tusa faa e fili tuala Maria Blakelock, le sina le avai pepe si itia epa Maria Akiao, e se tata mala la maluloto matangi vila wana tupa ita ala, to a mātai o longolongo i pule peleti to i roa le ifi, ma lor tapua ia te o tauti nā mātua whaatai le alulofa i le fionga le taitai sili, tai fo i le tau lango malo si le vaenga whaai, pui ia tau tangata. Basili fiti fulisia inu e tele ili whaaso o tau mamatau ma lo lava le tapuai ngā fopula salua tele moos ma le tausi ia Susana to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua halo tapua i le whau ma pepa moi malo tani elu tito ma lua timu fionga ia lau fili a Rona whaingafa fale tangoa i Farani Swan ma whiao taito papali i tele moangu tuti apuna olo tango talo papali i tele whanaia upo le wawawai i mawhaamaru, papaori i Paulo Ioane ma le tausi. Ia a kenese, pupu i whatu e lia tau ili ma Filipina, le musunga uta Brown Matina, Mati Malanga o Ba, Stevie Upati, Solomona, fono i moana langa aia pele sauma, Vita Smith, se Yulia li ilangolango, Ross tuile tufunga, Fatia lofa povi, ma se Yuli fale ula Fatia lofa, Lolo matawa ma pauli ului ma le whaletua ia ngā fosifulu, tau e tia ta afuasua ma roini, tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina, tanga loa ta se sa matai a ma Miriama ta lofa Miriama, falana i pupu panipasa whaapoi, ma whaasu, tau whinga fui maono ma Diane, tau e tia ta afuasua ma roini, sunga ia peni ma ia neta motunu ulusi pautalo se walunga ma maliu mai, taua fesili amitua na i malisi, molipola mose ma Maria Ulai, veni kuba ma Anita Siliva le wii ma Peta Salue, ma tautia sa ngala a pelu se asom Celestina, tu au pepe Josefa se tema ma koleti, sione haitang, tio sa faatonu ni umata penko wongi loku penga, mau salafa ono sa itu faanatu heni,
Heni au tanga vaya eti maulalo Princess Langi Ayeng, Kritel Matangi, Jacinta Vitaliano, to tu simati fuala au manao, Selina Aling na hiol, malo lavan lang malo si tato pokalame ya te ototi na feololo matina la iti ele la iti telefoi. To sunu ngā tau mati elive mafaumu, na mula ulu e Sarah Liufau mati umanu malaya. Fina umoni Petronia Salele, Peretiso Moevau a matafai a Vito Yosefo Marayana, Whaanaya tia Savalinga Malefaritua, Mota sa ngali to tuma Anastasia, Faleali o tumua vili anau, Tupuola anau Perinise, Vaya ma Janet Langshu, Levave ma Monica Pale Smith, Fono imoana langa ia malo pere sauma ia malo lava fa aftai sunga ia kolisi leota male falitua tau fa iula me kingi le au pepe malo so ifua maua tau fa iula lome mata feora mota Hilton su apenitito po a mailo no foto atasi tu a sai pere kome ma ano fale tuala tau uma le lua ale si o molipola tu ifa sina la ulu na le vautele wepi masita pitone po a mailo so ifua matua Faatili tamausu patolo matalena lofi posi amo ape ilua marosita. Pea fo iuli tavai male ainga. Urungia vai luanga seupule ni umale kaume. Balo ia male tausi. Me se ptalenga ia le fau watu uanga seata leipen male faritua ia Lisa Solema. Fautua lele Yosia Savila and Jenny. Sunga ia taila faalua mali tasi. Fau muina se fosione ma alapama. Mika Molipola ma Filomena. Mai na lepa Jelson K. Kuka, male faletua, mai nuu woti tifa fatia lofa, mai se tapo inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio lau fetalainga le falefitu, lio voli tufunga male tausi ia na atia fa taitele moline yaso, tato sauninga ia mai se fo ile tato tona i liu ngata, le tau fai le taulangi ropetis tue tole afoa, talainga ia onofia maanaia, ana uma mana ia male afionga ia sula Daisy male no foalo ia malo lava le ono sai malo fo ile le tauivi ia te oele atali isai a Elisabeta ite ta mausu malo le soifua manuia ila wafionga le sao tau manu pepe sopo ta fea mali itonga tuki male faletua ia peka paka tonga tuki fetalainga ia sa maule atinga ngai ono sori tamari iti mani sa maule tausi male ai ngali vi ia le atua le ne ia sopa ia o le ali taifo i lango le afionga i le tai sili male mainga fa ia puipuia ia tau tangata Samoa fa manuia le atua fa sausaunga ne ia so lau fetalainga sa mau mai se sio tausi au le ia vi ia le atua le mato au tustusi lungo apio folinga fa pia fo ilungo le tato YouTube fa tai tustusi mai fa mawina o tato komeni nei tu lao le fiafi au le atato voice vi ingo le atua na tu sao atu leo le tato ala laina sa moa ile fionga tai sili wa fo ile fa wa wino la na pokalame masani ai
Se funu male tolu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na tapena ina le ekalesia katoliko. Mai vai usu pe no tau sila ma mai moa mai ai. Ia o le hala lava o le ola. Tātou te fia tau nuu o mai ai le ala lea. Ina ia tātou sawa tuai. I le malo e wha mamau. Peu na tapena ina ilo tātou atua mo tātou taito o tasi. Mori fo i le whamalo mo i lātou umalava o lo mawhatia pia i ngase o tino. Ta tonu fo i nei aso ia o le aso sa whamanatuina ai. Le sakalameta o le whamanatunga i le tino ma le tōtu pa ia o lo tātou atua. Pe fo i o natu ina atu i ai le tele o ngase o le mamalo so tātou atunuu. Ie o lo o ta oto i ngase i tono so se maota ngase mai se fo i to tono maota malawa o lo o tausi aile so i fua ngase o to telo le mamalo le atunu ai mai se lava so i fua matua o nai matua vi ia le atua ta tono fo i le fa malo lo nga le atua a wala ese mai ya te o to matua ia le pesele wa tapena ina le tatou insinia ia Michael e momoli atuai o mātou alofaanga ia te o tau mātua. A umaloa le tātou pesele ia tu sao atu loa le tātou telefoni i le fionga le taitai sili ia e le i mawalava le seisina te tapena ina mai ia le ata o le fionga le taitai sili ia a tātou whaalongo lava i lona si ufonga walava fo i lea mo tātou uma ia mo o tau uma lava o i lo whaafonga mai ia o le pesele mo o tau. Salu ai e fatotua a wana paule na o me fia mai ai le atua o mai la e ta o malo lo e o to manga mai o to mana tua o le tali o tangata lo e ai le pule fa manga lo ai sala lo u atali e tula i mamo no e mawa panga sala unto them, receive the Holy Spirit. As the Father sent me, I am sending you. Who sins that you forgive, they are forgiven. Who sins that you retain, they are retained. That is my power, I'm giving it to you. Now go, remember, this is my promise. I will be with you till the end of the age. O te le whai atu foi, o nā lau apostolo lea na tuu iei le pule. A malo loi mai, tūli e te muni, o whamangalo ang sala. Waila sisi sili, ilo le awosta ulanga. Lea na au inatu, whainu uma masoo, tā lai le tala le lei. Porta
sila tangata na tatou salmoia ma watu la wastaulanga a wao ila toia lo oi mai ai le mana Yesu lo umatai le atuai va apetai le tomi ola lea ua o mamalo ai Yesu lo umatai le atuai va apetai le tomi ola lea ua o mamalo ai le tomi ola lea ua o olai le tomi ola lea ua o olai Luas fulu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se. Ia te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Ia toi lima lava ia pe toi fulu fo nei minute ia ona taliwa tu lea o le tatou wa faasalaunga i Samoa i le fionga taitai sili. Ia o lea fatu a tautu ua ifo le misas toi ina. Ia ua fekau i fo i matatou le nei fo i fiafi ia le fo i fatu a tau a matatu tātou ia ona o le telefo i o tuatuangia wha ale asa. Ia me se lava ne yaso pe whianga iai tātou matapua inga. Ne yaso au le itu watu la le avanoa anga i Samoa le fionga taitai sili. Ia o le kusi mai an mato o tusiwa. Ua pēr matau. O le kamali i lea na te whaia ia le porkalame lea o le. O le po ua ea ai le polango ea po lea e. Wale balava ona aami mai aave mai fo itala o tau faaleanga o le fo i tamali o le atunu tau faaleanga por kalame nei tau faaleanga le fionga tai sili ia me se fo i vaenga fa au fai le HRPP ia ai tau sila fia o tau tamati na fa pe fo i le fa fonga anga le malo le atunu se o le sila fanga le atua ati e fiu lava tau faaleanga ia ai fai lava o ia me sili ia mai sanga sili ai lava o ia ia ua fai talo fai a fai e sa o ia fa matalanga ua pele mata o le tamali ilea ia fai e po kalame lea e po ua ai le polango ia po lea ele sa onga le po kalame lea ia talo fai ia te ia lona winga i le fai nunga fesili lona fa sa o atu i se oli e fa mabau a wafoi e le o tapena ina lana fai ngā malanga e ala lea i le faaleanga fua le stangata ita fua i le stangata e ese mamao le mea ta o tau faaleanga ese le mea ta o fa malama o le mea la le fai mo ta Samoa vi ingo le atua o le fa malama o pepelo a le fai ngā malo le fai nei a se upu lava fa apeo se faaleanga o stangata le ai e le e sa lava po kalame mo ta Samoa o vi ingo le atua a tala noa i tangata e fai ngā malo le a Samoa taimi nei e tatau. Le anga i tatau o na fai se leo le malo le atunu. Ta watu i a lātou e le o fitau i o tau mea na male mana onga le malo le atunu. E se mai ai lai le mea lea ka o le kau faaleanga. Lea e fai e po kalame nei. Alu sa o anga i ole i le tua ngai. Pe a fai e is fa le tono le tua ngai. Ai aua le sau fua le mauta Samoa vi ingo le atua. Ele ese se me langa ka o ka alo le kingo. Ia ai a fai e sa o le talo fai lo na nganga. Ia ai fo ise ilonga o ke kakalo mo le nganga o lea. Ia ka alo le wakau ia iso ngā mangoi le o lai wha mau pe a fai e ia se si la sanga i tu ato ole oti. Ia ai ona i whaasisila. Ia kaluairanga le ua mafuta mai le a fionga le tapa au whaasina ia ato le afoa. Ia a le ia i tato whaasisilanga ia e fia whaasilisila atu ia se manuo o tāpena mai le a fionga tai sili.
le anga whaaloalo lai whaafeiloa i la wafionga i le tapa au whaasina to le fo i le ola mai au mo liu kau le loa fo i oe pe ngā e kaupong sā mai fionga i le tapa au whaasina to le fo fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasau sau le tu malo o le na tuina tu ia o le tonu mai pea ia o le whaunulunga o le ainga malosi fo i lau fitalainga la ulo le tau lau neu ia a le presidente o le Ekalesia Katoliko sa moe roti hio nei malo le soifua maua le nei fo ia se pa i o le ali ito le fo ia malo fo soifua malangi maina ai nu le nei fo i tu la le afiafi a me se fo i tali fo i le pokalame me le whionga te sili ia o peona o whaatulau le fio le nganga pa ia le tātou maftanga ia me se fo i le yaso tāua le aso o whapena o na awai e to tele fo i a mamaru le tunu ia me se lava le sa pati lea ia wafo talis wanga o le o whina le tamaftanga na lua o le toto ma le tino pa ia le li ia me se fo le na upu folofola me moni ma le whamaoni ia ainu o le so tanga le o tātou ma Yesu ia so umalava le ngata fo i o lo fo i mai ona whamaonianga mo i tātou ia o le tūlanga fo i peona iai fo i tātou ma le tūlanga fo i peona ia le tātou pokalame ma le whionga te sini ia le au whaalau loa mai ia le ftua o ma fo ia na mamori me ma tau tsa le whionga fo i le te sili me se fo i awai atu fo i nisi fo i o tūlanga pe o aso whapene ia le lewa longo mai tātou pe ape 5 minute ia tātou so ta ilo le pen masani ai ma lo soi fo malangi mai nu ia tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le leo le atua i le nei fo i aso tau le fo ia le kako afa le wa tātou i le afa o le tau sanga ma lo le fo lau manuia sa mo ia o le masina fo ia o tau sanga wha le mahalo ia o tātou waia ma ia Januari, Februari ma apelida se i tau atu ia te sema lea la ua tātou ia i le afa o tātou fo launga nei fo i tau sanga lua afe lua wha ma lo fo lau manuia sa mo ia ma lo fo len mene no wha long mo to mua ilo si o le fai mai fo ma si ma ko au kusikusi ke fai apu ele ngole se bea fai mai ia le mata o tustisi ua pele mata o le afo o le tamari fo ile le fai apo kalame lea o le e po ua ai le po lango tele fo tele fa longo ai le po kalame mai o tele iba ai fo i fo ringa o tamari ile ana po kalame le ai na sa ua lava ia fa matala nga na ipa anga fo ia mes fo tato mauta ia ai fa longo le fainga menga o lua i po kalame le ona po kalame se kamano fo ile le e ngai ngolang po kalame po lango e po ua ai le po lango fa mai mau fo ko fa ko kadinga fa longo ai o mianga ka o po kalame nga ka o second hand Ada la ta wa mai nei mato au tustusi fa pe o la wa amia ile atua le so i fu le tamari to le fo malo ia o te tonu a inu o le wa e sauno ia o tulanga fo ia o tulanga fo ia po a fo ia o manatu ia o te talitonu lava inu o manatu whano noa ia o finale inshallah vai vainga o ni manatu ia whano noa o te me wana awele tua i se tasio o po tuangane po tu whaafine po ai lava aso nei o le au ke shano e finale la tu te tapo ia i mawhia ia peta ia o e langona whaia sisitu le whano noa ia e felicitu e se fi auta ua lo momori mai e nu le fi auta ua e tauna la patai ia wa afai wa e moni ne famtalanga pe ro falongolong atu ia tatu maulanga ngoleli o ia so uma mas uma e lua aso ta ua le tangata na fai le tua le aso na fana wai ma le aso e mali wai ia pe ro so atu ai nu ia tatu mo pele lo to un sai wa fu ia mea ia le pumasani aftina le au matua masangi ia rato tangata ma watu uma ia whawhitau le mea mona hasi le sona mo tātou ia tātou tāpena pena wha meise le ainga i le finale le ainga me se fo ia le wharitua ma le whaalo ia wha meise le tua na le tua lava tātou tsuru whai ai pe a whai o tūlanga ia e le mwhena o whai se whamatalanga ai no na no so tununga i
le vatapu i ai ma le vailunga o mea whasalalanga ia tātou mōlo tunu sa e misi furutofa senga. Ia awani a vea ia mea man manori te apola i tātou, ia fosia i tātou le alofa o le tua, nana whema Iesu i loo tō o so, pe hao tō whialwhani, peo se tala atu lea in ue, wha maralua te furutofa senga, ia da matufa senga lo tō alawa tai, o le tātou i lunga o whinaunga te tele o le tātou atu, pe o tūlanga na, ia whaftai tere rafa. Ia e le se mea o iai, e sa o le lau saunoanga te le wha se lau saunoanga o i tuaso ia, o i tuaso ia e wha mawhanawhana i fo ia whana wale atua ma le au kersiano. Ia pe ao o mai tuaso ia whaingata ai tole a foa, le winga o lau whamatalanga talo whai le malanga lea tamali. Pe tusa mana nganuenga sa whai o le whareanga ina o ta ua. Mani ta por kalambe fa pele ata no al tel sa critin mai se le fionga tai sili male vaenga fa pui ia ta o tangata ia a le ala wa bala au mai le baliu male oti ai le ita pena ina lana lona sato le fo o le winga na ola wa fa matanga ile ita pena ina lona sa awale malanga le baliu male oti ai o terminator le fo mo tangata wa matutua soifua mai se foi tātou uma o e matatau le atua. Tā pena malanga sāl tangata ia. O le ala mal taimi e mala au mai ei le atua. Alai ma whai ma whawhiloa i man tātou atua. E ala le i le lei o le tapenanga o la malanga sā. Ai a whai e kei ka fua i le si o soa tangata ma e whai a fua i si o soa tangata tu langa ma whapena te le poa. O le ala le lua whiloa inga o le a whai ma le atua. Le a whai na le whaleanga. O lea lana o whamalamamaina, o tā ua, tā te le whareanga ina ni tangata. E o ai porkalame ia, e ala na tāri porkalame ia, lea ngai whai mai fua ko le fua mai, u e taula na tāri iai, a se upu whapea e whareanga. E o ai la kou o le au kalango ai mātala no ai fua ia la tau ia. Le ai, kalangoa sa o alwhai ngā mahalo, le sa moa, pau ngā o se, e mawhai ona e tala noa iai. A o la tau, e o ai la tau ia. Ia o le tūlanga pēla o mea whapena, le mo kei wawhi kai fua, ia le wānu malanga sā lea toi ina, ai le i tā pena, e alanga o whai koe le i tā pena, leanga e whaaleanga mai fua, ia ai o tūlanga nā tau iena, ia wha mawhana ina, a inga wha anoa ona o le malanga le mali oti to le fua. Ia, toi so atua inu, mati whano lava, i le ise nganga ia to le fua, le nganga ia to le fua, te mawhafofo le whalamatalanga ta fatupu mai fo ia tangata vinga i se uso ia ata tanoa te sa, tuloa te tanoa saulangona na whai ale, mawhanawhana ma mawhawhau le tua, ia o whapena fo ia na tele whamatalanga. Ia ala aso i fua ata tanoa te sa, ia o ifo, ele mawhai ana whai sau tala tūlangana a whenala inu, aia ono tūlanga o leo fitusia i mai lunga o penga whailangi, ia leo watol tāsanga tātou no sai, mana tua fai tātou una whai le tua tātou, nei sesele i whai le tua, o tātou umalawai, tu sa mea lofa le tua na pāwara le mea, na tu le tua ia tātou e ila na loto whaitalia, e whai ele whaitalia tangata. A whai o ni tūlanga whapena i tātou wa ai i le aftamari. Ia o lana na whaitalia, le tu sa matata ia tātou. A tātou lawa ia, pāwara tātou na ngā i tātou whealofani. O tātou whinaunga foi, e le avea mela tātou le whealofani iei. E ta taun tātou whealofani, ala tātou whinau fui tātou, whinau fui lātou. Pēdau tūlanga na o tō so toi mari wharoalo. Ia le ia lava na o te le whamasino inu tūlanga na inu, me le te tei o ele leo tō le fua, e whamasino te uso tangata. O whamasinonga na, o le whamasinonga le tua. A lau hawa ai, o te whamanuia landa whingamananga. Pe a whai o le tūlanga lea, whamese fui le tua le ainga. Ia tali atu mal whaaloalo te lea inu, ale lato so tae le whionga ta te siri. Malo te le fua se i kau whai mua ia tātou whaasalaunga ia. Ia ona so tae atu ai lea manu fo i le ua maua ia lea manua e whai eia nei tātou whaasalaunga la itia. Whaasalaunga mua ia o le whaasalaunga mai le mafutanga le HRPP Brisbane. Lato umalava o e olo alalam papa au i Queenselani. Ia whai fo i e te leo sila fiaina i eile mafutanga le HRPP Queenselani. A o e te lango malo si le vaenga whai e pui a ia tau. Ia e mei se fo i le whina wina o le ami o tonu. Male manuia ia whai e to tonu o so tātou watunu o. Male manuia o Samoa. Ia whaapso tai o le aso varu lona winga o le asto na i le ala asau nei.
ia e whai ai le whanotanga a le HRPP i Brisbane i le tuatusi lea o le numera iwa Layard Street i Goodna whātolu o ia ai wheso o tai ia le sunga i le whailautusi no inga o peia o whailautusi o Brenda Mawingoa i le numera o telefoni o whāwaluwalu o waluono whālima o whāwaluwalu o waluono whālima ia mo nisi whaamatalanga stele mo o tauia e awhiwhio mpapa ao i Brisbane ia papea fo i le fionga i whaletua ia mātai o toa mātai o ia lea ua toe au mai tau mafutanga lea i le numera whaapsota i le numera o whāwaluwalu o waluono whālima o whāwaluwalu o waluono whālima e iei fo i nisi tamali i sa so tai mai pe iei se mafutanga i Brisbane ia ono lātou e fia mana o e iei mafutanga e fia awa i mai wha moe ia mana o e malanga mai mafutanga ia lea wha fonga mai o tau ia sa wala au mai o le numera i so tai iei le sunga i whailautusi a Brenda Mawingoa o whāwaluwalu o waluono whālima o whāwaluwalu o waluono whālima e maua tupe ai le to e maua le avanoa matangofia lea tātou te tarisua whaatasi ai ma le sa tūmatila ai se o tātou watunu i Samoa wa lewa na ia taita ia Samoa i lana taita inga le lei ma le saunga le mu fia manuia o mai Samoa taito atasi numera o whāwaluwalu o waluono whālima ia o le whaasalaunga lea sa tuuina mai e le sunga i le presidene i a korisi le ota pei ona bala au mai le po na po whaatai lava ia te oto o malava lea o whaafonga mai Melbourne i Brisbane ia o le whaasalaunga na mo o tau fo ia iei seisi mea tau te fia mana o ai o tau ia i le o iei mafutanga ia ona wala au mai le numera le tatou telefoni ia mo toe so ta ia tu au le numera le na mo o tau i na Brisbane fai ngofie mo o tau uma o whāwaluwalu o waluono whālima o whāwaluwalu o waluono whālima whaatai fo i le sunga ia kolisi le ota whaapea fo i le whailautusi ia Brenda Mawingoa ia whaapea fo i tau teu tupe ia mo le tau whaamau popoina ia o nganga o sio tātou au ainga HRPP i le nā fo i tua le lalolangi. O le whasida silanga lea mo tama whanau o matatufu, o alo matama whanau o matatufu o malava, o le ata o toia whaamane o tailo loto, o le paia maualunga o le atunu, a wai whaingatā lea whiwhi o tama maainga o ainga matama, le mamalu i le uso ngā tū mua mapule i tū au ma la taua ainga le taima le wa au whanoti, e le ngalo le tapua inga i le whale ngafulu a wāsua ma le mai whanua fō mai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiu na sailua whaatui o le motu no fuato o to o maupu i a manua o le tātou whaasino ala ua tau i le atua e ala i au whaanupenga a whiwhio le au o si taulanga ma le paia i le au whaingaluenga le atua o loo tala ia le fina ngalo o le tātou matai siri ese manononi manu mo Samoa ma le lalolangi a toa e taritonu o Samoa a toa le na i le afua mai le tai sama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o na whanua na valo ia ai malo ai tau lava ina o Saua le va i le va a Saua i le va whaingata lau whita whaafonga Samoa ai whaapito au ngafa ia se leo ona o le nei whaasila silanga whaasino tonu i alo matama whanau o le awhio anga o matatufu o pa ia awale a whiwhio usoali i ma alala maota alala tais sale apanga mai tuwala o le mawalunga lava lea i le ainga pa ia sale baalasi le mamalu i ala ua o li i mau o whale upolu whaatili ma le maunga ma le whale atua sususi tangata o le tamasa i tu au ma la taua ma le ainga sasi i tangata o lea o tau nuu mai le tusi mai le tātou nuu i Samoa wala tau mana o mia se tātou fesosoani e ave ai lo whaatau wa ai wala awa tuai le paia o le tātou nuu ai mai si fo ini paolo mangafa e mawanunga ai le ainga sa le balasi o le a whaia le tātou ulua i wheloa inga i le aso taimi ma le toa tusi
o le ata ua i lalo aso toʻona i valu o iuni noina o le aso toʻonaʻi lea o le a saunei lua afe lua fā i le fā i le afiafi i le hola le palisi o tagata o atonio po o St Anthony of Padua i le tuatusi se lau fasifulu 11 Ave i Austro o le tatou nuu e fai ai le upu o le loto faamatatufu afifio mai ma maliu mai se itoe tatou faamasani ua loa aso e le itoe feiloaʻi talosia i le aso ua atou faina o le a tatou feiloaʻi ai le soifua manuia ma le lagi e mamā o le telefoni fesootaʻi mai ai pe ai ai nisi e fia valaau mai o 4 o tasilua tasi o ono o 4 o tasilua tasi o ono ma le faaaloalo tele faatili tamausu sanele patolo ia o le faasilasilaga na moalo ma tamafanau uma lava le afioaga ma tatufu o 4 o tasilua tasi o ono le telefoni a faatili tamausu sanele patolo ma laau i ai mo nisi faamatalaga ia ua foʻi le faamoemoe o si o tou afioaga talosia ia i le loto nuu ia tau te sapaia ai lea foʻi a faatala ula mai a si o tou nuu o matatufu ia ua se tou fesoasoani ua mamoʻomia e nai o tatou aiga i Samoa e maise le maualuga o le afioaga tau le fo Te la bili le fiona te tesini. ia malo lava le ona saʻi ia ae mo paaga uma lava le HRPP sini au se talia nei lalo le maota Samoa viiga o le atua ia o le aso 2.2 o le aso toʻanaʻi 2.2 le masina nei o le a fai ai le tatou fonotaga ai nei le tatou ofisa ae tanu ai laga lea ua mafuta mai le tatou taʻitaʻisili taʻitaʻi o le vaega faaupufai e puipuia iā taua tagata Samoa suga iā tuila epa auelua fatialofa lupe soli ai galu ma le mana ae ono Dr. Sailele malielega oi malo le soifua manuia malo le folau i lagimā malo le tautua atunuu mai se lava le tautua i le atua e ala i le tapuaʻiga o ala atu ai le talo i le atua malo le soifua manuia ia malo foi le tula fiafi ia leo fata tonu mai o uma le fengalotu mo mo le tutotasi mania la fengalotu masani le feilpo e o foi na tua e le taulanga i le tua e whamonia mai whamoe mo laso a taiao ia le esa ta pena ele Plestene o le tatou fono ekalesia taia te ia le tamiga toeina malolo malo o aisoli mania la ia sa e foi el feilotusi le sunga i fai ia maunga ia fatena foi ma isi foi fai au so soani ia ma foi pese me sa foi pese a onga ma le stats ia ma le foi pese no le tu la fiaf mania la sa fatu muriala le malu le ekalesia katoliko i Murivai sa faitasi ai le sauniga mo le tatou tutotas ia sa fai foi na aue mai ai le tamaitaʻi palemia te foliga mai fotoataunu mai na fiafinei i lana faiga malaga sa malaga ai ia pena foi kapeneta ia le umaila le o le sauninga ia o topi mai lo le fale o le tatou porkalame mania la o le aso la taeao talefae e sa faalau i lo nei o le a whapotu ai fo'i a la tau e fio savali.
e fua. Ia, a oe, ale au wala ugia, a mata na tonu watu tale lima, ia, po le afole lima, po le ono, a matai lo, ia le sauninga o le foi tau sanga, ma le sisina o le tātou fua, o le tūtotas. Ia, o le voi lau te wha moe o te awai. Madia. Sa au e foi na fiafi nei, ia klainga ia la wofo. Ia, e maisi fo ia le whaipule, e le wha maluina o le tātou tūtotas. Ai, o lo whanga solo foi, o tanga a komito le palmene, vai aso atole nei, e toi whaua wai fo i le vai aso. O le, wala wina fo i, a mese mato komito le tupe. O mtanga lua ese, i la tu tala fo le tupe. Ua ta oto nei tonu le palmene le tala utu whakatau o le tupe. Ia wale ni fo tau sa fou ua le amatalia le masina fou. Madia. Ia, le so fo i la. Ia. O le aso whapitole fo i le whama malu. Ale rua e kale sia. O Yesu le topo. Yo. Christi. E anu whaitau e fo i la tusi. E le tūranga fo i o. O whamanatunga e Yesu. Ia, o le lona tino ma lona toto le whenga inga fau lea. E su ia i le whenga inga fau lea. Pata o toi le tua. Teimina o mai ai le. Mai ai kupito ia Israelu. Ia mwhatono i fau i le tua ia ai ai ngol whenga inga. Ia mawhai ei tau tonga alato uma o le austai. E tūranga uma e peo na whitala iai le dato li. Ia e peka iangi. Ia u koi kale pe uma fo i e lato ule e whenga inga. Ia le ra pe la tu sila na o le whenga inga fo. Ia o le fatuina foi le o le fatuina foi le o le fale e fai ai le sauninga foi le o le pasa como no e am fatua lo ia lo le tenga u po Maria da fa auto il fa le wino o le wino ma le aleto il toto ma le tino o le tātou li. O sui ai le toto le mamoe, le avo e na wha sinasina. E na ia whasau ina ai le au Israelu, o le a sosola mai ai kupetu. Ia, o le mane wela unga al matu whakiau. Alo tele mai, e au lotu mwha manino atili le upolneo sa? Ja. Mahalo. Tau na whatu mwai nā se kone na umaru whalo. Mahalo, ia o le whafunga tu dawa e le saunuanga o saunua whaatupula o whiunga te te sili o whafunga fwoi e ma tu whahau le tunu o whalongolongo atu. Ia ma nei an matu o whalongolongo atu e te li whai amana tu e
whaatupu manatu pēo na e saunoa iai, o Iesu le tupu. Ia ono le tātou sisi ngā fua, na whaawai mea tātou sisi ngā fua i tupu mai e le tunu. Sa i linga fua le tātou mārotu tō tasi. Ia o tala ia ave lunga le matangi, ma tu whalongonongo fua nafiwa, sisi fua, ma isi fua whapea taitai e mua sisi le tātou fua lea. Ia no fita whai leo, po si pole mele le ua whalongo whapewa, koe fo i kua le vaha le waki. No wingo le whenga whauro, ka le pēr koe fo i kua le whenga kwai. Se me whapea nā le whalongonongo koe, le maro le tunu lau whionga te te siri. Ia, whavelane whananga al mo meo. O le waki whai ka kan whai ana ka ko kapiri. Kapiri a vai o hoi. E la so leu ka sui kai minga ia la venga o so ele la. Ai pa ma e sui no kai. Ia. Ia le voi la ko kapiri ko vai. Ya, le usana al kakuola. Le usana al kakuola. Le mondo e puleaka ka yo baila ko pulel malo. Lo falla la ko ki finga. Ke pe menen mato va ia tonafi. Ua pe o le anga i tu lo wala fio anga i vai moso. Pe le ele fa le funeral mau. O le whapinganga lan matou whaasoa na fi mai si fui ta mama tō le tunu. O whaapea, pe e whoringa mai o tātou le i le malo, o tātou le ke e mai. Pe o leo mai whina le pe tūlangan mau. Ai ngalo e vaenga le, o tātou le tū man malo. Pe le o tau mai le ngangan na. Ele me malie le e a vori e. O lea e tilingia pe krata. E mantua le fale na. Le fale o le mau o Samoa. Maria da. E o e tongina le ululi ma le mua pai pai. O le mau o Samoa. E la ia sa loto mai i pulenga Sawa Palang. Maria da. Le mela Maria. Le o le maenga le pe se la ko. O ke ya o te o mai yo. O te o mai yo lo vinga. O le mau le fai. E se mau ngi ka ngaka fo i e fa sanga i ka ngaka le anga ye kul malo. Ahora cobra culpa, ¿no? Malo toca tu le pa. Ole mau que e pala. Maria da. Ole la feo ai mamma. Ole la que. Yo inga pe fa poli nga mai wa palangi o e sa bona ko. Ole me siringa la Mario ngine. O ma ko le e kuol malo. O ma ko le e kuol malo. Foi le kalwaya la ko fau nga pelo yo sa fai. Iyo. Mleangwa me makuya la ko fai. Ya la wa fa se ai makaka. Ya la wa ke ya ko kaka. Ele ya ma se sa on ina la ko. Maria da. Ala wa fe ai mo no mo. Okay, let's just so awo vai fo. O sa vai fo i mar kuya koia o fai mo. Ye fai. Maria da. O kali lo se po. Le langi e wa ese mele o ye wo. Wa lunga e ulalo. E al mela o le la ko siri mai. O se singa le fua. Male fa malwinga o ila ko ka ko makua na ko vele mau. Inga ya ka ko kasi.
Enga al kasia le mea samia i le mea nga. Enga o le malaya alo fa lupe nge i kia fau. O le malaya le kunga kangi Samoa. Maria. O le kangi. O mai le kangi Samoa, kangi sa Samoa. Le ua kule la kumaro. Maria. Ia. Nga ina la si sere fuka. Se au ka leilo me mo fu e ka sisingi. Ia. Nga la si sere fu avai moso ia ngafi. E te ua pule ka kaya. O pele malo se malo avai moso. Ala kouia nga si sere fu. Ia ko foi vai ngale si oi prespe. Eri lo foi pega si foi ngai. Awa le mea o klele ko fako rima sisi. Al me poko ele vai na sisi. Wako i kiao je mea vayengi me fa le fiko ko sisi. Wa pe ongi mea le wa ulangi al fu a Samoa. Ioi. Wa ulangi ale mema wa ela nga le uku. Maria lava. Sa ngofu ka kalo le aku. Ngofu ka kalo le ko inga. Fai fe au e kale sia umba. Ma wai murungu ul kai au nga sisi ele fuka. Ia, ale o fai ma me kalo. Pengi me kalo. Maria lava. Ale fia maua kupelea. Ia mai. Sesi, ia fai la unga. Ia fai la fo. O ile mea, sisi le fua, fai la unga. Fai la fo. Pe wo su e mea ai ka ngaka. Ioi. Mo idile. Wa fa unga le fua su e mea. Mo idile. Tasi la lea, maka au po kilo ia ile. E ka pipi pe a koe fo kong. Maria da. Wa kaulonga fai se ula fongo fa pikoa mo le alo i al fu a Samoa. Maria. Maka umai I me fako asisi el fu a Samoa. Le fai ngala le sisi o fu a Samoa. O le mango malo kau vanga la. Maria da. Kasi ngā mea ka ua. Sisi o le fu a el kakala inga o se fale aonga. Ai usu kama kia onga lako fu lea. Fu salpa. Maria da. Ai o mai lo le aso. E fa manga kwel ku ko kasi. Nga ale kasi ale mea sisi. Nga murimu. Maria da. Ale mele nga kau nga fa kula fo inga. Ma ale kanga koi faya se. E nga koi faya ni ulanga singal fu lea. Ia wakauroa nga kuwaile. Nga kuwaile le afo ile kwa ngā sala. E mo meo ka ngā kai o wha ngā sefu. Maria. Kawang wha mamalu ele ka alo se si. Mea ngā masaa il koko ka kokai ka ia sokua. Maria. Maro. Ia. Ole. Ia. Sa ngora. Ole mga kunga ngā vau kalikon ngā fisik. Ia ono mea le matou te wapa ai ai ma kakarangoa ai. Ia pe a ro pokala mero fionga ia pe ule wanga wa afoni matu fisiri. Le si kulanga fina e wao le si le fu a te le mero tupu mo fu e si fu ai le haru vinga de pe le. Ia ai haru pipi. Ole maka pula nga. Ole ngā kongwa e mera ngā mkaukia. Maria. Kam kau kia e me se le kai au le fua ma si se le fua al manga le ia ai o kai el makan so vi dir kai au al mela ma sangi nga kom ya le fua e leo e u le la o kai mila na u wa si wa ko le le ma le fu le lo e ka wa ngol kumu o le Maria. Le mela ku e ako le fuwa ai maamumi. Longa winga e leo le finangalo leo kua. Maria da. Longa winga e na ka fio fia ngerule
le fu a wagi makala Maria da e a winga mai ai ia le finangalo le kua e mai se o le ka uai malonga swafa Maria. ale mela i la vai e mamala le mea kupu Iyo. Maria da ia koe su e koe sisi au ke langi o le mea fo ngang kupu koe sisi Brisbane o le mea fo ngang kupu Maria da. ole kua le kua ke ole tue mamana Iyo. Maria da ele se tue ula enka Maria. mai Maria se le tua le fa me melo ia i ele tu no fa vai sa mo Maria da pe walanga langa ia le e pina ni manatu lo fenga tete sili ele ngata la ile le matala ta to fua le le a pe yo se fe au le o mato fa longo tu fa pe to fa fo i tua por me ia o le a se me wal mato wa fa una nga bavela longo vinga le a sa sisi te mai tai pare mia le fua e se temi mua a se temi mua fo i le va ai atu le atu no a le fua lava ma sani lava o iai lava ia sui to fia mana to e sisia pe faia taulanga lea a Samoa o le ave faftai sisia le fua o maua le sautonga pe la le winga le famatalanga po le me e o se awala lea o koe fafo i e kua si koe saorkanga ka sisia le fua pe le ai po pau lava swinga le tulanga ia i ele ka ko ro i fu masisi ele palmia misila ma dia da ma o ino sisi ka ko wa ol malo a sofatas ka ko wa sofakas ma dia da le ro i fu el que mira sa o ya sa fa solo maya ile me sa masanya e fio kula ol malo sis ela kai minga le abuela ol malo alu le suyao Maria ya nei fa permis ayo que le fio sis fo o que fio sis fo ya Maria. Maria ai o que ave el falalo e ka el falalo Maria. nei on sawai e o fo e ka kupe ave ala malo e ka kupe Maria Maria. a melo ngaka ske mo mole wa e se la al malo Maria. le fe le on sulu a ku ya la ka kaf ele se ku a o se mele se ku ya a ka ke le ki o fo ya le ma o ske ne vo le fa aleo se me fa mangaku y el kamama la fine Maria. o fa yo ni me ma e fa pene ya le kulanga la yo me ne fo ye le va to se malo se ainga Maria. el malo le ku ya el malo fo e coffee mai le ku Iyo. o que le tio fo e whatever na waus que ia e fia fai loa aqui le moku pura fai mai Maria non kamale na ele amkanga o ia foi le wa ko ia ile se me po o se ele lo ka wo le me Iyo. me avo kupu ya la ni se me ko me avo kupu ai nga mo la nga kuluma mo ine yo
pe ole ulanga nga ngai lo ale tenga unga fo ole mai kai pale bia mo ile fai lo ale tulanga kau kele le la wai un ko kule mai o ia a long kamale sai mo ile ya mela masangi ka ko foi pe ko fe ya ya le salamo awange ya ka ko amen mo ai ave le vi inga mal fa kai le ko ia fa ponga ingi bia io mo ile pio pio tu langa na so no lo fiong te siti wa le mate ma na tu la fono e den fain so sta se ta mama so na finge tu langa me fa pende ya a to no me ia le e va va ia to ya oni me pe ia le va va ia tu ni me fa manatu ya le fo e man na mai la fai to fa ma tanga te ma tu la fono pe o tu langa na ia i tu langa a ta wa lo fa pena le tu no la le fa ina le a pe o le pesili fina le ono fa punga le to fa fo i tua ya e tele la fa fo i kua ya mdolia vu ka ko ye di fenga nga fo mo morta to malo no mina ko fa fo i kua ka ko ai di morta to malo o mena le ma to pesili to ya le tali lo fio na te sit la se et ya sa no pe si me le la se ta to po kala me lo fo te sit o le solo pe ya o le te to pla sa o fa mtalanga le e tasi le aso ia na umala ia le aso taiao ia na uma me sili le o mori faftai le tu le aso a le aso taiao pape tasi ia le fa mai le mistau tupe le lo nga ia po fe me sa le pule fa me nga un malo le tele tupe ia le wo le ni me ka kasi le aso e ma fu mai le nga o malo po ma fu mai ka fi ofi kupe wa si mele ma ne te tali mai ai lo fa lo mo fa pe la fa pu kupe ia wa le fa nga pa lo ka le lo fa do sumolongo ya kele lona ia va como le luar que me casi lo fion que si po fe ia se si le fio a fion ale for mai te mai ya e pule al maloya me la to fen va vai voi le tu tau o mengo pising isi ko kele ai ya so malolo musu kele pisingie tanya so malolo ona e okay la ko wakinga ai vai lo so malolo ya ala ko kongi ka pe malolo ai ko kongia e disinga luengo fai a fai lo la al kasilanga le pressure masanganga lo ko ya ka temisa o palmia ya ai fa ya le unga ya ka unga paisa so malolo mo tato tangato la dieta ai kala asir kala al felo lo ola vo yo le al felo lo ya e pula ya ai maliela kokongi la le kokongi ka fengalo ngai po le tapotai po trepotai al ngai ele va per la caufi e la copisis e ma faianga kala pela copisis e kokongi la ka fengalo ele si la kokongi por falo no por fa corbica le vole vela ko so malo e kasi la nga mafuanga mo le atinga ai tai misa a mai foi lutau na e acha en faiele le matou le matou fai unga malolo al malo ai kala mo kisisi ka fenalo ai fa o pelma tanto al malo ya to avella to malolo ai kopeanga ye kanga kavo i ole malo standby ya ma over kai ai se yo ya ele ya ngalanga ya malolo le ka malolo va ngale sanga lu ai me se tape me se que el fobia le ka lo malolo
e o fai ke fongi a pe mai le wila la ia ka la fa nga lu nga mo me o mala ku fa fose ya au kali nga be ale mele finale ono le mato te tulutulia pea po fe fa vai mai le sa no anga le fionga le finale mi sta tu pe le tunu o le tele tupe a lea wo le haini mea o faia wa fo i le famana tuina o le sautonga sa mo pe o mena le fe sili e le tunu po fe le ya sa o sili fo ia ya ni ale te fo ringa mai ale vi fe mo me vo yo ku pe fa nga mo fa ka wai le wo o piriona yo ku pe nga ku pe je ku ele fa yo kala e con in fucking oil packet ele me fa el melga ele me fa nga ele me fa nga a payal la vol signa ko ke mai e le winga le awa ava pe sa wa voi wo ke le kup ya ka la mai mama ko million ai la wa wa mai wale mele ya sa no ke vai kwai se ole ka wa o ya ya la foi de poquito escap ya la gabia la como foi que wa la pelo pe kusa mal pelo a Quintel ya bueno le cara le skoi a ver lo akari Awe ke pelo mai aka. Mo fole mai lo le akali o lo pelo. Esa oina le sa noanga le. Ale fenga inga mota sa matata no nei. Ya, va kuderi ye finale. Fe mai le kala le fifia. Te lo to le fuata la le si fai fai auto ina no fa rongo. Fa lea. Fai mai a mos kanga ka fa maungi kanga ka woki. Longo vinga. Longo vinga. Kala malia. E vor kala malia. Respect pure. Na ya. E fa malu lua. Ala foi so ko ma ko mai va peu fa le minga. Amal mole o mai ya. Ele ia o ia o kama por anga me o fale minga. Ya la maror ko inga. Wale ya. Que ale ka mo ga fkali fa pe. Ele ka Yo. Ona o mea ia e whina le wā lewa se atu nei le tātou whinanga. Lewa mai a whamisinonga te tele sa iai. Ia le foi mātou te manatu. Ia o whamalia ina foi ia le toa tele o le mamalu le chapipi o le maoto sa movi inga le atua. Si o lato pokalame i tūlanga wa tūlai mai foi tūlanga whamisinonga. Ia pelea le wanga i atu nei i le oi foi o le vāanga whai al whasa. Mo mia se lene kokongi ai a lato. Ia e sau ma whaupunga ni o whameo lele leide atunu. Ia o pe o mena na watoina i mato sidi whapena. Ia le mato te loa whape se lau ni masuma baru le deficit. Ia po le tupe whina le su e whaatoa le pākeki. O le ale wingo na melo whina te sidi. O lai man mele atunu po le meo lai mo. O mele o le deficit. O le mele na o vai kupeat. O vai kupeat. Mai lo le kupe maua mai me kaumaki. Me kaumaki. Ya, na dia la. Nang kua sako ai loa inga ua tana solo kausa. Dia la. Nang kua le e perfecta do valo qui. O kupe le la ale amba wel kausa ko mga ina le kua ke lo le mesa.
le kulangala nga ma fuayo nga a fofa nga umaya lana kusala wa kele apule ia le kupe alunga lo kupe bawa dia da ia au inga ia va pe kele o kungu o lo kula i mai malo le vai kula o le lava le kupe ia fa kele lo le ke fisiki le tefs te bawa pele bawa ai fa kele te le ia no lo le ka lo mo se va venga ia sa o hebe ele ia la se me la vai ka lo mo se va venga Mado. Ya, wa lewa se fu fa aso le mato te fatali se umanga liu foi a wa foi a tulanga foi le parlemene tilo ia i ona mato do le fa ta fina va tu sili nei te milo fi on te sili ana o fisi ya fa ya ya se fu fa so e fonoi ia al committee e mai umaera ia i fa mutalanga ai foi sili ale silale me fa ke ia el committee ia wangi kalango se mau mai e ilato no tu sai lato molima ma dia da e longa e o kai ni fa ka ko le pakeki con el palme ia kala lola ko ke nga fa ko kala yo le tal no fa la tele ma fa lola wa fa la tele fa puli fa wa lola el di pokila ya na dia da ma ko voi la le mersa fa joina ile ripoti o komite tu pel fon taluai wa ma kwa kere ngai kula au mai fongo ile ia le komite ma tola au le tax au ko kulova pe ya e tau na tele tu la ele nga le pawale o komiki lo kupe o le fa kongu ia se full faso wa umanga la ko vai le kala kupe o ma lo la to faltuanga il parlamento ma i foi le faltuanga ia salva a foi pole Mariela. Aua le komite tu pe tu so suia fai pule la tu te fai tau marmalamba ma al tele la o fai pule ya ele la falon la mai baturi pot ya a la fai kaula ko e fai la tu blat ya la na le e tale tua il single na fatua ko kele ngai kula ya na la family no ai vai ai la ta e ku ko kaso kako a pa wala ko mi ke fa ko mu ya wala va ngai mo boy Mariela. okay la na lu el fas il es fu fas awal mo boy awal ka bakwa bal au akol ia tanga yo mai sei fai jo suena a fio man finga fa mai Mariela. el duelo del detalle el malo como na tu sela o el avo la famtala ele aí olhando na atual suriva so to tengal tal fene mo tem di fono il padre ma tu foi la lotta no tal fa taile il padre mia olha mo tau sa mai so samato ngal wes suriva Mariela. ia le fa butala talanga il mele se mai tu la fono Mariela ufa ya no basta ya le el palme
Ilan tala lea i le sifufaso i sa ai sifulu i vaso i sa matongalu ea. E tamo e nā le ke le ngalo ma sa makofai. Ia na vola ti whalonga mai. Ale pe tau whaakulo leo. E wanga mako whongoa mai le aso. I la mai aso ako. Madiera. Mai ai kaya o le fiaps. Ia ma tala umatu la tau ia le malau. Ia. Matu talia, matu tatala noa. Ia ma avea matu malatu. Ale foi nei matu tamai whautuanga le lei, whawhiwhi ai. Whai la tō ngā rua. Ia wā tawana me whamalo, le whangalo ngā malo. Madiera. Bo ina de. La tō ne ua. Tau le muboe. Whatino ino. Ole maia, le ministama kapelet. Ia. La o samtalanga la pa mal pe pai le tula. Malo, ia, ona matu fataltali uma wai. E fai foia, ko foia susuenga. Ia susuenga foi le tunu e. O le kau ka fiofia, ia, sa no mai. Ala mele mali to susu. Se o que isi talali sa. Entonces, mais su acuerdo. Ia pero. Awal kuwa ia me tawanto susuea. Susuea pe awal por sa ele me oia. Le me sivi ole la pataia la to. Olo ia to finga mamaku. Mo ina de. Ya se me lilo. Se me mamaku ia kapena. Se nga ole koka mai ia sko inga kofila. Ole fai o fa kala bakala nga. Se liki uma. Madiera. No me fa pomea. Ya no wale fa mato tala. Ku ia fa pena. Ya la fa pefele e kasile unga. Ko sfulu lima ia minska. Ya lo fo minska. E ko kele fa lo kusi. Olo na action le me afia kupe. Ya lo ngo nga kanga lo ngal kupe uma e afia. Bo ina de. Ya po ai mkanga lo nga. E lo uma ka. E ya ka vale la ke yo. Ya vai lo le mato uma. Ku ia te e foi le nga vai ka e. Ya vo e nga vo e ka ku e ka kom ki vai. Madiera. Bo ina Ya vai lo vo e palmia e foi si mi scala wala po la la piki. Ia peo o tele au meia matou te tala noai. Ia vai lo foi lea a manga tau le mauta sa movi ingo le tua e chapipi. Ngau mea mongi mal whamahongi. E mua mako susu ea fukua release e fui lunga le ea. Ia peo le tūlanga na ia le tau tawhio fiatu le tunu. Ia malia e tātou si umal sufa aso le susu e foi. Ia tātou o kusai laia le ma le te siri. Ia kako susu enga. O le si se e mai disi tūlanga lea. Whawhena mea lea. O le oto e foi le sunga ia pānoa i tono le nupi wha. Le oto e foi peo le. Whawhena koe ngā mea le whai mai e. O la o nga whaapea o la ko whainga whaavai. E whakua fua mai ngā ruenga uma ngai le kōrsi furu kausanga. A le whai mani matu wasenga. O whare wā venga e whai mai ne mea le engi aki ngā eo whaia. Nea se whaunganga lau whiunga i whau mai o tamai. E whamasino i al te whono malato uma. I lunga tu la whono le pisasi. Il whatinonga tu la whono mulimurita ia ta iala uma. Ta iala tauna whai. I le whai te tenga il tausingo tupe. Madiera. I le ongi anga kupe. E a fia i fo ila
malako mo directors manatua e ta yala la mi tono ta yala ku governance po o fenga malole le la ku sia ku kongo ku la fongo ku la fongo al malo a me se fue ku la fongo al pisasi wala fenga alwa Maria da ku la fongo la i mo meo la mi kongo le ni mo kai kai ngai ya la fenga alwa o man falau i loa sia be o man falau i loa sia be il tempo voi le sa fai la tu campaign al malo al fast la te ita yala la no tonu la ya te yala ya ma fa manino me o ma o ya ile au le fai ni finga fa la tua le nga tole na so se me pi o fai ia su o i matua manino le tūlanga tangata le whaia ko tau non whaia ili unga wha malolo i lunga tūla whono umana al good governance so kalepe uma kalepe uma al kamalea kalepe fo mai e leai kalu lo kalu whaku mai le malo sabo ele iai se kaini mai iai sa vo i se mtanga luenga pos wala portama wol au whenga luenga uma mori ku i minska le pi o ka kai whako Maria da hako poa se me wapea ala le bele poko ala malu malu iai minska mai kapea ya e mako kele ke ia ya la bangi na ka mai be si be kele ia le ia o mo fa ia kapena kele o me fale ko ia le ko pisa ya ale bela le al tawa le foi e fai foi sa wa ale le ka ke ko e vale como lole se unha pe mai a cau vai o el mi scar coupe o lo na bea yes e sa pe mai a ka o vai lai yo ele me voi le coupe ya ata be e avo e fai un baco calia qua Mano. O mene o kupene bakua baloske. Le puinga kupea la kupea ka. O lupi fala to sa fa. Mani da. O mo le fai ke kenga makaukia. O se tanga ka lo ku ya fo ya e ka la fu se 4 million. 4 million. E makua ka pa o mari poki. I poki o anga feasibility study. I poki o anga accounts nga iai, tenga, ke lesa kupe nga maua pelea. A ole iai ang prisingisi nga wau. A e so nga ale iai ni 4 million. I se kaimi pupu mawa e. Tenga mea konga le kupo e siri. Makua maua e kale pengo a vo io o ai inga mo whainga malo lele le sa fol e fibe Maria e muri ta iai la whainga malo ya a ka nga me o iai ala nga lele ko la ba Malo ya tan wai ona maua foi o de o panoa sa whapenanga whakea e kou whainga maro keminga. Ia le foi vo koe o mai foi de whainga maro. Ia ke le i whakea. E ka luai le tele o nga mea. O le. Nga le e se koru kausanga masang ia kuia nga kausanga skas. E ka tenga ia nga me pale kongula iai ma lolo ai.
mo kwa le malia ya kia uli belanga le ai ka se ka sanga da ko ka pena u bairo ma fa le ai be fa le ko ngai ko ai ma kili fa ka le winga na bo le fa wo winga no le ma ko fa le ko ya le na wa over le bilio bo ine le ku pe ya ina na pemu na kampangi pemu nga pa e kina na fa kwa wa fa ya ma di la ma do ya pe yo ya ko pe au fa sa fa Pio kasi nga mea wa koe wako te whesiri sunga ya pāngua. Ia, o lea laua e le i whake a sāku e le kausanga e kasi e ka penga. Ia ngā wai aku fo e le e se wele sau ringa sau. Ia le ema se meo ngā mea ngā kua ia e fo ia na u whionga kakai siri o sau se umanga mea. A le whelo wa sau i le whasa. Ia le fo i laua koe whai whifolfolanga i pi whawhirunga mai. Ia, kai le mapau. O le mokua le mapau. La verdad es que le carecía para que le go. Oh, sorry. Ahora me cuál es más por favor. Ya la van a algo le si fongo ya. Le la valor le su que cae fongo el fongo. Le que coche ya cuá el ato malo. Ya, o le peo ole makwa pe oso malak an pale nga lima atonga eran kusi kelea nga mayaka sari mayelo nga fiafia o ya walkie el canesa leanga sul mai malo avele o inkia ela ko ola maya e sa lo ba kula la kusikele a faskai ana ya bole ko lo e ka sanga u mala u tan la kusafkai pa kayaku Alfor kusi le fisol falba. O yo ko yola. Ya, na ko kio le ka ko alcanza. E fai il computer. E la ka makelo ko ma inkia. E mo pa le simba. Pa fai la ka ko e fai il computer. E mo fa un ka kala computer. Ya fa mo ya na wa e mai paroko. Olha isso, né? Essa olha lá que vai murmaki, mano. Não curang pas kai koi fa ola ngoi. Ya, e pa pera nga wina. E aloe. Pia vavalo, uma fai mai nga mea pa pera. Skentulua, so aka wa. Le o le angel. Ya, okay, do foi de. Mas foi uma colingi, foi lele. Maloskingo. Bo ine de. Ya me fai ya ela o avoi sa, pai nga pising iskelea. Ya. Alisi foi ele malo, le los fuerca. Pai lang fa ko anga al kankai. Sapa si mai al fua. Ya. Ba ko vo io ma. Ya nga fai ne. Lang Papua kelea. Ya. Mai foi de ko. Fai le long kelea. Pa ki wa. Ya, o sa voi leo kalkalango iai. Le ia leo mawak wai. Fai le pangalo ko mai. Aue ke oso ki portiki. E ke oso portiki o ki uma mea nga. Ai ke feia.
Ya, me fa kaya. O ya ka mai. Wo so le porque ya wa lua uma le ya. Lai mo se bea, le mo fai kongi lo. Ai le kulanga la nga. Ya vo ya lo nga kala. Ya lang kala ni yo sa le foi la o ngai ya lo fu. Ya sa pule voi o le agriculture store mo ni ngai kusanga. Sa wa lo ma sa I le bukifa. Le ya lo ma fo fa. Final. Ya si ya ma me voi fale ko. Na niela. Pena wa mangkuat kala kakingari pio a sidi aku kengaka ya le fiong kakingari. Wa mai lo fiong le kakingari. Ya kali mai le kakingari. Ya ole afio le a pa u fare kom ya lo ke vai aku la ya pa ngoi ya ka yu ke vekni. Fale le dang savadi ale ki ko dengi. I pi fo ringa o la le de afio ko inga o ka u le e yo le ko la ko ki ko dengi nenga ki ko dengi. Yo eskamanga ya no nga akirisio ya nga luele ka ko fa mala ai pe ska ka vo le ka la ka la vo le pe ni ka ma la ka lo asa ka una vedo fola au vinga le ofisa ya va dale me ka la e mela le wowa foi la le ku al malo silvae wo fale ko ya lo ka ko fapo e fai la kala e ma fon fai la kala o le foi le nga o akilisio la o ma fo ko o wa lo ka ko pa ka ya le wo so mai lo ma fo le se wa lo ya voi fai o stretch lo winga o ke ku sa o voi le o fa sa pale do ba ai fa sa o vai on sa o le masole le ku le vai o ke fa lo ko le se e ko la kula so lo ko fai o ko la kula so lo ko fai e fa se le vai a so le se me Na niela. Por favor, opa. E foi la leso, volve o capolo. Ba sau que lo se sau la cara go. La que minska. Au falo lo pe faki lo ku. O ya usau le po, vole foi mo boy. E malu le lei a masinga. Ele vengo boy. A kinga a ko e a lo ua ma fa so i foi la. E o alu lo i ka per kole. E la per kole na e ka ngo foi le ki ngo sawa e nunga ka ngo lo. Pa sa ko a makanga a sa ko yo lima. Oi, jena le koru e mele palonga ko le ama fa i lo ku e fa aloya koru aso fa lo ku fe lo aloa wa fa lo ku wa o fe lo i fa le masu yo lo vi e ma ku va so le se me e Maria e voi le piamo fam kala voi il sia solo me walu e fai o gifo o va kala fo yo le o ya ke du nga e fa fi ai wa lo ke mankua a mela ka u ele fam kala nga al fo ma ide fo ma ni fo sai ole mele ku pu ya ka ko
ta ke o mai mo me purumu fo e malo o al ma vo ile ke o lo ngi fo ka wa me se mo me ema ai me sa pa o lo mo e ke le lo ala e o ma lo se lo ai a koe loa ma valu e sai ma ma le angole kua ia mo meo o ngefo o ina lai o sa koe ia ka mai me ai ma kupo e lo ma siama le anga ilo ilalo ai lo le ka ele o le ngefo e se mai la e se ngefo ele ai ma se meo fale ko a mo kwa le mfai o koe lo mo se mea ai a mai o le mea para câmara o fale com para eu já lo va com o va o la o mai le va foi e aí me soft e aí me hard e me medium ao mai le por um pico chili o a soft dela na eu como camai cavitivo e o ngifo e a camai meio por um masalu mai fa ia ia pasi po vinga ai mau e kuko. Ia, ale kaua vola nga al kakalama. Mo. Pa so ai meia Ioi. ia po e mafu nga mais. O lo le pa kai kai ya. Ta pe vola vola kakalama. O kuru kosame. E koe a foi. Ko e fau a ko ai mo ia wa ia wa uma we out ka wel fa nga ma ya so fa nga ya so la chiki so ko i la ya la voy a la para una yo so un paso pues awala bang ibis ma foi la me foi na le ma foi na su sai e lo i ku le sa uno le ka e viralo allora le a ko ya marco Kau kere la alberga prescribed by voyage for my yaka. Aquele cancale lo. Mo ide. Okay, ma fa ko de ke lu de ke fe me ko fa pi. Nango kere ko ka wa manga o kere be se la ko mi fo ko fa pi de mo se ke. De mo se ke. Le voy a fa ko mo fa pi lo ke lu. Wo pai na ko el fa ya pa wala na le me ai ni be ai wo ko ai ni me mbalo malo ya o le wa ka se mai wa wala va ma ro si pe ka mo ya ko ki ya ko yo fa so sapai ma ya ka mo ba fa ya ko fam kalanga ole sau ka ma bai ole ke no ko ki mo se va venga ku langa ngai ole ele si meria o fa pe ke pe si de ku pe na ngo manga e sa ngo fa ko lo ni ka pu ai ongo le mele o sa ngi pe wo ko fo dinga mai ole sa le nganga o lo kam fa ile se sengi finga de ka ko le se sengi de nga mai foi si a finga le suilia a tonga Kongo o New Zealand. Le langa ba ko le fa kwanga le ke mai ma no sia seksengi le mo nga ka finga le fa ngau le kasi ba fa kasi fa iva. Pe na me le wo kupunge. Pe wo ese le me le wo sa vai ya amanga ya e ke kari mai pe langa ke lo mo kwa se an me le fe tangata ni. Pe wo kara ngoa pa pe ele yeisa nga venga nga fai de media. I de kemi nga ku lai mai ai. A lewa o manga e fofonga inga lunga TV New Zealand le tangata Pasifika. Le nga sengi la vai e taita e fulusunga va ai. A sa mo kwa ke e ko vaenga. Mai unga wha kule lafu. A oi la vasine mo kwa ke e. A lewa pe ua. Wa fisu ia ia ka ngaka nge si a wala pi e.
Dei, au nge ia manga ia. Ia lele. Aftai. O tangata na, i leo whawai se nganga lelei. Maria da. O kanga ka uma ngā loko leanga. E ka mwhai ai whaleanga se mea, o ka mwhai ai ia. Maria da. Po sui ko lei tapipi whale lei. I le koe wakua ngange o manga o ngeile o whasala waila o kalsanga ngai vaku. Ia. Le whasala ngei, salwhai whasala ngā. Ia. Awa wakua o mai a me uma. Dau maua. Ngai reu mai. E kokoru ko whale e whiola pea. Ia lo whawe singa o le makofongo. Maria da. Makofongo i le tūlanga lea. E mantua foi la. E le sia ngā koe whaia koe se mako meo foi mai vai ua manga sangia. Maria da. E sa mato whakongua vai e le ia. Le mela le tupu. O ka malole moltuna. O ka kua leva o ngā pale mia. E makua mawa e al por kiki o ka malo. La foi e lo ka malo. E le mele kupusa mo whawhanga. Te suia ai malo. I Samoa. E kausanga le ai malulua. O longa winga la e loku fua mai. O le vanga i loa e ai fo e motu li poki aku i ngei. Al kwa ke le al fale kongu le e Samoa. E me se vai. Malonga kulanga. Waile umia foi mai. Ia ai pa ura. Ale se loa. Ia. Ale me moi la le na. O sko inga fo wa. Boy. E le lava foi longa mana le. Longa mana ngalsa tertalia. Ale o kala ko balsifio. Por kiki. Balsifio me ko por kiki ni usela. Al tulanga la o que le kio foi sko inga. Maria da. Ai mo kwa ma kila ko el vale con el bako. Ya ma e fe voi ma fa o po pasar lau. Maria da. Que lea o puso la fo vale la fo il malo ya molto. Ma le anga la tala atamaya el tato ai komisi te milano para mi ai. Ma o manga foi ole. Olo totonga. Ole já só é que fongang ele. Taurung al vai fafo. Se faz la lance o lo lance. Ya vai polo le pulele. O sili le fafo. El topal miele ya nei. Ole tu moi mato faiga. Ole mo kwa ika el malongi sina. Ole mako faiga uma nga saunanga ya na lafo mai. El mako faiga malo. Kalau el sikse. E andat vole ole mato. Ole mato. Ai komisi. E tona mala le bele. O mo si kisengi o ka ona ya ka o dem fa yo nga ave ese se malo. Ele ka unha ese se ya ka fa nga pa malka. Maria da. Tu la la nga fa ya si lo loco le. Ta sa nga le la va. Ma le la fatali. O no mawa so wa no. O te o tuai e tali whamamla Martin City. O mawai o na longa mai le ia uele sfaipule la lutonga. Paftai mai ele kopia to ia ila u tarsanga. La vola wa la foto ia le copio il tarsanga.
e le tātou komiti. Ala e pule la tau la so e whasal la wai nā. A le so le u whasal la wai Samonei ia le tau sanga mo tira fia e tangata uma. O Samoa. Ai awale mana ia mo meo Bo i dei. Pa ma ia lu tama ai. ia se ia pe fo ia. I mo finale sa tu a te le fisiti. Ai pe kauanga kaui fuai se singa saunga. Onga to telefoio tatou. E whakarikari la walau pokala me da sa. Ia e deo whalamolongo la koi. Pela a saungoa lava. Ia ma nosi e fui la tau ke e aku ngei whasalaunga se sema le kau whaleanga. Tāti se e atu. Ia ele tala le la. O le permito no oro tuai. El proclame le no oro tuai. Ne vai melte ne a tia o le ofisa. E me fai ana e ngofongi el kausanga po lo kausanga. Pai le ai o te fo i. E o tanga te whainga luanga al malo. Ma o e pule lua e le mtanga longo. Le tupe lau toia. Ai longo i le mato ofisa. O mga vale e mato pepa malanga ma koe fo ma koe mo ko lua mala fanga ko lua. O mla tu la vale. Le tai milo sa wai. A o fa muka ngolo le fie mele kupu. E meo ke whērua i runga al pasi, o e se lau vale mai palangi a tia, ko i inga malo maku. O malatu e sirina ma se mai a tele i. E le moria u lo fasingo ses. Ale, la voi langa o no famo ma fa walofa. Na i tatu tangata i e moria. El faz tangata o pala. Ia, whenga tātele na onsa i el nata i mi. Te leanga upu. Moi. E la whale o tātou tangata. Ai koe lua masinga whanau lo watari matua. E an tawana wale au e so matua i ngā pēa no fose i ola i New Zealand. A fatul mato e ngā vai. E le ai maso malako. E sikisengi i a sesio la whangau. E le kongu nge mkwa ingo i ai wengo kaka. Ma ke le sikisengi fo i le kongu nge. E la lai o mai nei a. E fai pēma me whamana tu mai se watari. E me fia malanga atua i New Zealand. Ai kau fasili i se avoi. Se visa. I se visa. O lau fai, ungan fai. Ok, ingo ke fia sikisengi. E le kongu unge o New Zealand. O le fai longa lanu on trat, o palang. Bo ine dei. Ai maua mai la whamtaranga le whai atu. A lera le meo kia lua ngai. A leila kusi lea. Ai sea. E la le ona le taua e le vainga whau whaina nei. Ma dia da. O le vainga whau whaina nei o le vainga pui ai a te tau trata uma Samoa. Ma dia da. E le ngata o la tau o le HRPP. Nau la hoina le HRPP. Ai whakase malako uma e whika mai le HRPP. Le vai mato te lau langoa la tuai a te tau. E langa o le tau pule a tau o tele e le malo o fatas. A wane i whaia ni winga e whaleanga isi tangata. Ale ese le mea o le manatu whapitu. Ia, o le talatu na, o le mea o le mga
peko le kai me kwa ma e me Sa o lele. Ma dia da. wa ma e mesha la towe da longole chapipi ole mo kwa kelele ole mana tu fa pitole ya por clamer malo Ma dia da. ya ale tulanga na semana Ma do ya o wa fia foi tu langa le. Yo wa ati mam lama foi lo sa no anga fa funga o le atu o fa funga atu. Ya pe e de tu le mato si muri lo funga le te sili fa mawina ya le nei foi fa tai du mo le tua I lungo o pe fai langi ya wa foi maftanga lo funga te sili ma maro le atu o mato fa ta stasi da nei po kalame ya al mato si muri lo funga le te sili le wa umar famsnonga le funga pristene o famsnonga ya o tatono foi le wanga ia tu loa mo se tali mai le foi vo le van tara no nem ta ko le fta mai ale foi mato mo tar fa sala to pe o le masina fo we por masina nei ngai me foi fam sino te mai ta e salo ia si lifta wai foi ia le case la vale ta si le ai mo ma wina lungo pen fai langi ia fa nga o pawa la le na pe ia fa nga ni fa nga il pal mia fit ia le fa pui pal mia fit ia ale la lo atu le tunu wa malama le tunu ia le aso sa nuanga tulanga le tatu fata tali mo le unga pe ole melna o tawa ia fa msnonga le ali da solo le male fa msnonga ale si fa msnonga tawa o tau puale ya Samuelu ali da o le taua fa msnonga na era fa msnonga na ya ngai atuai ele tangata tonu pola tu tonu na fil fa shoking o kamaleo tu au o ai fo tu au le taua na fa msnonga lua le mal fa msnonga lon tonu o le fa msnonga le lo isili le esein la oia ali da fa malosi mai tu tonu le o tofinga fa al pavai ma dia da e kusa le ya le taua I lalo il pavai o le tofinga il famsino ma le tofinga le lo isili ma dia da o le tu taua la te milane o le ufata ma atu te patua o le anga tonu I le pate anga o le prestene ma dia da I le tusi al palmia a o lalo il favai ai ma kwa mangingo ele mfai e tasi ala wala e sel prestene mal le fam simsini al palmene o samo e va tunta upu e tala no ai ma mo lu vai todo ma dia da ele se mta upu la tau toi fam latu kalunga kuko kasil malo samo fakao o quale sum tau fa pe mawa e tonu al palmene ole tulanga il favor por la vecina ole plestene o famosno fiamo ya pula o palmia se mata upu kalumai nga kuko kasamoa ele kango fia fakas el palme Ma dia la. ya ele va con al mkau ya le te mal finalta ya ma ko uma por la fa pefene o fa awa va ko por eso me fa pe ma dia da ya la o lo el taya ona la fa ya ele fa una le ya fa lo palota solo il palota ale la fola fa tuau
mol kapeneta e famuta e pula e mafuanga te whamai o lo lea e avel whalalo e auma le malo mai fo i malo u lima tomu tau o fiele ele tulanga o le fai unga lea le fai ele komisi vo ile fai ia tofenga famuta ia tofenga o le talo ile fi pula tatu o pe famai avela mtaupu le i o ile palme ele la fono el matu vaina ale me afai fai le lafo malole o le lafo o le altala el palota o le matu vaina o le vaina e pui ya tau atangata ai le ya tau fai pule tatotasi e fai ai la toi unga sa loto i lona lava tau fi malal pa masnong ai e foi le ya tau fa vai alu lor le unga matu e alu fa vai e sa ko palo ka esas bo ine de la le fai ai lor matu palota malo e lor tau pulne alu le ya tau al fai pule al fai pule e lona finalo solo to la fai alu lo le fai ngol taus fai lo mal palot so il palot e malo la fai malo sa buca le stelle e lo sfuru sfuru valutata na tite ai ka uma mo se sfuru fa ina ia malo ai ne la folle fa malo lo ia pure ia fai lo male unga o le mo le lo ma tolu ko foi fi pure ai fa wa la ngalba ya bela le e uiala o le tele io fino a ngalo faria fai no pio angi al palme o che ia o la vea qua onda fai il macubai pule al tata le ama con la uomo faria va per la pio ia min scam vai pule maco via no palo sabe se ninguém ia ele media la autostrada la son caos allora se la alca che le mal bla fa vai bo ine de o peleo nga fa ki nga fa penga ma ni ko fa vai lo va top ola unha fo ama kaulele ela unha la le fa vai ile tulanga le poi le o tato tu ma tato wa mai fanua ma tato tato nunga fa ke usiano o le alofa mal fa mangalo le la sa la wais fa mangalo la se ngai fa mangalo am tau pule la la tu pulmeria ya o se tata fenga luega fo o fai simunga ele plestene ya la fai lo ya el plestene el fo masa altra fenga luega ka le posa le con wi ele la topati ya pela o le nga o ya el plestene a moria ole la o ile o I fa makai
O le la ua sauloa o le la na o talonolo le mikia. Ale tau fina va pe ua pio ke le whainga whai unga a whai pule lea i mkua kenga. E whai pule a la unga whakeu shalo. Mo meo te iala whakeu shalo. La e kalwhengai mal whawai. E whai pule nga la unga e pusem te iala whalenga lu. E me po ia whasala sesi ang whapele alo ko iwa. E le sala whalua sesi. I tato tu magai whanua. Ia, e whai lai singa lau. E te tau anga whai lei unga poidene. Au ange i lei se popa atakala. A whai ua whai sa o inga ua pai e longa lima. Ia, whake aloa. Ia, ole mera e saurei. Ele mo salua mai ko. La sao ale yo. Mo ide de. Ya la mai la fa o ko mai ai. Fa ali ko fina ngalo fa pera wali ali mai. Le ko po sam ko le mama la mal fa va malo. Fai pure mai nga launga fa launga lunga fa vai. Mo ide de. E au fiai maka upu kalikongonga fa Westminster. E au fiai maka upu fa lengo, e au fiai maka upu fa Kelsiao. A o kanga kai e fa ali le o la ko ke e ali mai ngal fia mi kong. Malele malama. Ya. Ale wikala nga, al maka upu kong wala nga. Le e a fia ile. Il fa msingonga le fa ngai la ka ko fa kali ai. Pole ala yo. Pe yo de me. Ya. Sa no lo fa ke malosi. O fa ke malosi ale preskene. Ele I avaku el palmenge. E pe ona sanga el palmenge le fo ke si fai momo. Ya lo mea. Mo mai la o ko. Ya, le o ma wa tonu lava. Le me ko wala. Wale wi el fa vai. Awo fai el komayo le malo. Ma dia da. Ya, un menga ka sol fa vai kulo ya ai ne kumie le unga fam singonga. Nanga le o kupu fiki. Ya, fa nga set power. Ya, sa kawanga o ya lo mea. Wa ma ko fele fe ka kus. Fe lo fo si le fio le ku lo fio ka ka si le fa longo. Ya, o le unga ya ba sa pa pe ma ko. Ya, e longa yo o fam singonga ma ka pu le wala ko we na ko ke finga le ku ma ku la fongo ya ande ana o ya ngai o mamea mengai I loto I mama mo ide de o kele ngau loko palpala ia ne ke de ko nga venga fai pe ko pale ma yo de ki ko nga venga es que me le kiki ale ya to por clame ya sa no lo fio te si le lama yo kai mi fa mar lama kwai afta ya ngalo kele o kanga kai ele vel vai na volia na nga se ya al para palo ai mankuala me fa kaupoe fa kuru na nga se ya al para o bokilo ela kai wa vavele umoki. Ala le kiria e zal fanga mawa su. Ya palo le fanga pa le kuri. Ala le me. Ya ala alfa. Fa sapa le me kule me ya. Wa kele ka le o fa sapa. Ya. Fangia le tua ia mo pelo marosi e le foi wa bangai foi le ka penganga foi ia kupu mai e le tunu e le aso foi na ka ko mafuka in ka ko bilitino fatas ia o me uma foi sa e sa no lava ia so le o mante te le me le me fale tonu le foi fai tato fa mo pe na sa no ai
le o tua le po tu foi le au ya tu langa foi ya nga finale tu langa foi na le sangi me foi le atu no ya wala tu langona ina foi me o tupu mai tau sango te i waro no fai la vai o fiona te siti o te lo le aso la ma ai to te le tangata ya mo mala malama me o tupu so tatu tu no ai mo pe ma to lo fa mangalo pe na sa no ai ya ai si me pa u ta fata tanga la te le le no do fiona te siti ale tu tau mo le tunu atoa Yerin fai pule o tatou fiona. Ali da. La ua lea ua lalo. E o ngā mea tupu. Mawai mapopongo le lei. Ali da. Lea ua tau ato awai leo lea tunu. Ingi mea makavale. Ua fai makila kalunga kukoka sil malongi. Ali da. Ei me isi me makila ele makavale. Ele makavale kene. E tape o le lei. E ai fai unga a leo fai ngalon. Al cabinet. Ale a maini la tuta valeas. Mo meo o avo o pick up. Kongi le 5% na o la ko o la fai fatoanga. Ya kasilanga me makavale kele nga fai kapineta. Ile 1970 after so fixed. Sanga ol kapinga kaya sio ia la ko kavale. Ai kusele 5% ele. Ele avo, il fai ko. Ya sa pisa ya some times nga kai. Ya te kalie vo ile ka. Ina kai mi. Ya. No mai ile maku kai. Ale la o minister chote. Asa wa ya se ko inga man. Ala no le mo elo kamal. Ya kamal. Limba senga o se wole mon ka fiele. Tenga malol ngil nga ko nga sai un le kala fianai. Mo ko api o kele nga fai unga le nga fai 1970. Amaka mea mo fio ai mingi ska ka vale kusen ngo belliba. Sau. Ala ole ka ka uia fa penga. Ya kipile la nga ole so ele le lavai le mo fongo ki vo la le e magang Panuatan. sawa mai le si ku ka u si ku wala fongo ya fai foi le unga ala avese kula nga fale el wa kwa I fa ka si unga ave marca perek el fai la ku fale fa pera fo la ko wo mai masan la le o mai le ya la fango kango ke ya o fa pu ingai wale o mai le siku ya saula ya fo kan ka ingai ele vai o male le wa le e ka pena ka ko ya meia fai la ko fale malako ma kulea ka o fiel mato fesa so tai mai le Tony Cello ele ka fianai ma kula po e fai ya ya la mulmulia le fai kula fongo kai mina sang pa kau
pangual malo. Kalu mai ai la le melanga. Ala o kenga lue kongo lo fiso kopi. Ele la amakai lo leonga. Fakau pangual malo. Asa mkwa saka pkap. Ang fakau pangual malo e faye yaki nga el malo mole mo. Ya wala mga me pio-pio. Malo, ya. Sang mo mai yeso, sang mang mun mu dia wa foi fa fung angon. Pa yera sia. Ta hotelele. Ta to fatal no. Tai da. Leo fai si o mi foi no meu te kaya. Pamalu atu lo ka kesit. Aku ngabe me fale con un cupuya songe. Yo que vai aku. Mo kwa ale ame yang fa yo sola ya songe. Mo ide. O que vai aku. On kwa makau ki ol mele. Ole algo se miniscape, pero a col malo, le si malo, ole yai ko povi. Ole makwa mawa ele kai la ka kuluku ya songa. Ya songe. E ka kai o va ya ku kai milenge. Le ka wal nga mo fa msingonga nge, ma yo ke fa malo. E fa msingo ya wa pel fai un fa wow. Al pawal me ka ko fam ka ko pe fam singo. Ka waya ko nga wow. So mai le ku ku sai mo ko. Ma ko sa nga lo ku e fa ko sa uma. Afo kuri vai ile ku kausanga uma le amakanga. E fsosong in mai ia liling atu lo tele mele amia tonu. Famsingo la ia la kufaya le amia kong. Mani era. Mela le. Au ke famalo ya ke uma famsingo. Ko ke le kaula mua le kolo famsingo. Oh, ine de. Amai famsingo le fight. Ayo le kolo ai si ole o ai. Le si fanga palo ka ele faya fam so o le ka un pai ma lieda ya ale kalo ya fam ngi pele ku fam singo ma lieda ya no pelo kele ma vale a metono fa ki noi la to ngalo ya ale ko la fa malo tal bia ma kapeleta ma la alfai vai fa mo moya tao tai da yo la foi se fa lo bai ngai kala io be ko e ngi fiat Yo. ma dia da pa wale me le ko e ka ko me fale ko nga me sa ko ya ya o pele ngi fiat Ya soi foi ala o fio mal tai sili. Son marfitu minute o te ai nei le tulai ono sini au setadia. Tato po kalame na ma le fio mal tai sili nei tulai le fiafi. Ya ma lo fa fonga mai. Ya pesele mo le foi foi ala fa anga le fio mal tai sili. Ya me foi fa tu ma ai ngali. Ya me se pa anga u malava le mo Samoa ovi ingole tua. Nei sinei nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai e le vaililingi mau mo nanu, na te fausia fari Samoa tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo, fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina foi fale faupopo po Granny Flat, pe a fai o iei se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina,
po le lei ato atoa le fale mo oe aua ne whaasaseina o i le ila mai o le vali ai oro o tele mea te tau o na whaalelei o le fale tamali i Samoa te Samoa atu lava i ai Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iai fo ile au nanga le whaletua i a Marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia aolo maota fo i Malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo ananu ma le whaletua i a Marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa i le vaidilingi mau mo ananu e tusile o ka fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i roa awa o tātia tōtonga umo le ngānuenga le aise uruti ngā wa whao ngā Samoa le se leni o le ngānuenga mo whaala me lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala au tupa i le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo Oh no
fa minute ua te ai nei le tulae ono sini au se talia ma lo lava le fonga mai le mamalo so tatou atunu i le nei tula ne fiafi ai momoli atu le faafetaitele lava i lau te oe le tina matua telesia se kolasi tika to'o ia faafetai lea ua faamau i lalo ia taunofoa e tolu ia manai o walo ia a o le fiafianga faafetaitele lava ia te oe tina matua o le naunaunga lea le pokalame le Mount Samoa vi ingo le atua le fionga tapa au faasina malo o tangata ina ia awai uma tātou le au matua tātou pokalame ia tātou te tarisua faatasi ma le fionga le taitaisili i le afiafi o ai talitonu fo i le au malolosi ia e o ke ia lātou ia o tātou lea le au matua o tou le au sina se o tātou atunu o le anganga lea e mana o ia tātou mafuta faatasi le lo fo i po tātou toi mafuta faatasi lea ma le fionga taitaisili nei fo i tausanga ia ona le ai fo i leo so na wanoa i toi maua ia ona o le pisi lava i tātou ngaluenga se tātou atunu faafetaitele lava ia te o tina matua mai mai Brisbane le faamaupopo mai tātou pokalame nei faamanuia le atua telesia se kolasi tika to'o faafetai fo'i mo talosanga ia ai mai se lane angalelei mai fo'i o le susunga fo'i a nganga iolo toni taleni ia mai motaa ia mai oi palevao ia me se foi mai maunga ia matou ia ia pe e sa mai tu lo nei ona tua ia le fionga ia patu a tongi ia matou i vai ala ia se tasi fe uso matou le fale vai maunga ai no faafoga mai foi le fioga ia gaiolo ia o te talitonu ia o le tulaga lava o le tatou iai o le tatou maua le agaga o le fealofa ai me se foi tuafaatasiga o le tatou agaga e me se foi le faatalitalina o le tatou mafutaga ma le fioga le taitaisili iai foi lava na iai foi na tuatuanu o le malofia ia o tumai lava lona aau ia fesoasoani me foi le taumafaiga tapenaina o le mafutaga tagata matutua HRPP le loaloa le tatou atunu ia o lua lava ia vaega sili na tāua ia e tatou ai nuu pe te o se faapatalaga se taimi atulaga na atu faafetai atu ai le fioga ia tusa foi matulaga o le agalei ma le agalofa faafetaitele lava ia gaga iolo toni ia taleni ma le faletua ia e lima latou nofoa lea ua faatau mai ia e tasi le afe tālā ia e fesoasoani i le faamoemoe ia e lē mafai ona auai mai ia lea ua iai le tasi le afe tālā fesoasoani mi le faamoemoe faapea foʻi tolu nofoa o le afioga ia faumoina se fosione ma le faletua ia Alabama mai Brisbane lea foʻi ua foaʻi mai le ono se lau tālā mo le faamoemoe i le aso ai le mafai ona mafuta mai ia faafetai tele i le atua ona o le agalelei mafuta mai mutala ia se toe tamafai atu lava mutala faamolenu ia o le tatou tala atunā e faafetaitele lava foʻi le mamalo le atunuu ua uma ona togi mai o latou nofoa mai se foʻi o latou laulau mo le tatou faamoemoe faafetai lava le agalelei iā te otou faafetai foʻi faamāmaavega le ofisa nei ia ona o tulaga e taupeimeni faafetai lava ia me se foʻi latou lea ua mafai foʻi ona taofi mai o latou laulau manafoa ia faafetaitele le mafuta mai ia ma le fesoasoani mai foʻi tatou faamoemoe pei ona iai o te loa ai nuu se o toe tamafai a mutalo o sisili minute pea go vaai e se mele ia koiga pea o te leo vaai atu le ofisa i o Samoa pea o vaai a koe se le mea lai atonu lea masi tasi tatou aviiga le atua nga wanga ile lunga de sinu mela le te loa o le nala le ia le talenga ia mutalo wa fo pokato pokalame lo lang no sua ile tato fa moi ia per talatu na pi vo oro sa no hanga i lu wa tafia lava ino vini mai ia le alo lo mutua ia te sia se to la se kolasi tika to ia vini mai nei le vina lo fia paru suma fatau sanga ia alo mo al malosi e fa pena na awai ero e foi tama matua sunga sai pele ma ano fale o te loa o mai
ina to umana va o le afa tasi le so le wa o le nganga ia te au finale o le tapena ina le ngata fo le tapena ina malanga mai o le finga te sili tu sa fo montato fatala ula ia al tapena ina fo e malu le tunu e le ma finale ai u ia te al malu le tunu e fai fo e lo vai tu ala ba vai tu fo le tunu le wa fio mai le tunu se mea whaina le tau e le ngō Samoa. Whātasi ia kākia ia mo me porkiki. Kākia ia mea ia o porkiki. E kakoa ngai maua le whanua. E tātou o tangata waru luma Samoa, waru luma le tunu. Ia te taulawai a tātou umalava, tūtū le loto o lea la mafuta tangata mātua, o tātou mātua. A tātou a wai whātasi o matula toa le tunu. O e fo i eri tā leni o la tato wa ayu ma le aso lea. Ta mahamati nā mātua o ngaunga le nā. Se lao le lei lea. E mafuta aisi o tato atunu. Ia mai o lo taita ia o tato sui tonu nu. Taita ia se o tato atunu i Samoa le tato palimeni. O se teimi silinen tā ua i tanuna o tamawhai i tūlanga lo unga lue wha community a whena lea ainu. Mea fo sa unga lue i Samoa o lo tā milo i nuu marana whanga. Le paki le a whena le ngaso solo mai tangata mātua e wawa ai i a tātou i watu whafu. I te mi fwoi sauru atu ai, pese rata me fia me wawa ai, poa me e wheto le fwoi. E whapena fwoi le tātou mawhtanga le la whai nei, le sangi me o tangata mātua si o tātou atunu. O le levana nofo whale, whanongolongo pokarani, whanongolongo i a Dr. Tule Epa, whanongolongo fia, i a lea laua lava ai tino le aso lea. Me la lea tātou whanau, i a aone misi nei awanoa nei nei tō mātua. Io hei, le tātou fo ia e saon mawhawhau. I a sili atu le leo mawhawhau o tātou mātua. Wang lei lātou, e le hai tātou, dongo vinga. Se awanoa le lei whai ia se ngalwenga whawhiawhia nei mātua. Le aso lea, tātou lawa inu lo li siro iei, o tō tele o au mātua mara whai tō wha. Da ngangan nei atu le fua. Ka kia iei si mau mea whinale. O mea ngā iei, e uma le aso, sui le aso. A o le avangoa lea, le avangoa lea pe o mena o whamatalainga ia tina ia Teresia. Ia ono walau whapitoa mai, e tolu ia nufua. O ia mana ino alo to olua. Ia le sunga e mulpola i masion whaletua. La mai oi Queensland. Ia le mena sili ena momolo o loto. Pea mawhai ono mai lato. Ma ne fwoi mele na whai mai fwoi presidente o le maftanga whina le a Queensland i ainu. A whenga tāne i la lawe la tātu le whio pestene. A whai ngō whi hei le tō malanga. Tātou i e whai ngō whi hei le tō malanga. O le mea lawe tasi. Ma wale mea silin tāua. Ia o i ne mantua le whautuanga le whionga te sili. Ia tūtū le loto tō wha. Ia pēr tūlanga na. I tāua i o saunuanga le whionga te sili a Dr. Tule Epa. E whaua i tātou mō tai au. Mō tātou sabalingaro i nei. Pese tāla whia na inu. Au te loa lela o koe anga i tasi lewa ia mutara. Mano, ia ai oli pese lea mo moli atua ia lo whaanga mo o te umalawa o e o lo lango ina tātou wha moe e ala i lewa tāo whi mai o lau lau. Whapena fo i tau no foa. Ia whaftai tele tau lango mai. I tasi lava le vai aso sa wala awa tuai ma whailo atu tātou wha moe. Ia kwa i ofo lava loto le osa ma walunga mo lango o lātou uma o e fia ma fia whaalongolongo fo i saunoanga le fionga tai sili. Ia mei se fo i le vaenga whai o loo puia ia tau ia tangata i Samoa. Ia lava le atua whaftai ona o tau, ana le se anoa o tau. Ia ele mwhai ona whaatino nei a whaamoe ia te au lava i taimi nei. Ia ua o le toi pole lava. Wa le o tātou iai lava i le whai numera le sapuka i tātou hall whaaftai tele. Pese lea mo o tau uma lava whaamanuia le atua i whaiva matitel ne yaso. O le nei vai yaso.
Toi lo sfon mal tolo minute o Natale o le tula fitu isini au se talia. Talua ile wa mafuta mai le tato company malo se le DTCR. Fitalenga ile fonga mua le vai maunga le tofa mo talo. Fitalenga ia tuna i matia. Lau tofa foto Samoa. Le fitalenga ia vai lua. Lau tofa fiu. Le fitalenga ile avamua. Talenga ia le ofo. Ai ole au tamtawa tato DTCR. Wa le fa la wilo ina ona au onanga ese ono anga va ai ma fa manuia ina ile mama do Samoa me se fo Samoa o lo ala papa au ia tunu i fafo e ala le tulu yo pale ne na ia inga luas fu tala nga ilunga ni numera DTCR ya tala no atu tala no mai i se tau ngo fie au le fa nga ina ola na upenga tfa ilangi e pe ona ia nei vai tau ma le tele lava o fa manu yanga o le asa no ia il talenga ia mutalo le anga fa alo fa fe lo ai la talenga mutalo ma lo soifua manuia ma lo le fo la wilangi ma ia ma lo fo ile tautua tu no mai se le tautua ile atua ia hala ni kalesia o tapua ia ile li ai fa ma lo fo ile le malanga manuia mutalo ma lo so fo manuia i lau fionga le tausala lau sunga ia inu ona te po i lewa e la po se ngo mo a me se po i le amatanga o tatu pukalame le ne fiafi ia o te tonua lewa longo le fuama le po o longo i longo a pe le faivo manulele ia wa de po le fa fonga anga si o tatu tuno ia e mo le te po le nga fa tai mo fa taro fa tu i lau fionga tapa fa sina ia lau fionga to le fo ia malo fole tawata i malo folau no lo va te lua ia el tai tonunga la ia le nei avanoa fai lo le fai masuli o tatu pulenga ma le company titi sao ia ma tu te fata lo fa tu pa ia o se tatu tono o te tu ai fa mo la i malaka i pe opu masani e fa le upolu ia ta wa fa te fi mali mo se malu ia lupe o le taiao ia e mese le nei aso wa le fo mai na to le niu le tua oi ia ele vi inga ma le whaafitai le tua mātou te whaatalo whātou pa ia siu tātou tunu. Ia pa ia lava ia ainga mō lātou tama foi mō lātou ainga ele usonga pule ma tu mua i tu au ma lātou ainga i tai ia ma le vaa foti. Whape foli tātou motu sa ele motu le whalanga folu ia wāsua ma le vai whanua fo mai tu langi sa ole masale o mua i tu au ma lātou ma launiu sa lua ia whape foli motu sa ia wā tu tō ma li whātoi o pulava le launa tasi matama no tele manatu sa fa to le na si o tato tunu ia mata mai lava i malai tele ma malai o vau le mata sawa ia se pa ia ele sa le la tawa nta wilo ai malo ia ele ngang fa lo mato te fa filo tuai ia ai matua le fa moi ia e pe no masaniai ele tala le lei ia au na le tua alo fa le le malu so se fa te fai taulanga ia te tonu foi lewa mai ona fasoa lau tu atu pona ile so e tala foi le upenga tala mai pe upu masani ele atu no ia ile fasoa o le tala le lei e to matawina ia ai mai se la o le nei aso ni o le aso luna lua ia o wa mata i la so ana nafi i le nei aso tai awa ena ia ai mai se la aso fa pitoa le tuto tasi o le tato malo o Samoa e fata alo fantuai i le pai o na le tua ma lo foi ia le fasoa ia te tono to telo la to lo malanga mai to te liu mai lo to ia tunu mamao ia nisi foi o fono tanga sa wai Samoa ai fata alo fatu lo lu mamalu le nei tengo le fiatu e la ufioga le tausala ia o le tausala o Samoa ia la ufioga e lu le tauteruatu ia Altai lava mutalo. Ia le ai le se upo e vane ai. Ia e lava le fionga o le tausala le tunu. Ia me se la fionga ele. Tapa fasina la fionga to le foa. Ia la pola fatunga o le tu ia ana ave o malanga. Ia o tasi o tapa au e fasino ia isu tatu. Tunu malor se fo manuia malanga fa alo. Malor fitalai mutalo le fa fonga le pa ia silasi o le tunu. Te whanongolongo tāra siwhunga pe manoni Australia ele. Ia pe whinare, ia se i saunua ia ma whetare mutalo le whaafonga. Ono le sau o le leo le sau lunga le telefon.
i sau ak whaalongo pe le ke kalangoa mai o kafa. O whea kongo ana me le te pasalau mai ai. Ia, anere saunoanga i lau fionga le tapau fasina to le foa. Ia, o le whantua maua leo le avanoa i le vai aso na tune le whai ungo le vai aso. Ia, na umalanga mai ai o no le tūmano fo i se tasi o ta maa. Ai o mātou wainga. Ia, le stunga le toina ia setu a mosa o le whaiwhiau toina. Ia, sa le whawhengainga sa vea fo i ma whaiwhiau. Le kalesia Perane Samoa i Newcastle. Le ala sa ia nanafi ia ona toi sauninga lea. Ala leo le malanga mai Samoa. Ia muli mawina fo ia le ngata o lona aso fia. Ia o se avano fo i lea em whaiona mafuta mainga malango fo i. Ma o fo i le taunu mai to le foa. Ia me se fo i le whasoa i le ngata fo i tātou pokalame to le foa. O te fo i nisi o tātou a tunu ni Newcastle. Ia o le a fo i maua le tātou a whasoa. Ia me se la mai vai aso taitasi. Ia o tasi nei o ta maa. Ia pe o ia sa tau la mua e le ngata i le mafutanga Samoa. Ia e me se le kādisia. Ia o le tasile na tāua o le nei whainga malanga. Ia moli mawina i fo i le soi fuatulu. Ia wapela o nei to le fo nei le fiasi. Ia o tae ao le o pa malie le mātou komite skopa wha tuwa i malie o te lote tuwa i mai tātou savale le tutu o tasi tae ao. Ia lea la o nei lo maua na po o nei whaele loto le tutu o tasi. Ia i le Perane le Newcastle ma nei al mātou sauninga. Marora. Ia po ele sunga e lama a lau ia me se fo ia le whakasa ia i nei Newcastle. Ia lango sua le sunga ia i South Whaiono le Assembly of God. Ia e me se fo ia pespesenga le lotu mamona. Ia ma le Perane. Ia o le malanga tu Samoa tātou lotu popo. Ia o tasi na vaenga tāua sa taitai le sunga ia kainona au taia ia toi sauninga o le sunga te maa pensione. Ia e me se fo le sunga ia si malu ia o itione. Ia o le tasi fo lupu whalele si o mātou nuu i vaiala le sunga ia sotia ka e nari. Ia e me se fo ia le sunga wha unga si tia lupu whalele fo i pato ia. Ia o le mānei lea to le fo. Ia e se fo i la pena i whalongolongo mai. Ia e se le mānei o le vevela o Samoa e tau mai. Ia o whaisi ti munga o tātou nei Newcastle to le fo. Ia e la tātou le meolu o iai. Ma le ngā whaarau. Ia ona o le memo mua ia le ewa whawhong fore malu le tunu. Ia le ewa tau nu malmanuia mai e lau whainga malanga. E tusa foi mataleni pe e foi ona mātou whaftai le lo wharenga leo le tua. Ia o lea foi wo o mai ia lau talenga le whonga mua le vai maunga. Ia e lango sua foi a inga tu so foi ma tūlanga pion masan iai. Ia wha mai se le tua le whafunga tu foi se tu a mosa o se soha whawe o lausi le fie te tono au se tālia. A me se lava le ka le sia Perane te le tono foi ia whangia le tua le whainga malanga tatu tamā maro lo. Ia e le tawilo lava te loa ia le wala au mai le tua o lo o ngalue pea pe tūlanga foi iai. Ia o te tono foi ia le whangia foi le tua ia le whare tua ia me se fo ino whaalo le mau pere loto toa ia nga whatalenga lava ke riso tātou te mapu iai ia amia e whanonoa wa e whamawhawhanaina i lātou mutalo tari tonu le nganga o te lopo se aso i luma a ia se aso i mau wala wa wanoa i tātou pokalame whamatala atu i lunga tātou pokalame ia te loa le maua ia mo se teimi so tai e te fo tātou pokalame la whatalenga e te le tua ia ni atonu Austrani nei poni kaso ia tala atu le tātou a le wa mona e whatalo whalo ia ma maru le tunu me le fi whafonga le tunu ia lo fo sanga ia matulanga e le whape e tau selu atu mutalo ia o oe le whafonga mua ia te tari tonu lava ia e balu le iau sofa matai tu la whale ia wai lava tāpena mfue mo toto o wa fo ia so whape nei ia manuia lau launga pe o tu e tulanga uma pe ona whamumoina ai te loa ia o le a e si mea wa le ua e tu ua nere whale vai maunga e o le lola pua tātala la whale leo ngare aka ako ainu wane sau na ngā tole fua ia o le maua mea tātou tala mai Samoa ia o le tulanga po lea o le
o lo manuia tātou whale vai maunga li tūlanga o lo iai. Ia te o ni fo ia o fuanga le lawa singa le whai unga le vai asu. Ia pe o lisi le vaanga o leo ato tele nisi lo malanga atu a il wha mo moile le lutu katoliko. Ia le fo lo malanga atu ai nisi nei. Ia ato tele o tātou whale vai maunga lo manuia. Mātou whaso fo ia le malanga mai. Ia futu na ilava wa tele au tai ao le asunga fua anu. E uma lol whamantunga le sa mua. Whailoa whono anu. Ia le whole uma na mātou sotai. Nei ma nisi ta pau ma whailau tu salale o se mātou whanotanga i ngā soa tai au. Ia ai pe o vanga umātou le whoalo manuia. Ia mitsela tūlanga leo tau sa ili. E uma i whai unga le vai aso tau sa ili a tangata i whare vai maunga. Ai misel vanga lea mo ni kulai. Kulai ai iwa. Ia ona le tō tele pe o nisiwa. Le ngata i lātou woso. Fo ia pia malanga mai whafu. Ia pe o vaenga le na. Ia lo maununga le lofa malanga le leo le tua. Ta ia o fo ila le uta pena. Ia o le savadi. Ia o le savadi. Fo ile iai. Ia o le fo i whaso ai nei. Ia o tō tele o nisi le la malanga atu ai mese ale au ngā avele. Tātou wa o ngā i avele ia. Ta mon puta nofo le lo malili. Ia o le rapi o le whai ungo le vai aso lea. Ia le fo iai. Ia le whaamanatu leo lātou se lau tau sanga. Se lau tau sanga. Ia se tasi ne o aonga le malo. Ia pe o lea sa mua. Fo lea i tūlanga lo iai. Tele fo iai nisi o tamali. Ia ma whai launga. Ia me se fo ia sui mamalo lea tunu. Ia alo o tū mai mutangiolo. Ia me se fo tau tele o e kāritia. Ia o malanga atu i tutuila le mātou malanga lena i o tele i o sunga i whawhenga ia mi avele. A le fo na no u whalongo sunga kai nona le nei sa taitai o le moderator le mai Melbourne. Ia no whaiele maliu. Ia whape fo e malanga atu sa moa. Ia o sui avele pe pauda na le vaenga le ta pena i tatou i o manto fo i o avele. Ia e tui vai lima ma. Ia o lau ele o tatou whale vai maua. O le lau ele o tatou whale vai maua. Ia tasine na vaenga ta ua. Ia le ua sa uni atu iaile. Le mamalo o tatou tunu. Ia pe o na tala le na. Ia. Ai tau le tapu kalame alo fatu lava le. Telele. Ia nisi o tua noa. Ia e mese fo i nisi o vaenga. Ia fifa so al tatou po kalame i le fiafi maranga whaalo alo. Malo, ia taluai o le foi whaafonga le maru le tunu. Te lola le tele state mi le tūlanga o na le te tuatuania i tusa foi tūlanga o malanga mai. Ia mese foi le whaafonga atu i lātou. Malama foi. Paul me ia le la tāo ta po kalame mutalo. Ia sisi mea e misi ia e mwhai lava na tatanoa iai. A le la tāo sa o ta po kalame ia o le tūlanga masani lava fone iai. Ia whaafonga atu foi le tunu ma lava iaso. Ia po a fui tūlanga wo i tātou whalau i loa mutalo. Ia maro whaftai tole foa. Wanet whafonga aga siu tātou tunu. A vea foli nea wanoa i momole toile ngā whaftai. E wala ngā foile o le malanga mai Australia i nisu teimi. Ia o te lofo i teimi o le fontele i maalua. O te lea nisi o lo maua tātou whasara launga le nei. E o te momole foile ngā whaftai wa le sa malanga atu le mātou poat. E le vai aso lea na tōne atu nei. Ia o te alu ese loa ai tō muli. Ia pio le ngang fifia le nā wa o lo maua tō te lea o nisi lo whanga ina ia le tātou au nanga. Tātou au nanga leo tiki sao. O leo o mai le tātou a whalau i loa. Ia o tātou promotion le la whanga solo. Ia o le promotion phone nei. Ia wa ielfu fuanga i nei suinga le tātou a company. O leo tele au teimi ia manu malo i Seleni. I Seleni to le foa. O le tūlanga le iai. O whaalongo ai e fua fo i le whautuanga nis. E maua ia tupe. Ai le telefoni e whaatau ai se sim. E whaunga iai. Pela o leo iai fufuanga. Ia e whaau Sofia foi moi ngā ruanga. Ia pe a mata watu o le leise telefoni e whaunga. Ia e te fia whaunga foi la telefoni pe a le le telefoni. Ia lea wa e se fina ngalo o pai o tātou a polenga ma le komiti. E fuafua ai a tātou promotion leva yaso ma leva yaso. O le a sui la promotion fau le la iai.
O le promotion phone le tu mau pea i le tūlanga fo i le tai lua sutala, tolu sutala Australia. E tau pāpali telefoni mai nei Australia. Ia po New Zealand i le telefoni titi sao Samoa. I le telefoni le titi sao Samoa. Ia whape fo i le lafo le i le ato pautupe po le lafo se leni. Luas fulu pe tolu sutala Australia po luas sutala tolu sutala New Zealand. O le tātou whailonga la, e te anga wala le whailonga lea, e lor se len. A wo iei fufuanga, o e te manu malo i le iPhone. iPhone 5 Pro Max. Ia ma le Samsung Galaxy S24, tu sa le S24 le iai. O telefoni nei tōna fua. O tasi nei telefoni e le taungo fie. E le taungo fie. Ma o loa e teime e whaonga e fo ile inisi o vanga le kaisia. E teimi ama e aia nisi o mātou sauninga lo. O te anu la e vifo lau telefoni e po e iata. O tasi la ia telefoni. E le un telefoni e fo e pe e mago telefoni le to le fo. O te tasi le me alofa taua. O le taua o le vanga le o le lei o le po ino ata. Ia e me se vola teimi whaonga ai. E te teimi le whaonga ai. Pela le wo yelfina ngalo o tātou se ile nai vai astai tasi to le foa. E lua ia tātou telefoni ia e te manu malo ai i lea vai aso mo le vai aso. O no le mene mawa e watu tupe. Ia a pe le o yes telefoni e whaonga e mau e se koe le lafo waile whaonga. Ia le po la wo yiltina suinga. Ia o le fuata malona lau. Le fuata malona lau e pe na mata nei upo le atunu. Ia wa ela fufuanga tātou company o le afa ngā vanga lea e se ila fai unga le vai aso nei. Ia e lua tātou telefoni le na ia le iPhone na 5 ma le Samsung le na S24. Ia o le aso soan tele mo tātou. Ia tātou soi fua le vai aso fo. Manuia lau tauta foi tau sinionga mo le nei vai aso. Lafo lau credit. Awane ngalo lafo sau credit. Ia e sili atu le lua supe tolu suta Australia pe New Zealand e ava pena foi le atu pautu pe ena e manu malo le tātou telefoni. Ia fai ia le tala foi le fai mātou to le fo. Ia ia leo le manu malo ia wai le anga va mātou le sei malanga whaalo. Manua le ta tele se mali tūlanga lea. O le iPhone a lea suma lima e ma te wha makai fia songa kau ngai sa moro. Lau talenga mutalo. O le taimi lena o alo atu wai itanga te hui sa whasala lau. Tu titi a lima le ono afi. Ono afi. Ia e tiro la i te leo le nase le. Ia ma a fua tatou tai tolu se lau le whai a to le a fōpe tai lima. Ma tu e tasti a maua le iPhone le na. Isa moa. Ia wata i loa e se fui tau nei a le tau le nai te le whasala lau i o. A pau ia wana na wa por ese special ia pau mai le lima afe ia por a fa afe ale tele ale na ole luma le lima le ono ia tu la po le ia wana na tanga tu i tau fa pau ia ole tolu ali fa ai le tau o fie tu le fo le tau o fie o telefoni foi ia wo loa e ta ilo foi lo ainga o tama titi ilo ainga o telefoni wana na ka o se ato le po ia o ke loa e foi atanga tai le nama le laina ia wa o se loa ai loa e tama titi o se telefoni ka ia lo vinga ai se ilo nga fo ia sa maria ngale le na to fa fo ia te la me foi la ata o foi la na o le va men ku ia lo sim card ia to no en faiana ma tu so ni atu la la suan tanga luenga le lo ko causa ili la telefon ya tela ta u ale o telefoni to le fo ele ta mo fi tu sol me mo ya ele ta mo fi pe o tala tu le na o te fa amu ia le tangata na te manu malo ma mo vai asta tas ya ma nga fa lo malo wa telefoni le yo le iPhone 10 ya la la fiona le tamai tali moto le tau sala. Yo que lo que fugi a so muar. Lo
mani malo tau tau tele ko. Uma suli me fau popo ma sistas fa fuo para o lui está leita una tele fo. Ele o to tele fo yo tato ngai me se o foi ngadwen. Ya ave alfa mo fo I fina. Ya mo ala se telefone. Ya wapi o me ia mo mele loftu no. Ya ala fo ala dos futa ala kwet. Ele se me abise mai lunga la kwet le abisa mo. Ia fa pena po I lau atu pau tupu ole. E la fo lau se le ni poliklik ex mai si wa. Ia ala te ia wa mo lau telefon. Ono le mele tupu a mo mai ia le tupu le ia. Ia ni se ia ainga fa nga ta. Ai a mo sa telefon. Ia o se me alofta wa foi le la fa pe te wa manu malo. Ia fa pe la fo I chambo e fa pe ia la foto nela fa kai ngala fa ya vale sa ngai a ko le fo ia la foto fa ya va fa mai ia tama la telefoni la mai se le anga fa ya va ese le a mai ka fa ya va a veste makai o le fa ya va le la ia pe o me na fa pena ia pe ia fa ta la fo ai ta o me na mau tanga se me alo fa pe esse il tau ia malanga fa lo te lo la le fio te sala kaulanga ma kwa purfanga I kulanga le walo kelfon la o ke do le kausanga la o lo kausanga o le pa wale o ke mga ia la longa le leo ma ia fai kuskus wa me la ke lo kelfon ngo ngale vidi mai ka ngaka ia malu I mer kausala kelfon ja, zo telefon. Oké, dat telefon ging aan me meer toestel. En wie die merkt telefon, me kon wel aan mijn telefoon. Awal tadi. Ja, de o te loba nga foi dia. Ia wal o telefon le o se funde ia. Ya vai le pio bo lima tau sanga pihan o telefon. Ya atonu e o nga foi le ka uma fo fawe. Sui lo telefon ya ke do ala ma ngai mangin wal fa no ngo ku dau sui fonga multar. Ya. O le la ta se e tu lo tato kwele masani pe si me te fia sa no tu langa le. Fa taito le fo o lo fanga solo nel te lo tato kwa impando sla ye jimi le nei. Ya pe foi na fa ilo atu il tato kwa impando le na to tele ni sula tu no wa fanga ina leonos fulu. O leonos fulu le na ia foi na fanga ina de masina atoa. Ia ai onos fulu ia foi na onos fulu ki kapai a le tulanga foi le ia foi na vili mai ai e minute te vili fua mai ai e o stadium New Zealand. O le tasi le na vai ta wa a le tala no fua le malisi telefoni titi sa ile masina atoto le fo. E te tala no fua I don't know ina tasi ale te me to tongi ai. Ia na le pole ale te tala no fua le vai le masina atoto. Na foi na mo walta tu Apple na ilunga e so ani ai ia app o le fotuanga le na download le tato mai digital app ai ela ma Apple na o le so vai ngai app so digital vo le so ani mata TV ma le se la foi fe autostusia fa longo le tio ia tasi na vai ngai la foi ia ai mata ai mai fa longo ni so vai e pio le taua ia o tātou prime pando le nai runga. Ia ese o mai tu langa lo iai. Ia wa ela isi vai ngoi lea. Na ole vilia ela melen sa no mai ia le fionga tau sala. E isi tangata matua na le vilia ele fia mata voi le Facebook mai isi vai. Ia pa wala tu wanga ole o omi ole ki. Ia ma vili lo. Ia pe le fia isi. Ia e foi la ia tātou plans le nai lunga e so ani. Tala fiunga le lei ia mo si o tātou tunu. Ia mai sea ka mamtina mātua. Ia alwa anga la iti foi lea. Ia la ko isi plante le nā wau. O vai sao ale wa iaito le fua. O tō tele le whaanga ina i tamiti. Ia wati whaatata fonga tūlanga le iai. Ia le tā wai iste mino walo I mātou o whai pese isi aso. Ia e te maufa il mele iaito le afua. E tau tātu telefoni al tamaititi le aonga. Il telefoni e tangati whainga luanga. Pe ole me voi le tau meina. E nau o whanau ia le lei telefoni. Ia pila le whaonga ina. Voi e ta ano I ta longa.
ia ma ia vai mo uma ia so pele mapuma me sa ia tupulanga sa ia le vai temi nei pe o telefoni le ia ia na mia da sa o te ia ma i tupulanga sa ia e foi nisi o mātou na malanga tu le biune lo nava ia mau fo ele o to ia tu sa mo to le fo o tamiti fo lai o ia o le mantua sa fo ile pa wale meu o sa mal fa le ang telefoni malanga fa lo ma do ia o te doa ia ngā tere ia tūlanga ia pe ia whina le wa suinga mai whina le mai whamadianga mo le tunu ia lewa sui me te torse lau tala ia lewa ka whalonga kuia mo talo ia lewa ka ko se e kulunga fia faso solo ku le lima le ongo afe tala o le whatalo whamai ia le talenga ia lilo foto manu mai Hawaii i lau talenga le ofo ia mwhamai ia to le fua o telefoni le ale tau sara o telefoni lui tangata ia se tasi o uso fo mai o le tu malo tatou ia anga ia le ia lilo foto manu ia fo se tasi o lango fo i malo sin tatou pokalame e ala i toninga matunanga whapena mai awal mai le maro le atunu ia le o tatou se e atu amuntaro tatou Sky TV whamolmoli whaftaito le fo ia o le tau ia o tatou Sky TV ia pe voi ta hua leo le malanga mai fa foi nisi teimi no ta leo matamata e la kapia mata longa ia ele fa tu salia foi le mana yo ta tu Sky TV lo iai ia no pia le wa la ngona malenga faftai ia faftai foi le sauta o ta tu company so sani ta tu tangata maria ta le mana yo TV lo ifa ele o mai foi la malu tual la no tato TV to na fo la no tulanga lele e na va su mariva tala va su mariva tala samo ai fa pi fu ai TV ai tango la pa liu foi le tupe Australia na i lolo le fai asin tango fio tato Sky TV le ia o le na to tongi e fa pi fu o lona winga ya no satellite o pou o waya o le taimi o le tangata le al watu o le pensini o tavale ia ava pe o lo fade le fanga fa lua vo ile lunga lona winga ia te lo mana o mia ia se pou ma se api fa ile le mana mia se tuka mo lo vane fa fonga le tuno o le meta o mia le afo ile le tato api fa ia lango le ia mo le saunga le mo ia wa ia si tanga te foi le fa me se mo wale la au de la se ia fo ia mo te fautua ia se longa e vatu ia api fa i matulang ia saunga le mo le foi nga ti mo foi la e fautua le tunu fa mo le fa mali e tawa ona mo le avanoa ia saunga le mo le foi nga luenga ia ele pe foi le na le ai lunga le la au ia ma fatino nga luenga pe ele fai ngo fia na to da fo a fai la va skulu iva ta la a titi alu le aso fa pi ia me se foi la le wai o tau fai ia au na me o mo lo fai fo al tato tisa ia tata long pe mas fa ava pe te lo e lo isa Sky TV le voi te fo malanga i Samoa ia ma na ia le fai o Sky TV ma no mo le avanoa ia na tong dia saini ia fatali lo le mo sfuru waso ia te le ai na lima so o man fa pi a vavia ele pe tong i nel ta ai fa pi la fia fi po le aso so ai mana nga fa lo ma do ia mo tua malama ni ta pule a me se foi te le tulanga le langa ia tu nei te le tulanga lungo ta longa ia e mani ia te le wale alo tu mau lava tato tau le varus fumaliva ta la Samoa ta la nongo vinga e longa o se lima su ta la Australia mutalo ia tu ai nei tangata me fa pi me a mato nei ia fai asinga ka kere ia la vetu mau lava tato tau madam tanga ia tato se ia tu tato GPS fa mole mutalo fa taito le fo o le tasi foi le vaenga wale fo i fa ngai tato nei ia a pe o tau foi le GPS le ia tato devices ia ia o le totele o le mamalo le tunu ia e fai e ona iloa ia maftutu nai ma tau sese mai pensini ia ele nama le laina o le fo wa si tato pensini to le fo ia o le teimila le nei le mla muel tu inga au ta vale fo le to le fo na le ki al ta vale fero luai ia e mai mau pensini
ia wangana o le e se tanga te tongia la pensini ia na pero wai le whapena a whai o lau se le ia ele mana o miela so ona whea wai whapena la company manisi o tangata ta o TPS le ia i tau whai e sefe mail tupe o le mato mo filo a inga le so fua le vai aso tona e to e lisim tanga luenga maloma le se foi o company sa whai mato faso le foi le la to training foi de ilunga lo ia ia la ngona fia mana me la to foi faso mai e mo le fa taina wo ilo ese le ta o le o tato TPS le ia e le ngata foi lo le melo nga ia le tulanga foi le ia tau foi tau sisi le sao sao foi le nga ia le foi i tato ta vali nei Australia ia pio le tulanga foi le atau fa le tonu le vai ke tau se tu ia pe tau e mai foi la ia la le tato test camera le nai ia manisi senses foi e fa pi tono tawale e so soani la va pena o te lole anga tele o i a wala i wanga mai fale o telefo ia o mantuali le o wala ia o te mila le nei a ola na sauna o ele po fa pia o ele te anu o ile luas fulu mai e lo po vários fulu ta wala le na le fiti e to le fe autostusia ia pole e mai foi se la mitonu to fa manatu mai awe ia ai wa faisina sao pe wa tau se itua ia rusa ia tasila na vaenga to le foa ia ka wona foi mata ala ia ile avtavale ia wa isi ia fale level va eso lentu nei tu nei awa moile avtavale tangata le fa foi in tavan ala tu mul passes ia wa le ala fa ina to le foa pela tawa le ia la le mana i fole fatau o tatou TPS o tatou kema lena ia ele tele se tau e mawai e fua tutuna ia i lau tavale ia ma le plan foi lea e saini ele tatou mali ia ai au ngale na i tu sefi me le soi fua ma le ola le ia le na i sefi me le soi fua ma le ola a wai tu i maua tupe ia ele tu i maua le ola ia malanga whanor ma lo lava ia pe ma le fritu langana pe wa fama maina ia wa mataria foi mo talo ia le ola le fai fata ia le GPS ia fai fata no vinga la fai do fidinga ia tau lava ia mo kakau foi na tato mata poto neva temi wele lo me tup ile yo temi vala o mai to ina ia tato ale wa la tua o ngolo fata mala ia tato se ia tu tato wa atpa tupe fa mol mutalo fa taito le foa ia mol si fia tato tunu ia o le tatou a promotion le whanga solo lo anga vai fo tatou a atu pautupe ia o le kaua le vaenga le o le whaingo fie mo tatou ia afa pe la foto nei ia le selen ia maua nei ia o le whaingo fie la o le tūlanga nai ai ia mfai ana maua lau tupe, mfai ana tongi e lau cash power. Lau pilo le moli, ia whapena foi e to tongi ai mfai lau whatau. Ia o nisi foi o vaenga, mfai ana maua nei e tangolo lafo lista ngata foi lea. Ia mo e maua lau se reni. Pata i ta inga lau tae au to le foa. O tae au lea so malo lo i sa moa. Ia mantua foi lea e le se falo loa foi lea tala tupe. E nei te whal tupi fo i talaina tae au. E lo na winga te whaatali ala i le solua. E se i te tala whale. Whatua am whain tala lau se len. A ta ua titi sa, a la fo ane, e maua ane lau tupi. Whai an whao ngai whai lau whaatau. Ia te tongi e lau kaspawa. O iei fo la nai whalo loa fo i le whaina tala i lau tupi. Whaina e anu tala i lau tupi pe whai lau whaatau. Ia e so soani. Ia wai i loa le solua o whaisina mamau. Ia lona winga yo atai au le fua voi lele. Ia te savali le fua pe te fo te alu le fua. Pele ia e whai ana fo pe ia wale se tupi. Si le lor malo lo. Ia pe mai lor kaspa ia fa pe ia tatou alu ponsa ia le nei vai aso. Se yo le solo. Ia o mea fa pe na to le fua. Ia wa pe la kaspa a fa pe o le te no fo i utel tunga vau pe mau ma fale ia ma wor kaspa. Ia, ato tongi lau taxi pe tonu suta la pe lua suta la te sa wai.
ia wa wista ngata sa uma to ya wa le pape el watu tu fa taulo ke spa na to la ale no fa le te le wista ngata yo tu ia fa tau to yo o mai fo todos fulu fast futa la to le fo ia na mi fo na tu pe fa ngala ke sa tato mai ke le yo le tu tu e to tongi mai ai lo fa le la pa to tongi mai ai le fa le la pa po fe me te ale e fe ne tong ia alu fo i wa alu mtafanga ai vile tu do wa inga le pia Kaspa fa mon le pe I fa na fa mai ol mtafanga ia na la fo mai le numero ia tangolo le ol tangata le tu lunga wa I fo le fa mites o le ai e fa na fa ia lunga le app o la sa o te mile na e ol fa ngo fie le na to le fo e alu liste e o mai fo fa ngana o telefone ti tu sa ai meselo at po tu pe ia ai maua le na o se vang tau o le si vanga tau to le fo le la fo tu tasi ma so tum lo ke fo o la ta le confinisi mani se fo tanga e kalisia ia ai anu batu mal se leni ai le lo to le fo ia o te le lo po le la ngona la ngona pa ni tai o ia oi e tanga te fo ia e o la tu ngase fo ile a to le fo ia va venga algo qua le lo le kupe ine o e tanga te fo ile le popole lo pa peso le lo pe fa fengo ka lu fa le lo le tupe o fa vela ine le lo le tupe ris ia o le me mo wale nga ia ale al waku la vele ka vale ia pe oso le mai ia fa le ton ia pe fiula inga ia fo causa inse fo ai le lo che le pela to le fo ai tawo ele le ia ka ku kon fa pui mai ia awane yo ta to ia o fa manat to le fo o fa manat al malo le tunu ia e puli asta funele la lo no va ia ai o lo te me le lo lo se le ina to mantua lo le al fautuanga le titsa ia to mo ai foi le ngo foi le te mai tai foi le alu ia anai loa ia fai loa ma lo ia e ngata foi na ia me ke wa fai se mari ko nga va vinga de ke le wo le ai se ia ke le mo e ko e o lai fo rinka nga ko se nga ka fefele e vinga nga mari u le ka ko mai na me fa pena wa ona tutuku e fa pi sa tu danga le mo tar pe e sa tu le fo e inicio ma tu wa inga o mauta fo i fai fono i matua ia kero mauta a inga i lisi se moia e tu fuala ia aola nga fai fono vo ia a inga ma fono nu e lisi kei mi walu la boke ia wo per ka spa le fai fono vo ia me fa pena ia o se loma le o se a inga to le fo e pe o le molio le fai maliu ia no winga fa yo ngai fa le maliu ai bisela le maliu le va mo e no nga pe ala o le moli ia a fa ile ka lucia la le pe o le moli o la fa se lot wa fa yo fa se lot e pe nga lui fo ale ti mo su fa fi au fa ya ko ya lu fa lu fa ko se nga ma o ka fa mi ti ka ko ka le pe o moli ia va ko lo wa o mawar kaspa ia na ko musu le ia fa i poi folo amen fa i folo amen ia no ia amen e folo ai ola lo mo li ona kaspa ia no fa pelo ko ia fa la por que fusi e o sete ta ko fa ila ele e kaspa le se ta to at pau tu pe to le fo ale ia e no mo winga pula i for fe o ai ka ko le inga o le masesi ia mo pala ai o va mo pala na yo ia la tala tu staff si a ta sa ai lo te ba fa ko e o lai for me o le se o ki wa se tu lo fa fo an malu le tu ia tato se e ti tato fa lo masani ia me se foi de tato a fa lo i fa le olo ia me se foi le plaza ia pia fa mal montalo pa taito le poa tato ofisa ina i faleolo mo le mamalo le tunu o lo fo malanga tu Samoa ia o lo ye tato ofisa le na pito luma ia le tu tau matau tu tau matau pito luma ia le na ye le tato ofisa ti sa fen fa tau lo sim card na fa tau lo sim card na ia ona mawai fo ile o le telefoni fen fa tau fo sa telefoni
ia o le tasi le na vaenga tāua sosoani mo le mamalo le tunu. Ia ma le fautuanga al mana ia whaatau sau sim card e te le ia ru ese male malai vaalele. Ia sosoani te le mo oia. Ia o na ia tātou panto sene na ia inwhaiona i vili mai vili fo mai fafo. E tau mai lau a inga ia o le ua o e tau nung manuia. E tātou ofisa i vai mea ma vai tele i nisi o vaenga le maketi. Ia o tātou ofisa au tua le plasa i nai sa avalalo. E tātou ofisa le maketi i sa le longa. Ia a le ofisa au tu Frankis i sa le longa. Ia o le nai ai le tātou ofisa le nai sa vai. Aso se vaenga le atunu e te pasi loa pe a ngai atu le taulanga pe o whafoi lau sa e maua. O lo iai le lanu o tātou wa malwhai loilo o tātou titi sao. Nai lole na o le nai mwhaiona e afe iai e tau pāpai lau sinkat o le tūlanga foi e nisi o sili ma au nanga. A whapea wa whangalau sinkat o lo i Samoa e whaina i vili fua i le tasi lo tolu. Tasi lo tolu e whaina i tala noa i nisi o lau whainga ruenga e whaiona e fisidi iai whamalama mai foi i alo i e fol tātou penga tuwhailangi. A whapere te vili atu i sistelfoni, pe te vili atu foi atu no mamau. E whaina i vili le ono valu lima, fitu lua ma oe wha. Ono valu lima, fitu lua ia ma oe wha. Ia le tasi le na vaenga tāua. E whaiona mauaile avanoa ia e mauai foi nisi o vaenga o mani nonga foi le tātou. Naka ai foi nisi vaenga e fia manino ia ma ai foi nai fase a foi le to le foa wai o tātou o tunu e le whaingofia to le foa. Foi pini le unga tasiel tia ma le umele. E ta ua foi whailo atu. Whailo atu whamole mole le ane meu whare tonu wai. Tonu foi in whaion tari mai. Ia ma soso ani mai se o tātou o tunu. Ia e tu sai male au nanga i aso, male aso. Malo, ia te loa leo tātou i si ui o le tā whatatanuanga. Ia me se foi whalawiroina mai o tātou la hotel le lava hotel e tu sa foi matulanga nisi foi o fale tan malo lo iai au nanga tātou titi sao. Ia te minei whamanatu mai mutalo. Whaaftaito le foa, ia o tātou lava hotel pe o le tele a nisi wanga o le whaaso soa tele o show hoi le a e whaafifianga. Fifia show hoi le taulanga. E se umala ia wanga uma le a solua ia pe o tele le solua il sivafi. Solo atu le solulu o le tātou a tānoa, ia le tānoa foi o le nai e tātou o nanga titi sao, o le astofi ia pe o le tātou lava o tau, le na foi e mau ai le whamama venga, ia inisi o avanoa e matamatai, i leitau mawhtanga, so ani foi i tātou potu, ia o le asfariri whaasolo mai foi le astonai, o le foi e tātou o nanga tau mesina, tau mesina le i le tātou ele o le vaimonga, ia se tasi foi o matai o tātou no o le whai polu, le sunga ia tu ia tanga neifen ia o le pule le nā o tātou tau mesina. O lo iai le whaitari malo salitonga le matatufu ma la tai lo tufanga, ia o le tasi le nā o whaitari malo tau tele au nisi o la tunu. Ia pe a malanga tu whafo e le tango fie, ia au le maa neia fui o le awa noe mawaile au au nanga, so sani mo tātou. Ia na ua i o i salitonga. Ia marwhautuanga ana le mamalu le tunu e tau nuu lo se whantai mano fasili iai. Ta mole pe le ale e maua ili te sa. A whapere e tali atu o lo maua. Ia nei lo lea. Ia o lo o ina. Ia o le nai sa o le whantai mano. O nei te iai. Ia pe o tasi la maega ta ua to le fua. Ia e lo pueli. Ia le mamalu se o tātou tunu. Malo, ia, mata tu fo i tātou hotel lava yaso ai pupi si tu mai lunga o kasi mangai le au siva, pera au siva e le lo au siva e amutala. Ia, o te le au teimi e so ani ai fo i nisi vanga, ai pi o le tūlanga le na o le nisi fo i o mese ala ila wafi o nisi o le ila wafi o nisi sa tau vaa vo ile le mo le tau vanga i lao. Tau vanga i lao. Ia o te leana e mise ai te me whai ai lao. Ia o tasi le nei o a fo i o tā leni. Ia whaafutai fo i nei a uso. Ia o tō swani. Ia tō tele fo i le amatanga mai le STA. Ma nisi o vaenga lo whanga ina te lo tei.
ia wai mantua e vili lo le ai la afito le foa ia pati foi le o tangata ia me se foi ia so so net foi o au siva ia me se foi mato siva te le o fatinonga o siva ia pe o le tasi le na vai na taua tasi le na vai na taua lo ia ai faafitaia ai me se le mamanu le tunu to tele ai se sa malanga tu fafa ia le foi e fuanga pe o na taua foi ia te le o onga ia le famna tuina o se lauto sanga o avele ia me se foi nisio o a foi o fuanga le malisi ia o tulanga umale na tulanga umale na ia mawala le teimi mawae e ato mata le lava ia ai mawal fatinonga le na wa le navy le sa ia fatinonga le na ia toda isa matu ia wa tafia atoa le lava uta ia se o atu uma ia tangato le navy ia pia se au malanga foi le ia e te vai le pati foi le tangata e o foi le alfainga o le e o te me inu ile awa ia e se foi le mana ia pia o le tau fai whaala wilo se o tātou tunu malanga whaala Malo ia o te talitonu ia o tātou pokarame nā e te whaafonga mai le mamaru le tunu ia e tunanga foi whaatatatorino e tātou sui matiti sao le whitalenga le ia le ofu ia wā foi tūlanga marunama o tātou. Ia whai ere leo to le fua e whai mafunga tau mori le ta mai tai maota le sunga ia NU ia me se fori whaafunga anga o tupu mai e o lea tunu ia mo mori atu aise anganga whaafitai tele i lunga o lea tua whamawina lunga o penga whailangi i lau talenga mutalo whai masui le tātou titi sao whapena ana whaalau i loa mai whamunianga mō mātou le nganga fia me le nganga whaafitai ala whangia lea tua fua i pena mahalosi ia te oe me se foi tūlanga lo e tō nia ai, me sa moi tonu au se tali ne Newcastle, ia o te tali tonu lo whaavanoa, lava lo avanoa, e te tatanoa mai ima whaalau loa mai, e a lea foi te tō noa ai tūlanga foi whaale ainga, e leo le manatu whaaftai tele lava i avanoa, ia ma tūlanga foi o whaalia le nei afiafi, a whaafunga atu foi tupu mai e o lea tunu. Pamanuia lea tua i lo nufu ai nei yaso i tonu au se tali nei, a tonu foi mo se avanoa tātou te mafutai, ia te le to e tali watu i Samoa, ia whapea futa pa inga le tausi mano whaalo, ia mare kāresia ma sa tātou nuu u whātu i manu, mare tātou nuu tele i whaiala. Maro lava multaro foi whaiva, ia whangia le tua, ia tūlanga lau. Tā pena foi mo le wha moe, a wā foi le to e sea le tātou tofi, ia whapenana i ele nganga le tua, ia whapenana whamawhanawhanaina me umalava, ia ngā foi lo tūlai, sila mai toa tele ma malu le tunu, ia o muritalo lava lea lo whaila na ngarwenga, o mai Australia, o whaila wana ngarwenga lea, toa newa noe te whātou whāma iei, ma maru lea tunu, ai mese mo mōli me whiolo whaanga, a wā whisio tō ainga i Newcastle, muritalo? Wālo whaftai i tole fua, mana tole wā, pa ule tano whaalele lau whionga tapau whasina, i fulta tununga i le so, ia o le a tase ilua ilusa, wāne whafonga tō tātou tunu, ia ele ia se tau tala fantama ia mai se foi le pa ia mal maualunga o Samoa e foi mo le atu le ngang whaftai wa tu sai foi mal fasol tatu pokalame ia le ngang fifia mal le ngang whaftai le wa tau no me si ui ia a le fifianga wa mai foi tatu pokalame ia le foi mau i lau fasoa ia me se whanonga tu le fionga le tau sala ia lo maualunga pele no fa malanga le le tua whaftai atu Samoa Moli atu le ngā whaafitai, ia o le au ngā foi leo tātu pokalame, ia manisi foi o teimi e malanga mai atu no mamau. Ia e whaasoa i le antunu, mātou whaasoa foi manisi o le antunu, i le ngata foi i tuto tasi, ia o le wala upa ia le tua e sunga le toina, le sunga ia se tua mosa. Ia moli atu le ngā whaafitai tele ai le nu o Newcastle, Newcastle i Samoa uma i Newcastle, ia mese le nofo a whawhengainga, ia mese e kāritia, e mori atu ele ngā whaafitai, e le foi mo ia o tātou a whaalawe. Ia o le awa nofo ile whaasoa ai lunga le inisi o whaalau iloa le tātou kompania le titu sao, whaafitai atu ai le mafutanga Samoa, i lau fionga fualau, noli a tiata, mese foi lau tau komiti, i le sunga te uloa ia tafu, ma nese foi o tūla toa, ia me se ale kālesia pepereane e lau sunga le awau tuinga mala tuma sa tun mafono ia me se foi fonga le vai sa fai ma leo le kālesia whaftai atu foi le fionga ia kainona o tutaia e me se pa io lau fai ngā ruenga
ia ma le ekalisia mai e Melpone lau fitalenga se umanu ia me se foi ia le aulotu i la kempa ma tulaga le ele sunga fa un sitia ia mo le so animai wa le tau wa le vaenga le to le foa o lo foi e mo ia o le fa so ia le foi e ma wa o lo mo te mi fa lo longo i tatu po kalame ia me se foi tulaga foi le tatu company ti sa le mo le toilenga fa aftai tele sa mo e tu sai ma le lango mai tatu wa a company ti sa e me se ia pa io ekalisia ia masa mo poto ia sina ia matou te whamalulua tu lava malenga whaaloalo e foi te me whaata la fonga ia o suanga lava e tau whamai te ma whalau te le e tātou a promotion ia ai matou te whamani malulu atu a whai foi wa ise tala wa lavale ise tala wa le tau tamani ia no fo whamangalo le ono whataua ia whataile ma le leo lau ulo vase lua to le foa ma ia u fiongo tau sala ia mau pelu maros tai la pelu maros ia fanga na ina pe ulu ai le tu fitalai tai la ia le fa ingo fi fo ile nga wenga e mese tau tu ino nu ma inga mai karisia ia ai mese fo ile nga wenga i longo pu ile ia le mamalo le antunu ia u tu pu ina pe fa fo lo se ngaulo le tu fa mai le tua ia ai mese fo le tau tu ina le antunu ai mese tau pu kalame Iu le vai o sina manu e tele ia tātou company ma le pulenga manu e foi le alo atu le aso atai au ia le whanatuina o le ono sulua tausanga o le tutotasi mo silfia tātou skopa o le naua whailo atu tā le wha le waviao tātou whailoa ia i mulinu ia mo tātou savali ia ona amaya ia o tātou whailoa i le tātou holi le skopa ia naua tā pena fua le komiti ia nisi o tātou paelo ia e mau wani whasiri ngā marosi tai au ia pia pau ia nei folfolanga ai awane ngalo le promotion mo tātou ia top up le los futala pe todos futala Australia pe la forse leni i la atu pautupe ia nea ngā vaale a lua tātou telefoni iPhone sulima ia ma le Samsung le na S24 Talo so i fōr vai asa foto le fō? Ia, ola male malo se nei te male fiafi fa so i fō ia. So i fō ia mutalo. Lua suma le pano minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini au se talia. Tato po karame na mal fitalainga ia mutalo, mori wha malo, mal wha aftai tele, i pa anga umal maut sa movi, ingo le atua o e olo lango ina le tato titisa, e ala le tulu yo palina na ia inga i sa moa luas furu tālanga i lunga i le telefoni al titisa ia o lau fo ina lango mai por kalame el maut sa mo vi ingo le tua e pei ona ngā pati ai talenga ia mutalo tātou te whiloa i asata itasi moli wha malo mal wha taifo i le pulenga titisa lango ina peo le nei a onanga vai ia la fo i le suase leni o lango mai ai fa aftai tele pese le mo le tua ia lo faanga le fitalenga ia muntalo me se foi pulenga le titisal ma paanga ma lava titisal li liu mai o le tatou hero mai Samoa Sana li
Toi lua sun ma le valu minute o na tā leo le itu la e valu I sini au se tālia. Le vi inga o le atua soifua na tā pena ina le ekalesia e whakasa mai le pea peo na o tau sila ma mai moa mai ai. Mo li wha malo ma le wha aftaitele le tā pena ina le leo vi inga o le atua. Ia wafo I le wha fonga anga le mamalo le atunu ai wha pena fo ina wha silisili le wha fonga anga lo tātou watua. Le tātou watua, ia ona vi inga e pei ona langi ina le tele o au whai pese. Ia e toi whamanatu watu le whaasida silanga lea mai le HRPP Prisipengi, I le whonotanga lea I le aso toona, I le aso vadua yuni, lo inga o le aso toona I lea o le asau nei, I le itu la e tolu le afiafi, e fiso tai la ia le sunga I le whailautusi, le fionga fo I faltua, ia Brenda Mawingoa, I le numera o wha valuvalu, o valuono wha lima, o wha valuvalu, o valuono wha lima, ia wafo I nisi wha matalanga, ia mo o tau ia sa wala au mai fo I fia, mana o mia se po, ia se maftanga I lunga I Queensland I Brisbane, ia lea ua wala au watu I le numera lea, I te wala awai, o wha valuvalu o valuono wha lima I le fionga fo I le whalitua ia Brenda Mawingoa ia po le autusi fo I o le maftanga HRPP Queensland ia wafo ia nisi o whaamatalanga mo le tau wha moe ia wafo I le tau ka penga mai ia waia tātou fia whaatasi I le aso whao o ke topa ma le fionga I le taitaisili ia male vaenga whaia puipuia ia tau tangata Samoa malo whaaftaitele lava I lau sunga fo I le presidene a lau sunga korisi leota ma le faltua ia mes fo I le autustusi lau fionga le faltua Brenda Mawingoa pia fo I tau lau a fono mes le mawalunga o le fonotanga le HRPP Brisbane ia whamanuia le atua I tau tapena penanga maua fo I le fia ma le oli ia wale whaasauni mo le aso tātou te wheiloa iai I le manuia mai le atua. Ia o fo ine ingalo le whaasirasilanga tama maalo ialo matama whanau le awhioanga matatufu ia whaafsotai ia le whetalainga ia whaatili tamausu sa nele pātolo le numera o whaalua tolu o tasilua tasi o ono o whaalua tolu o tasilua tasi o ono ia mo le tau whaunatanga fo I le urua I whaunatanga o le awhaia fo I le aso valu, aso toona I lea o le asau nei, ia whaafsota I talenga ia whaatili le numera na, wani si whaamatalanga stele, mo le whaamoe o se o tau awhio anga mai matatufu, na I whaasilisilanga la iti na mo tatou, I le nei fo I tu lao le fiafi ia ai mo le HRPP umalava I lalo le whaamalo le maonta Samoa vi inga o le atua, po pa anga le maonta Samoa vi inga o le atua o e o lo lango ina le afionga I le taitaisili ai mei se fo I le vaenga whaia puia ia taua tangata Samoa mo le fina uina o le ami o tonu ia whaia I tatonu o so tātou watunuu ina ia tutusa tangata umalava I se whatatau ngai tasi ia awane ngalo le tātou whonutanga o le awhaia le aso lua sifuluma le lua I le itu lai tolu nei tātou ofisa ia nā le awhaia I le tātou whonutanga nei mo I lātou telesila fia ina le tātou ofisa ia bala awifo ia tole foa pe bala au mai fo ia tau ia on whailua atu leo to atu si o tātou ofisa ia o le whamtalanga nā mo tātou ia le ala so ta ia tu fo I le hero tātou pokalame au le yo atu lai le hero tātou pokalame mo le atu lava le whaaftaitele lau fionga le faltua perepesite tamasone ia lea ua whamaonia lau varu se lau tālā lea ua tongi mai tono o le antustupe to le foa tai lea ua whamawina I lalo varu se lau tālā o le tongi mai fo I o le tou lau ia whaaftaitele lava mo le malu tātou watunu o lea ua o ka lau whaapena fo ino foa ia atu umai lau se leni ia tusi mai ai masiau tamai tusi lava tau mai ai lo suafa lea na tongi mai ai ina ia whaingofia ia tātou uma ia na whailoa atu lo suafa lea ua tau no mai lau peimeni pe il tele o peimeni ia ua
o tātou tupe ia ua taunu mai ia le lava I fofonga atu o tau suafa ia maritino I tupe pe o na mai ia pe o se fasila silanga la titina me se lava ia o tau o se temi foulia fatua la fo mai se tupe na tātou mo te Samoa ia tusi mai asina tama I tala na ia I lo suafa ia ona tusi sa ole I lalo lo se leni fa tai lava o fa silanga na o la tau fo ia bala au mai la tau no foa man la tau lau o te fa malulu atu o te le talia ina ia se vala au mai I se numera fo ile ele falia ele falia mai le numera o te le mafai ona o fa tau ina atu se lau mo oe po se no foa mo oe pe a fai o te le va ai atu le numera o lau telefoni e tatau ona tala noa mai ma tala noa fa le atu ia ona fa mau le lano wakele le au kau fa balea ia ringei vai kau al me sili lava male taua ia ka ko kele vale le ai ia ka nga fa vale balea e vale mai el to te lo tangata al fa silanga na mo tato o te le fa tauina atu se lau ia te oi po se no fo ia te oi pe a e vili mai ia te au se numera fo ile fa alia mai le numera Fasi silanga na I le ava mal fa alo ai mo le fa sila fa I lau fa I lo fo I fa fonga le malo le tunu fa mo le HRPP le ta wana wina ni ona tangata HRPP mo ni lava ia e fa longo loa tu lai pe ona ia ta to fa mo nei le fa tu a lua va ia sol va ia so nei ai vi ia le tu wa ma le numera sa puka I le tato le sa ile tatou sa saini e tatou kon karate ona o le mafofo ile te wa tele tupe te tongi ia ai le to tele tangata ale wa maua numera sa saini ai ile kako kon kalake ia te fa fetai e to ile malo tatou atuno ia o tele o toi pole ia wa maua numera sa mafofawina fa tai tele paulea ia le amata na wa tatou pe meni lona lua ia o le tai fatu a fatino na fa moi ile a sofa o Julai pe apule a lofa le atu e momoli atu ia ile tau soifua maso mato wola ia lewa toititi lava nei tala ona nga fatia loa fo ile o tatou pe meni le lona lua ia e vi ia ile atua ona o lona nga lei lango uma le HRPP to a lofa fo ile nei fa moi e pei ona ato faina tole fo nei yo de pif so sonia tuleta watanga ta foi nai e vidi mai mo private number po numela finga le sin numela ya un celular ya ya la que ya vamos a verificar a wo finga le vidi malo yo kapungi fe ko ya o lau ya o mena ave de mamado le tu no me se lava tamam tina matua ya me se fo ia tatu no fo ai sa no tanga te vidi me sin numero tenga abi yele feito to mai pa mo le tu ia tu fa tu lo ka fe ko ya io nai tu langa nai ta mai ai finale ai nu langa fia me langa fa tai o fa manatu me se fo le ta o le tu langa le la tatu anga ia tu ia ia se avanoa e le dava me final to ese nu poto le dava lo ia se me ya ngale me e o me fule me a e nguku fa me ngai a wai a lai mo fe ke li a wai me na ta o pua to ese manu pot a to nei ke fa ngale malia ya ai nu pe ke fa ngale malia ya to le fo po so se si fo le finale o tamam tina matua a ngalo ye to e mamisi lo fa monyang me nei e sia lava maua a finale lo fionga tamata el mot se longa ni e ia le lao le tua ta roi ono me io tupu io tato mo fenia vanoa ia tato mo le loto fia o le si tato ia tato o sa mo wanga i lumba sa mo la ai tato no foi le aso le mo mo miti lava la tato mo si aso tato te mafuka i le nganga le tua ia wa tato tamama i sa mo tai mai sa mo me si foi le tali malo tu foi tamama tina matua ia tato ne Australia ia o tato lau e nisi matua e fele lei mai foi New Zealand me se foi si tu le lalang e fi awai le aso ne pe dal mele nei le ngata foi na le ia one ela fatau tamam tina matua ia fai atu ia mai avea o te fi halu le aso le
ia mo eleva no te mafukai ma tali sua faatasi foʻi ma lē saavea ma palemia o se tatou atunuu i le lua suma tausaga lea ua tatou vaaia i nuu temi nei le tele o lau tau faasē ia lau ata vaai atua ua fai ifo lava ona lea ona le malosi o le tutū faatasi lagolago faatasi le mea moni ia o le asufai lea la vaai e foi le fioga tetesili e toʻatele o i latou o lo latou lagolagoina le finauga o le mea mea tonu tele faamasinoga le toa veinei ia le faamaitoeina tatou tali e mea moni me pelo e kali le vaega le pele ata ia le suga e lauli e le faaliga le mea nei tasaua nei i kaugalo kelefogi tasi mai foi se tasi foi o le matufasega faafetai o faatasi mai foi le suga ia RTS fiu vaai RTS luga le matufasega o le a lea ua vai atu sau nei toe lau paipisa po fe me le iai le mele sa le telefoni fe mai to le foa vai na uma lone loku lea sa fai o le tuto tasi me sa vali me ala udi sa vali me halu le ma se kaukalai no inga pe fordinga mau kau le si o kalonga i fa pena a kongi mai kongi aku fai fa le tato ta o mama fa sa kau ya ka kiel ma fa sa kau e sa le o tangata le tau tala le o sa kau le kaukala a wa mo sa kau o sa e mo lang sa kau ki me amo ale sangi ku tangata le tunu la to tai tai dia sa ma sa wa pe fa di longo vinga pe wa ko ai ale kairo o le nganga po le nganga wo lu je pe tu langa nai du ma fa lava te lo le la papi i le me po ata le ya nga ia tu le hero ia mo le foi fa tai tele ia pa sama ia le ua fa mawina ia o no fo e fa pe yo le tasanga mai ai i lungo le tato wala ata ia le wo to at foi ma numero e te bala au mai ai ia wa foi fa mautu ina foi ono foi pe ona e talo sanga mai ai ia ai fa tai lava le ono sai mai foi le mamalo so tato watunu ia e malie o le mea o le mea le yengi o le kele o le au pala lau vale mai ma le au kau kala foi ai upu ele kala fea ngai ma se faitau ma o le ma fai foi ona o lava ono sa ia i lungo le tato wala ata ia ka kele i loa po ai ngai ka ngaka mai ima o lola ai ai la le aso fo inga sau ai le sitina o ke masangi la le tina o le tina kusa o le kausi o le suafa seve mai o isasinga to le fo le ala pe ka o so mai ai la ngai ku fa la u li le fa pe o lun ko lu o le seve mai o ia nga uma fo io nga o kulo lava sa mo ma le aspa io le li nga o fa o fo i le fo le ku ku to le fo ale mea lai mai au la kulo le aso faraile fa ka mai fo le se seafood fo le war ko nga le aso ne te lole aso nge fa ka ko loko ya ka ko nga ya fo ka le sia pe ma sangia ya la o sau ma koso fo le la ko lori wo kamimika to le fo ma lo si ato fo tino le sa fe nga ya mtonga fitinga ni ia ile atua ono le so ani mai fo i mana onga pe on tu inatu ma lo sia ko fa fo i mai man mo koso lo kolodi le la wa le totongi lo kolodi a telefon o va ai kulo la mai le finge le telefon o fa pe lo la ile o le aso la valinge e wai lo uru la lo I kokongo lo kolodi le anga yo lo wa mi ko le fo le aso ange e wai lo uru kokongo lo kolodi le pe a se mai la va ya ko le fo nga kilo mai ya kia kami I foro I desi la nga manua ko ya o lu lo fa pe solo kusi ko ngeile ula le lunga le vai le wo ka ku wa le mea la le ke fa ye ko le fo o ke le mala mai ka po le ale mea o mai e fo ka wo por ka la me ma le ma fa ai le ngi so kala ngo ku ya la to e fia kala ngo ngi ka le ngi manga o le kala ngoi ka ngaka ia fai nga malo le ngai le na ko me ia fai ile fai nga ile malo sa mo ele se la ko malo ka ko uma to le po ai o mai e ka ngaka ngai le ma fau le ala mo fe ka ile le la vai le si finge le le asfala ile ia ke ia le wa kami ia o malo wa ko ia ai nga ka malanga fo I mele pongi
i lesi fa moe fo ina kai e ma lo le lo inga lo ke fa sanga i le finginga le fa longo ma tangata le o ke ka ua le ngole finge le ku sapuka ko fo inga ko lau fa kas le ana wa mole ko lo fa ku si mai lo ma fa i lo ma pe oi sole ai o le mea kongure le wa sanga ai le ia ka sa la me ai le ai me se me va penga telefo me la le o ke la paka ia ko ia ki o ko ia o mai lunga i le Facebook ma le YouTube ma ko lau wa vale mai ia ma fa ke o le fa ia fu ma o e fa ko ai nga nei sa mo le e ko ko le malo so ia ko ke fai mea pio ma le fai mai o ko o por kalame na le ki ngai ma ko ro ko ma ko ri pe ko ke fai ko ai nga le ma fo en ko feka fa malo no ma ko kofi pe a fai ko le fa ma o ni le kausinga o le kamao a inga ma va ainga fo yo kamao a ingo Samoa kulanga uma fa penga o ngala ngau o kan ka fai nga nuenga malo ia la tau te lufi ma puti a tatou mea totino ia wale manui o se tatou atunu o maku le kupulanga ma le kupulanga fa ia ele tupulanga ma le tupulanga a o la pe i se atunu e fa avai i le atua Samoa fia o na tangata ia fa makalanga nga le fa ia ko ia o ko ia ko ki kusi mai au ko ke kofo moi au ko ke kofo a fa alonga ko ele fe kau ku lo au le sanga fa iso ole ma fa ele ni a ngelu me ia ko ke fa mai ia mo tangata pe fo yo lo tangata a isi la fia ina te le ma fa ia ona tatali se me le anga fa ia ko se tangata ia o fa penga uma fo ia ia ma ua me se lava la ua fionga ia tunanga na inu io tangata whapea ia i mawhawhore nei ia ma nei whai whasoa mai whai tangata whamea te ma to lea le whasoa mai ai o le alofa le alofa i tangata lava peo tangata whai le tua ia whapea ia o lau vaile tina le pia whapea whatustu sa atu lo ia o te mawhawhore te la whina le whata oto whina lea a tangi mele o tali i se pina le se a reto e kango avei ala pe ye tu langa fina le te vava ai tu nei a kongo le fia e kongo ki ngale le fia sau e fia fina le fia mo se mele le ya la wa sau no para le ai ma lo para vale mai le so le para vale mai a le wa sau fia mo se mele le wa lo vai tu vai ya ai va ai mai yo ko ma lo e forki a por a sa ta wan sau lo wa te mina wa le wa unone ia la solo nel tiapolo wa masiasi pe tu langa na ia ai telefo sa fa longo mai fa longo mai tato ko kala me male afionga ile li fo mai le profesa lango so ifo malo lo ke le mayanga fesili mo kango fa leo nga fesili mana ko kilo fa le ia ko o le una le ko suine le ya le esa oira la so no yo a fina la me fi ola ai le ke me sa tani ola tulutu le mena ta unta to la papale ma la fo on sai wa a ola se nganga se tangata inu ia te oi oka olo ai nei le mole tu o nei tangata fa pene o ki nganga ai vai tu la fa sa ro o vi ke fi nga ni vai lo pe anga maka ko nganga le pe tu langa na ta so mau perto vai ai uma to singa per fa tanga na ma to ava singa ia le fu vai tu lo tua sa ne pai pisa no fa mai ia to le fu ma le fia ia to fa so fu ma no po longo venga o le va na ia pai pisa no ma to singa na ia ma to sui le misi le va no ma me se fortina ma tu ia se uma lo fereti fonga ma Alaska se uma lo ia pe o to vai fo ia ne yo asa wo le to va ai et fo ia ko meni manuia telele atua ia te otina se malo ia fai o fea ngai manga senga se tino ono so i fo matua ia fa ma fa ina ile atua lo fina ngalo ia maua le fia to matua ia o le fia lava fai fo nga senga se tino ia lango maluina au anga le yo le atua fa ma fa ina o to tinga ia e ala le so i fo matua o lo to fia ngai pe ile aso ma le aso tala lava le tuspa ia a fai o vatu ma le fitu se furu ia ona o le alofa o le tua
ai o le afia ngai o tō maltinga ke le lopo ngā whio kuspa i kua ngā mea. Ia ai whamanuia lava le atua, ia te oe tina matua, seu malo fereti funga le fōwa ai atu ia eke loma fo i le suafa fo i o si mato o tusi lea mai fo i Alaska, le tina matua fo i lea, ia moana eke loma, whamanuia lava le atua ia te o tō matua. O le pese la lea, ta pena ina le tato insinia ia a se i watu tato mea poeata ngā i le hero tato pokalame. Ia le pese lea saunia i le tato insinia ia Michael, mo le toi o matolo whaanga ia te o tau tamati nā mātutua malava le pokalame le maota Samoa o vi ingo le atua. Ia i le naunau ta inga tato te whiloai, le aso whao o ke topa, pe a whai e mawhai o na awai mai. Tonu minute o na tāne o lei tūlai wālu I sini au se tālia. Whawhakai fo isi o kousonga lea ia se vai ane fo I lau whetalainga namu lau ulu e sera liu whau. E sera ia whawhitai lawa mo whautuanga ia lofa tele atu fo I mo oe ia pia fo I le tausima le ai ngāni. Ia ai tanu ai le wa mafuta mai le hero le tātou pokalame, lunga le tātou wala ata.
Wow, koe peni. Le anganga whaanoalo i whaawhenua i laua fionga i le hero le tātou pokalame. Ia, po laua fionga fo i le li whaipule o le tū mālo whaleata numero 3. Mālo lau whatalenga le ale le pule rimoni a iafi. Mālo le soifua manuia, mālo le folawi langi mā. Mālo le ono sai. Mālo fo i le tautua atunu e mai se lava lau tautua i le atua. E ala i le kālesia o ala atua i le tapua inga i le o tātou tama i le langi. Mike? Ai no ufa mo moli lava. Yeah. Ola ngona mai ya. Le wana ngona le yatu ya le la toi fa fe lo alo ia atu la wa fionga le hero le anga le sa ka se i uma tato me fa inga luenga ia fa ile mato lo tu ne yaso a o le anga fa alo fa fe lo i la wa fionga i le fa pule o le tu malo fa le ata numero 3 lau fitalainga le ala le pule rimoni ayafi ma lo le soifua manuia ma lo le folawilangi ma lo le tautua atunu e mai se lava i lau tautua i le atua e ala i le kālesia o ala atua i le tāpua inga i le tātou tamai le langi. Ma lo hero. Ia. Superhero. Patalo fatu nei ya fiafi. Ia e lau fionga le tausala. Tai lava. Ia maso e lau fionga le fasina. Tai da. Ia fa pea la taria Mike. Ia ayale fa fonga mai ale. Ia malu le tātou maftanga masani e mo mai tātou whatanranga nei fo ia sa pati o le whamantunga. Ia o le wai a sao nei masina o tātou au lia mal fifia. Ma lia lava. Ia o na le anga lei ma le tau singa ale tātou ta masini le langi. Ia ma tfuri o le aso nei o le au tātou sa whain tātou sao ninga whapitoa fo le au tau. Ia, ma malo, whaftai, malo lava e tātou te soifua lava ma ola. I lo tātou walauina male. Ia ele mpona ngalo. Tātou mantua pere lofo male anga leo le tua. Ma dia la. Gana walauina ili soifua male ola. Ia mesera la me alofa tāua. Pai e tātou o nauria ni tausanga e tele. Ia, mesera ni tausanga o leo auria le masina. Ia mesera o tātou o tunu. Le au auria leo no sulu tausanga. Al sa valinga al ne tu al tatu malo ia o se mita mitanga tele lea e pi fa tau va inis e o ne ngalo sa moa o la tunu mo lava Pasifika na tu do tas e le ngata isa mo ne al tele isa tunu o Commonwealth ma dia tau pule mo lava sa mo se ya et fu o tanga vai o sa tonga tonu Pasifika toa ma me moni ana le ma o nuia fa so longa le tuto taso Samoa ele fai ngo fie on tuto tasi sia tu no mul mai ma so isa te le atu ya Samoa ona mele au na tato vi iam fa ta ya ile tu es umba a hulani ngalo ya tato ole fast food o ita usanga ono sulu enta wa vina ile chapipi de fa foi no la tu no ne ma dia la no vino le fam talanga e o mai tonu le chapipi e fa foi le tunu fa to a lua se fulu tausanga o Samoa bo ina de ni a to foi se rus fulu ale o tunu tausanga talu fa foi el vanga le malo a to se rus fulu tausanga o Samoa ale ala le tau na ma fa iai e fina ngalo tanga mai la to uma o iai pe yo la to manatu le ita pe ai sinei tamata ia tule ya le mana tuane ile umi marteta inga martulang manuia o Samoa ma dia la wa me moni ia ma wo lunga tulang o Samoa e o sele chapipi o ile tunu nei mo ine le ho ile fono tele ia fatino mai mo mar fono tele fai mal to sanga nei ia ste mo le wa fai mai ile Pasifika Mr. Samoa nei mo ine de nei tapeli ia o ta ua le o le mele au ni ngalo i so tātou o tunu. Ama se le, na toe wa aina i tua mato manatu. E le awhi se lau ono sfuru sa whai ele le plebiscite. O le ana ta amido ele tunu ua toa.
E lua fasili na ave le atunu. E leo lua fasili na ave tato atunu. Fasili mua. Pe la tō tali e ina le whaavae e lena tu whaatasi e o tato tua. I la fi msa lau o sfulu convention vo leo constitution. Tu whaatsinga le whaavae mai la tō hui mai fafo. Ia sa ma tula toa o le tato atunu. Sa tu whaatasi e le whaavae. Ia e leono a fi msa lau o sfulu. Na alura le fasili le tua ile atunu e lua fasili. O fasili mo lea. O fasili ona lua. E fina ngalo e tuto tasi sa mo ia ia wali la fi se la ono lua. E fua e lunga fa vai le ua mali ia. Ia ale ala na matua ma o lunga lava le pasene. Ke titi iwa sul pasene o le tunu una fina ngalo mali le ngata mua ta lia fa vai. Dona lua o fina ngalo le tunu e tuto tasi. E fua e lunga fa vai o mantu se. O le si leva ta ua lava ta ua oni ngalo le whaavai. Na mua tusi le whaavai. E le iso tasi sa mua, na mua tusi le whaavai. Ina ia iai le maatu le manu whaavai. E sawa vali iai le whainga malo. Mausi ta ia. A e ho ini taimi, sa iai fo matulanga, a whai e taimi ua fina ngalo le malo to sui le taimi o lava o matua o fai lava ia ona fa foi na fenga malo ia le ala o ia nei swinga le na fai mai taluini ala me taua tafta yemi ele tu ia o auria for fia le ono sulu o tau sanga o tato se singa fu a te mo molni ko ia le singa o fu ele vai taimi o pa mai. Alo taimi o mole o lea la sisi a ele fu ana o sisi ngar fu o ele so taia. Ia o nanga tailea. O le iai tato fu vai nga masani fa fia nga tu manga fa Samoa ai meso tu nga va fa nga mele tai. Ia manisi lava o tele o me fia ma. E fa ilonga ai le tanga vai ma sisi aina o fu o sa tonga o tato tunu. Ia o se vai ngale lango nei fu le fa no. Mo ine de. E ko nei fa no e lu tangata. Wa e pe on tato tara no i fa na wa onga mai la to fa na witi. Mele te pata la i la to. O le taimi e sisi fu o tau sanga mai fa tupura i fu la to lo tonu. Ma diera. Malama i mafuanga. Fina ngalo ai o tatu tua i tuto tasi. Ina ni mwhai na pule lava i tatu lava. Fa foe tatu lo tatu tunu. I lunga o tu maanga fa sa mo e mesel fa keusian. Nasi ia va anga. Ia e fa malor soi fua. To le fua mai nu. Ia. O tatu ia. Ia tala noa ma to manatu fa manatu. Ma tatu wawai. Ia i luma. Ia ai langa e whengita. Ia. O le e ua sui whenga malo. Mo i de. Kasi i ane fwoi tatu ma la tau whenga. Ia pe mea nei ai. Ia o mea nei pe ni mitung se tele ni mea masani ai sa moa. Mo i de. Ia me tau na sui. Ia mea i matotel tununga. E tu mau. Mo i de. E tu mau e le te tau ona so ona loteina. Aioi. Ia. Malo. O tu langa na o iai. Malo so i fua telefo ia. Mene tupul nava yasu. Ia. E tātou te taratara noa ia leva yasu ala matanga o ni masina. Ia tātou savalia e lofa malanga leo le tua. Ia rau nei mea amatel tātou whira ingal nefiafi. Ia paso solo mai ia. Tai mal fa malo ia te olua. Taida. Ia tātou savalina le tau sanga. Ia mesa ole. No sa. Sa ele la unga le apatele. Sa o patele bose se ma mai ni le va ale le talwai. Ta o wa ye tulana la unga ele. Se tas fo yo o tama so swani o lola tau tu pe ua marolo ua pa i ulana tau tu sa la unga i fa pela la unga.
Ala unga katina le pio I tausanga umai whaunga o soaswani. Kana se au whaia I tausanga uma o la toi loa. E la unga le toina. Ia tolu a mea ta ua. I ngā luenga wha soaswani. Mea mua o le ono sa. Lona lua o le ono sa. Lona tolu o le ono sa. Neway. E se pode fata le ta ua le o tue fa manatu ia. O e se le au ha ia cha ula to le lau. O le fa manatu ta to. E o tala foi le ana yo ai. O le matua fa tele al pusa ono sa il temil. E sa o le le. O te fia foi vatu foto. A o foi tangata e le lava ono sa iste. E a te no como to ma fo. Ia. E ta to le sa ili malo. Ta to va vai manatu le tu no wa ta to fa yo ni fa tau meni. Maria la. Ia sa o le talo to ina. A ta to fa tau vale, o luai vale. A rolo ta ia te o lua. Ta to uma. Ia o le ta to fina uma. Ia fa e mo lo tele o ia te o lua. O to fa pena. O tatu tala no am fa soa le nga iluma ya le tatu vai ila ua vai mo tatu nunga telefone mai no e le to mi al tai boy e ne ta ua me e tu fu mai fo le vai tau le tatu vai ma tau ile nga ilu boy le o le tu langa le e lo fionga le hero ya o wa enu ia le tulanga le pe e fina le ia yo leo sa no la o fiunga le hero ia te lo lava u e le peina tu lava fa lo al moto sa movi ngole tu tamama tina ma tu ia ta to patpati o te le lo fa malanga le yo le tua ia na le hero lava fa ia na fa tulanga le ona e tulanga ese lava le talenga le le pule o tulanga le pe na o fam talenga melam tanga tasine o toa e matua to al pulo al mamalo le tunu e oi ya wa to ya te ia pur fanga ai tau le tau vale ta to te tau nei e wa to fa malo si me mo no malo si pe fa pe ta to te malo si at la na ya fa pito ya le pati ale al mamalo le tunu ya na pe tu langa ese la vole tu la mai o tato hero ya la le pule ya pule fiunga fo le failo tusi o tato vanga fa fai o me lena sa no nei va pe e lava le penga le pongo sa lava le pongo sa tasi de fe auta le fa pe lo la ile a o fa ta o vale a wa fa ta o vale no ngo lo vale e se ta o sa wanga nei ma fa lenga ia fa fo angal maru tinu sia o tari le vale te le te mi e fa ale o vinga le vale o ke le fe le vale te le pala le vale au kere kari ai nangana no sa le ya lo fa popola o fiona hero au kari ro no lo vale e fa pena o le tele la bala o sai pe o lo wala va fa ka wa va aku fa fo de vale vole a ngarme e sa foi no mai e sa foi ai no ela nga rupo tu si au tali le vale tar tu le vale ele o arca ni e mai ka fa sa va ko vale ala di nga o kara ngoi le fionga ia pa ke le lui na le wata wa mai pa te le moses o lobo ia pa te le lui o se to ma fa nga a lui ke vanga e mata no ale di sia so na fa tu le vinga le me ka ko vale kar ko vale ia fa me le fionga ia musunyolo lui ke vanga to le fo le ai kare up e le kare le karango so o tu mai tai mota kare up la le vinga o kare up ave fa matalanga o tangata le tua o fon fitalai e kaukala ia up a tamal man e fanga e fungo la o le la te no nei o te le la te mi o ke o kari ale vale o ke fa kari lava o ke kari ko o ke le mo fa ale vale e ma rosi ke le vale
wala wala le ka e lo ke de para ai de par. Ai ole ma tu hol fa ya ngale no molia o molia le molu la vale le tamiti e ya no furol fa ya ngos fuere pa e o solo fa man famsino leo la molia ya ko le fa ya molia fa lima ma fa mele fa ya vai oi o le te mara mla tu la fono e sar fa o lima mele no foi fuere pa o vale tu la fono sar fa o pa e la malo de hero kai ya piore tunanga per tunanga ta ua lea wa o lea wa tatou la sia le si baenga tele o tatou finaunga lea wa tatou ke ka ua whinga le pe waka ko pasi ma le afa e le ke le no ngā sami sa papengang ka wasa mai ai le HRPP me se foi lau whiunga le whaile tusi al vang whawhai ia te sili foi ma le sunga le sui te tai a la wofo ma le vang whawhai le HRPP i ona sui lo fina winga ne mea wai tulanga ese ia le nei pa inga mai tala whasoro pito o tatu atinu o te tali tonu la lewa pasi ese ma le afa le wa tatu i luma ala foi lau wa wai mawhau o lewa tolo mai le whamisnonga o lea lawu mo mele unga whamisnonga lea e winga e le taupulpulenga ya mese tua inga ma faufaunga ya ma pese fitu le na mali waitu au le la wo mai nei o le aso o juni o finsari o le aso o me a kuso ya ma se tema ya tia wa ya o se tala fia tele ya tia talo no fina e wi lava e le tema mau a o tu fia fa fe tai le tu wa talia le ne pinale wa tali mai fams donga le aso le afai ya fa mai es va nga pe wa koro va le hai fa fe kai la ya le yo au ne o ka ko ngia yuni julai august o fa fe kai e kaulo mo fa wi lo fianga le hero ke le ke mi ka ko fa so ai le ngalo tangata o le fa so nei la wo fianga o le o lo fai a to ye nei fa le nganga ya me se fole fianga te siti ai pe ia i mo ko va ai wa mai a ko au kawa sa kangi mai ko e fia la langi e pa o mai Amerika New Zealand Australia Alaska o fea la langi wa ka fai o mai man maro o fa kasi ai kasi e tangata lo fianga hero ya la tonu ana to el pulo moto sa mo vi ingale tua pero pe fa pe ko do kasi e tua inga mai kasi la vai atoe te lo te le te mele malingi le mata malingi lo mata tono lo fatu do lofa e sia fa nau lo fa nau e tilo me pe ia te oia so uma o lo tato ngaru lue a matato sa vali ia sa mtua finga tailo finga hero nim ta pumanam tang kako sa vali ma fatu tu e luma le tua e ia le temio le ali aria augusto o le u fai tau masin e koe kiki nge fai kau vai aso o te loa ia tia waia na fa malo fai fero fa malo mai a inu ma lo fa lo tele mai fo il tatu pokalami al mato fa malo at fo kau mo oi ngai fingo ma te musu tau tala fa pe la ngai o ia tatu loto vai ma dia ai pe ia tala no at e ia mana mai e le fai ngo fien nem ta up e le fai ngo fien sa bari se sin se vai o se ia e fa de tonu loa oe le anga lo mo mafo fa tel le meu te tupu a lan me le tupu kali ali akai vai as uma fufuanga uma lava pena e ftalaia lera pule fa ftai lo loto a lofa ile tunu a tonu a vea oe ma a wala fata tai mo le anga iluma a woni to tupu mesme fa pene wa le la lima tau sanga lo tato woru tonu fa tau sanga e fa maro lava hero o te tau tala tu mo ta ele lo fatu a fa fonga uma ta mamatina o mori atu fa ftai le tua ma fa malo on sai to ya nei masin ya per tala tu na le la tato tara doa i mta e ba tu pesila ngona fa sorta tu pukalami fa fonga le malo le tu ya ma lo sa no ala o fiu mal fascina ya le ai fion tato fa so pe le aso ma le aso
Ia whaftai hui le tua al whiwhilinga le tangata vai ni mea tūlai mai. Mariela. Au, ilo tal tonunga. Pe foi o rua. Tō whata tō mal walawina. Taida. O le foi tā pena tā tō le tua mo aso wha pene. Mariela. Wa le whengo fie. Ia, e le whengo fie ia tūlango aso wha pene ia wai. E le wha pena tā tō le a fia. E a fia uma o tā tō ainga. Ia mara tele o tangata mai. E whawhitai e lo wai e le teimi la matanga na tau whawai e le tō tele. Maso e nei ai. Ai a tātou whawai e tō im tātou. Ia tā lofa. Ai whawhitai o lea ua. Fia ai le. Tūlanga wai ai le. Moni lava o le hoto e tu atu nai masina. Ia e peo nai saunoa. Tātou whawhitai mutalia le tūlanga wai ai le. Le aso ua. Tō ina mai e le. E le whamsinonga. E le whengo fiwa ngā luenga whamsinonga la tō. A e ser mata o fie pe fo i o me sa tātou tal noa i pēa. Ma fu anga tau. Ia tuaftai fo tamai ta ilo ia leo. Awa i la whaalongo na matua download uma. Tā pena uma lo ia whaila. So ngā tupe ia e whai aturunga i le social media. Mariela. Talanga mea uma wai o lo iai le taltonunga o lo ia leo. E le whai tau wina le tamaita e whamasino meo la pisi e se tulo. Ma mea ia tungole social media. Pita iane. Lala la len tam whailo ia e ave uma e download uma i lalo mea nei. Ma ave le whaila ma vi fesi i whai tau wai le whionga i le tamaita e whamasino. Ina ua toe wala aula le whamasinonga le saraili. Rei la stofina vai tu nei. O pe o whaingo fiele le mainga o whai unga tamaita i whamasino. Mariela. Tō lau uma mafu anga. Ua tari tonu ai. O le matuasa sea o le mea lea o mai ei nei. E tau whai tu le whamasino. Mariela. Mua. E le pu lea ini ro ia mai whafo le whamasino ngā Samoa. E le pu lea in whamasino, ini ro ia po whea lava e sa wai. Pe inei Samoa pe sa mai whafo e le pu lea la tau. Le taimi whaatino e whamasino ngā Samoa. Ua lava matu e taimi tu inatu. Lona lua pero lena o tā ua peho ia upo kalami. Nung tā ua nisi. Sa unuanga tamai ta ilo ia. O kare tele o lo ia ta mai wa i Samoa. Kira tu whainu whaatino ina le. Whamasino ngā nei. E sa o le whangai nai lato. Lona tōlu. O lea ua. O tila tu nei whaila iana mai e mtanga luenga o leo. O kalmawa e koso ngā kupe e whaifafa. Mariela. O le whai mai to te mana na o e mo se ongo se la wafe tā la kongi e koroi. Ea, mata wale ngō tene le o mali, sibit. O le ana o vai tu nei tā la ia sa unanga le tamai tai whamsino, o vai tu nei la so luas fulu me. E ona sulu afe ea, stup whapena na mua. Mai whau. Whamsino, rono vinga. Ia o le ama nao tangata e whai laso lea. Laso lento e whai ai. Rono vinga, o mutu aso ngā tupe ane mea au tau le whai. Mariela. E ai la se ai ia whamsinonga i tōsua ngā tupe me tō mene whai. Ma fuanga lento mana e tolo tua whamsinonga o tōsua ngā tupe me tōsua mani lo ia mai wafu. Ale em whai a lo ia inini whai. Rono vinga, o sua ngā tupe ane mea au tau le whai. Ne ngā teilea. O le wai whamao ni a ngāle. Whamsinonga. Ile a whaina o mori mau. Mariela. E iman mau i o whatea mo la tōnu. Ma inga ono nei whamsinonga. Mariela. Le anga teilea. O ia, o tamu whaile tā whiofi mori mau o tō tele mori mau. E le la iti mori mau o whamsinonga. E ia le anga teilea. O le a fia o tangata alo a fia pēr nei tua inga. I whaamatalanga e lafo i e leo o whaitau o tune il tele o upu matanga, ma upu whai. Ano o lafo i ai la tau o tua ia nei tau. E ngata i lea. O le... Ahu disi mtau po le tau le. Oi, ngata i lea. O lo tari ngā sa moa. Tasi nā mana tau o whamsi. O lo tari ngā la tunu. O lewa o na fia...
o pe on tala no it's a public interest case o lo tali nga le tunu o telo le tunu le fa tali le case ni ai mai se o le a fia ia nisi o lo te ia le tunu o ma fo anga la ia ele tawon pali kam sinonga de ma to fo ina so mo muana na tolo ai Miami ai o tu mana na fa ia mati o to sa fo ma diela o le ia ile o nova staluai o la to talianga mali lia o telo la tolo ia to a no ia mati te sang fo le na fa ia sa no ia famsino o ile ai o famsino ngal le file te sang nei ele fa ia te sang le la fa taile wo ile so ya kuso patulanga mela so ele ma va yaso no tele o mo le nga tele o ko ki ia fa pe mai famsino o no vinga o ko nga ko fie wa e mo ko sa loko a ko ke manga lo ka pesa mo lu mo ris ka usa ma diela o no ka mana tu le ye ale ta te le lopen to fa fonga ye men tu pu fam si donga version teni o le le o Samuel le fam si donga le te ta la mai tu le ta le lon to ye no to fa ri a ko lon fo e tono fa fam si e ko le lo ka mai e ko le lo ave ko lo awa e ko ngol fa masino e wo ika la lo ia e pe ika ile leo ingo ko lo ya ku so la mta ia ile fo ska ka be le nga no fo le ga ka mo kwa ka tu la na ye lo ngi wa ma ka ngai le tono fa pui ma wo tau lon tau tala le me tau tala ye ma diela wa le e lo ka ye mo non ko lo ya le fe ho so lo ka nga le ai tu ali ili o ku waka ka le mo ri ngi mka up le o a fa ngai mai ma dia ya artal ya rava un sai la volta to va fa fa mas foi ila to o a fiel nei kam si lo mas foi nei mo ma ya me se lo wa le wa fa ta ti le so mai le to lo la le so la valea aso lua ono lo akuso ia ala so le a mata i lo le fa masino alo sa o ma me foi la e o tatu te filo e ane ia o ke topa ia ai o ona mo se fai ia po wala ta ia e o le mata u ia o va nga ta u ia awa o le o mai a fa masino ngal president le vai eso era ta dia le unga ia o le masina nei vai aso muli pe ala so fa ma so lima lo fa tu langa mai ele fa masina le tamata yo sale titi ma river le sa ve ma Royal City uni ia ai fai u loile ile matof sta winga malva le fai ungo focus ia le solo mana ia acho e uma foi e tu fatas pe fa so e o tu fai un e o tato no ali un tau na ele io tu la ngale e sa alta la pala ngi sa matutal no va suntene si pala ngi le o deli pala ngi pira swing na ina fo ele li fo el tamata i o lo manvao wini lepe ia ma si tamaro sa matu felo ai fo i maltolina mal ia on sa ia mo le me o le justice o le famsino ton e tuaia ai o mai la e o mai la e fa malo si awale e wa ftai fo ia ele per tala toina e se sa tala toina ila o fa longo o ele tu sia tu sia do mal tu si o ele mai ma di ale le la vai swinga ini ele swia malo ona fa pe o tele o tunu la ma malo fa ina il palok era na fa ina wa ngau la tunu po o le anga te ma o inga o i tangata ma di o mena fa ina ti e fenga malo il palok ale pa penale le chapipi ele fa inga o se me fa pena
sasi ai me lon tatu nungan fai ina ile I me mana o tanga tai a veseli ta pipi o feita ia tule o le to tele ale o le feita il to o na le o foi tele sta mal ile ma mai la o ku ia ele personal ele o fa pe ho le sangat eu vai ngala tele ele man wi o le tunu la tele ale ala o mai nei tonu o matu o tala pepelo o mai na fatu e fa le ngai tulepa ai tai tanga te tulepa me mai o fa tau tulepa fa po le ala val men fa isi tau o tulepa fa tau tulepa fa no seina o anke unga kupe si e fea o langa fa ngau fa askor si pi fea o kupe o nga fea o tsunami o ngau ai kupe tsunami o ai kupe la kapi mangi o me uma ya na la o mai nei tonu ai ma se me kaso ngi me nga fa yeskoi eu foi fa foi ngal mal o le la o mai ngi kong ia am kwale no fa fai me va fai para sila me o le o mai ni e tala le tupe ma me fa taftiene e mul mul o mai fa fa vai na fa tu le le chapi ese me vena la suia ia sui le me o langa o mai ko kwa ma wira tun kero le kupe la iai tu langa le samo e se tu no mo stanga te fai ina o no se o tasi al me fai ingai le me pisilin na fai ingai te leo fai nga malo o no wo oi tanga te tanga ta sui fuanga mal te mai ma pu le ma pio ele fa penal me le tupune no folo fa fau pelo ne fa fau ta o ta la lang tu le pa o stanga ta pio o stanga ta pole tutu o stanga ta le fa maon lima tango ese o me o mala pe to fa ta to vai un bato ai e va stai le tuo a tonu fo ya ngale o vai e la o mai tonu ta to vai uma i mala to vai e la to le manu via o samo ma le fai ngata nga luenga se ngai ni maltoi ma dia la o fai ngole to nu ne ina pe le o ka ko vai ngi le wa lu ka fa kai lima ka usanga fa singa fu yo ngi pe fa pe fai o le sa ya lu ma talanga swinga ia ko o ku ia fa swinga le ia fa swinga fa ma ka nga fa pengi mar ke lo meu ka ko vai ki ma no ta tota no le sau noa la o fionga le li fai pole ia o le ai fia la watu fo I ko menia tama fo I o le tama matua so tata watu no o lo tapua ia lava faiva matiu te o lo fianga ia la o fionga le hero ia me se fo ile tai sili ia tupai fa salafa tapua I kuka o lo fa pia mai hero ele tau sunia ti a fa lele ale langi awa e suni mai lava I le langi ma lo toa ma lo le pale God bless you ya fa pe fo ya tatalo atu lava ma fa tangi ile atua ya fa ai fo mai ia la na mi o tolu ia ma tele o blue heart lango ina ai le fainga ma lo le vainga fa fai le chapipi ia o lo tau fai lava tau fa sao ia le ami o tonu ia maola ile ami o tonu se tata watunu e tu sai ma le fa vai la ufionga le li fai pole pe yo tu langa na ele sa no mai le hero ia pe mane foi tu langa le fia share tu foi la ufionga le hero tu sa foi lunga o tato pasa langa I lunga al Facebook a me se foi ia lunga al tato YouTube e o te leo te mita te tata no ai ma tato fa so fa tasi ma le tunu ia e fa inu mele lunga fina le mai moa vena le live mai le sanuanga lo talenga a le me feira fam talanga a mai al pokalame a te le malo lon po o kang lo le ke siaki a koa me o mai sa tupu o ke vai ai
Kai kia laka sili aku ma le fasu ma tolu afe. Ie na pa ia le saunoanga pe na mata I lunga le tatou Facebook. Le tūlanga mata o tia le nei. Ona o le fingaunga nei. O te whawhetai e le atua pe ana whai atu. O whamonianga o mameia mai lau whtalainga ona lau lava on sa. Ia le wewe tatare noa I mata upu ia. O mea ia lo fia whaafonga I mamaru le tū whaatasi fo makangaka ia o la kou ia ki nganga la kou loa lai pepelo mai le a whilingi skau kupe, a lai kere kupe, a lai rengi kupe, a lai whārea ia. Mo me whaapor kiki vina di malama ia. A pēla ua watu foi pe o la ngā whase manatu le whaside foi le ko menga whasenga inu. Whapena whanmatu whasenga hero. Ia ai loa nganga o tangata I matu tara noa. Ia ngā alfa marosia. E uia ngā o loa le la whil whamsingonga. E whai fua whamsingonga maria lotu. Leong sa. Malia le tapo inga le atunu. E whai fua whamsingonga lea. Whamsingonga mai e toru le te toene. E whai fua whamsingonga le tapo inga le atunu. O matua whamaria inga. Ia, I le laitu, ngā le kangi daf. Ia mo tātou loa leile tūlanga e o I tangata whapena, ngā le tangi le mawhatia, ua mulato loa te leo mea ua whai el malo. A le o tau tuar tātou malo, iwa le tele nei tupe. Ia, e lei foi, whai ma le songa mo lato, pe o tūlanga na hero po, e watu ala ngona, le asu sa, ma le asu sa. Ia o te loa fo ia ua e malama fo le moto sa mo vi ingo le tua. Na le whala I au ama le wha malosi mātou me whai ma le tapo inga. Ia o oe lava le tautaua. Mafau whau, fi nau atu lo ia. Ia lau mātou vai atu i ato tau leia mea moni ana ma le wha mao. A le mea e ofre lotu. E ki ngā kaoko, a lai whai mea, le se li whasalau le Amerika. O lake ualonga masiasi. Ma le wha umanga o ngā karia me whapena. Au ke o mana whela o tala te leto e o iai. Te leto e o iai. Au ke wa aipea. An mo ka leanga o ka ngakalo o whianga leo. Pape nā fo I sui whasalau I New Zealand. Ai ia te awa ia. O pule e lau loto. E uia no loa whina le whaleanga mai o oe. Ma le whaleanga mai pokalami nei. A mese sunga e nu. Ai o malia lau loto. O pule e pe lau loto. Lesi meo iai. Ia vai le ia le yongi aki. Mo sa kaunga o mai anga ia ko le for kamalo ana le me na mai ia kia mo ke le panga mai pua nanga le we kingo fusu ke ni sa kingo manwa li ia le we kingo fusu o ke makua yo ofo fa manga le langi mo le me kamalo ai fia lui mai se fa fingi a sole mo kwa no portino afa mai nga ngo ka mai Ia isi fuala au A tūlanga na tātou tātanu haftai e mo haftai tu le whiunga I. E atu pai wasarafa. So tama o ilonga lan tautua le tunu uni. Ma se hui asu wape nei o kisi ngā fua. E a haftai o nae so swani le whamnatui no se rautau sanga avele. I mea I o langi ngope se na no mei tu mau. Mai ese me ia pena utala no atu I pese whaaleanga nuu, taanga tamaritai me wapena, ta longa whaaleanga nuu, a lava me ia whai aso fua. O ia whai longa ai wha manatu mene nei e tupu ai o tātou atu no. At whanau. A lai wha mau, ia me nei ma malusia ia awani ngalo. Ama se hoi la le tala fa solo pito fa nga malo mala tunu le tausanga wa mai ai pese nei ai tu malo mene ma dia la wa misi ato le tausanga male tausanga panis tausanga ilumana inei me taua ia ai wala tala le na fai man tua o la stona ile na pa o ile tausanga nei tausanga fola fai e no nga pa ula sa lua felo lima no ringa sa ala tala tato ese se ale chapi lua felo no la son for Oliero polete ya mena tato te talo ye wai ka uni ai le tua me uma o por kala me tato talo ye ya rena wai al me moni la tu te no fai al me moni wai o tu sinda o le utatia mo akuso ya
Aro no winga uma tapa se no kuso moli unga. Ya se tema po ke topa. Lo tapu ni puri uma to yama. Malicione. Le tato te ole me eu foi uloto. O pel vaso te nei. Le sama to e mauti e ma o foi ya. Nis foi te mari longa la tunu nei. Me tau pesinisma. Tulanga wa pena. Sama to te e la sa o moto na i mato te so la seso lo te le nga ruenga fo ia fai mo meu a wala fal fo le me tulanga ye. Mana ia mato ta fa. Moto i folo na si umure. Ina ingo se mako vai ingo le uli. Ai el mako askoli. Se kulo. Nala po e man mato watal na. Na fa lo ngur kamanga pio. Mo sau kala me o le mo faia. Au kau pulpulenga mangisi o kangaka si Ale meo foi o loto to le forma inu. E le kangaka ua makua fai maka, ua makua le popoia. Il fai o tala pe pelo. E le pole i ilanga ki roa pe pelo. Tu sal Ia, malo lava no no sai mai se toi ka muka fo il tato ala tanga i tato hero tato pokalame i ai malo lava le ono sai le malo so tato watunu te manatua lava le avana taua sivaenga si watu lai mai ne malo sa fa pia e mena o eta i lua tau sanga masui le tulanga parimia tofi parimia a le watu lai mai ne wale lua tau sanga masui parimia Ale wa lima tau sanga ko asisi fu. Oni sia me fa le tonu ilungo, oni si me fa le tonu ia. O le paulo le me mawa ia na masiasi. Ia o ka va ai ku fo ilungo o penga ka fa ilangi. Itu singa mai fo I se ulunga ali fo ile tu lolo fa fonga mai sa mo a tinai le tina. Ia o ka vavaia ku nge ia ile fa la velave. Ia o le fo ia ka ilo ka kele ilo a o me o le wata ape I mo o penga ta fa ilan. E le fo e la vea mai ai fo I mare soa fo le pale mia se tato watunu. Ile unungali ile le altina ile tina le o mao le si tina kele ropo I kamalo a oi fa fingi. O peo ke kaulo aku por kamano ele o ngasa malanga le uro fafinge kele ma kingo wa ka kele lo mai ka ke ingo kulo fa funga mai sa mo ai kilo ia ko inga sorry tu la fo no fa penge I fa so to ma fa pe e a le ta te fa no ta ape mai o fa matalanga I lunga o penga te fa ilangi fa pe o le fuao o se o kale lo po se finge po se a o tina uma o le fuao le si nga watu le si o lai e o I le fale o le tatou pale mia ia o mea nā le na whaasa wai lunga upenga ta whaila a whai ai mo I nei mea oka ka fia o lai sa mo ai po le a ea le mea a tono I lai sa o ai le fiong pa ia le atua le tate whaalongolongo sa o ai I le mea le na tupu ia le ata vita vo ile na mana au fo ile ava le si fo I tamalo ne fa pe ai le fa lona fa salanga mai le tu e te faia fa ile po e te faia ile pongisa ai o te taui o te fa ai loa ile tini o le la tini o le la ia le waka ko ba ai aku a fai sa o nei mea ia no winga to tu fo fa mesilonga se tato pale mia ona nei sori nga tu la fono pe a fai moni fa mtalanga o ta ape lunga o penga te fai la wa ke fai aku anga ngi mea fo ia fai le ta pipi se wale van kala ngo inga le kiola ia ma loela o fionga le hero tato por kalame le on sa ia ai to fa o mai lo sa noanga ai fa le ta role ngole tangata le opio e po ia e pe ro ka ko ai ka lo ia ka mai mo te le ala winga ka talanga o me ino fa talanga fa tai e te mata ia por kalame e no la fo mai al mena eu fo loto o le fai ma le mauti no o lana te lo e pe pelo lantala la fai e sei
Pa la funga ke lo ma vai mai tangata ia ma tu tino foto. O kar ko nga ke lo ko ia samali. Ai le pole ia. Pa wal me fai o tala I fa mali ina I tangata ia vai po I lava tangata ina te fa se ina ma fa vale ina. Ia na por kalame ni. Mai wa motua ia fai wai e umatuale fa masinonga nei. Ia ma umatu ia malan por kalame ni ele to fai. Malia la. Wa pe an tatal no ai ia mal tamana I Amerika. Ia o ia to le foi lo to fa mangalo ia I manta ti na au tangata na. Ile nga I pe lena sau no. Ia fai au to nga me ia ile ia ngala o ia ngala ta to le ba. Oi, wa ile me fai un tato to wa. Oi, a fai au le fa vale mai to ni me fa sa wa. E wa me sa wa no tato le ia kanga. O le van fa ali mai. Ioi. Moi de. Ma le va ia ko le foa ai fautua mai la. Ko ia o kango e ave ia pepe. Ngange ke ia wa par fa ngatia wa ko kiki au kango ave ia pepe. E ai mana ia le tulanga le wo ia le famasinonga le a tatou. Ia tatou talo la ia langa o le tal fili. Ioi. Claro. Leon tule. Ia le avanoa. Ia teleton. Ia o le au mana ia le fatatia le aso. Ia ale a sound de mo famasinonga le. Ia mas o le a so ave foi le matou famanatu nei ma maroia. Awale wa ia le o ia simo ia ele police le complain le facial official le leo a molio o ma le na le to lu ia le huto ia ile ma molianga ia na tala ia na lafo me toto mani langa na tangata fasio tangata fa tala ni la wa vi ela tu silia ia ma fa manatu elo ia o le asa tala mai awa o ona le morianga ia le awa poloka ngeia o le ua o moria ngeia ia kamala fule a peise ma fu anga fa o mi ia le moria no mala udia malia wa ta ona per tu si fa manatu ai so mo tele foi isti moria fo ia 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 ai tatu o sa tatu taftai o leo moras moi mo stara fia ele famasinonga ale li president luas ia o le mata o fia famasinonga le matau sa o ele somo mo o le mawa o le famasino famasino pa mai Australia o le tamalo sa famasino sili tonga ese foi la taba ai mo tangata sa o mafaitau uma ia famasinonga malia o faitau uma i unga famasinonga e patino tonu i le famasinonga al presidente background o le faavai o tu la fono o unga al parlemene e quote mal tamalo e mawa ele le tamai o le Ara mela le mana ia la farolongo ile famasinonga mai e talo sia au ai e ono te lele a fainga o malo ai mesel te mai tai pale mia pe amanuia famasinonga le ma dia da afrika e mtoa te le a tawai foi naso mala lo foi lo city ia o mo struggle lava wa tamo fai malia tania ia de city ale tamalo o ele termina fai tamalo no mama lama ele convention e mo moi unga fa va malo na seni pa tu ele lo mo vanga o so mal convention na sa fai seni pa tu mai si fa msin silio o sia tu no commonwealth malala ele vanga le ole o mene i fa msino mai ka malo ma ko gi Australia e ma sani na fa el mele a sui fa nga malo o ya me foi le la ko fa sui ngo tonole o fa msino ma
Ea, whaatulangana, fole mo restructuring, whaatulangana, whaatulainga o lea, whamsino ma lea, whamsinonga. Maro te maloa. O umana whaile I unga. Po aso inga whamsinonga ili structure, po o whaatulanga ina whamsinonga. E le mawhai o na afia whamsino. Madiela. E ave se ais whamsinonga. A wole mea awhape wole to iei I le court lea, ave sesi court. Ai ko mau alonga kongi fa mo yanga la ye Madiela pe mai ro ko malo e lo yesi e fa ko ave ko malo a mai peskengi kongol ole court a wai ka fa ko mai palmia ia ka ofi ro fa msino no a saule lo yesi sili mai lo ia le a fule ora songa sa ko karko pe ese no ala vala au ya fie me wale o fie me ese avo fule le fape e on ko e ku ia le presidente ia o ke le ilola ia kaling fa ia pe ia fa ia ia va le ai la le kadienga Madiela ia le lan ko fa wa wa fa msino alo vinga fa mtela fa malta malo a sa awal me ko fo ile presidente ale ko fo ko ia ko ala vale lona tongi si o la vale ono sul valo on tausa Madiela na kilo yesu fata sanga ye sul fa pe sul ono tausa ye to ko ni uma aska sanga ye va ngala ye le tato tilo ye ona te pa maro le ane ia tat o ai na avea le fautuanga a feire avea fautuanga lo esidi e ono a fia la tangata na faia le e fautua ai una le fa marolo presidente a fia se tangata po di tangata na fau al men ia o vea lana o mana tuala o manila fa masinonga le o pule wali Wai tai falling tu sa fa man fa msinonga ma rival men. Madiela. Wana tuala o ma river. Le si tai wa umali unga ele isa na me sen fa. Madiela. Le fa malolo ai le tau fa malolo. Le ala wa avene ma river fa msinonga. On ol fire fa unga le ai le tau fa. Madiela. O tau vale ai tau le ngai nai no te mali anga mono tau le lia melana e pira mena i tato no saia e ma e me pele tu le mai e ona fai rolia il tau pulpula ma tele le na fai ya tau le a fia to tele e ya fia ngale to tele le malo e a kuso e ona i vai ngala la le ai tato te tile fa msinonga lava la tau al me ai te tasel me fa msinonga tato te dio ese pana tua ora na fua mai e a hoile no ele fa inga portanga le la mata nei ele suba na ira la tomanatu e mai masuinga fo ele tal no mai nei swinga fa vai la te taro scout fa msinonga fa no swafa e swinga ele te manna e a peta iane o whalongo na vi e whautuanga loisit e re se tō rua vai tō rua iai e re ma whai un tō suinga le lau tata ati ai ne e la nga tal no ai la matanga li whama le inga e la uri o tangata i ne ima rata o le oia la koro vai koro e re tata le au ka i e loisini o e re sto no vai tolo ia na lua vai fa ma lo so vai lua ele pero ngal ku vai lua al melo te fia ile fai un ale lo city era no tonga le wala pesele le wa vene come che pele te tala no ia to te le o CEO, se lo isi. Afitai.
O fai ye, o sa no ye. Ko swinga ngai le fai ko swia mi lu vai ko. Awa na mai ni fo e fai. Fai la tomalos. Ah. Ia mo ke ve. Mo te ve fa msido. Ma ke maro fo. I mo ide de. E fa tai lu isi. Le wa le wa vai ye unga ye sa ni. Awa a sa ne le unga ye fule. Ia ta te lo fai. O tangata na fai al fautuanga. O tangata tu sia le tusi. O fai al fai un. O la tau nei o le a matuatinga ina le mene. Mariela. Awai, o tasi nei fai un o le tatu tilo i o le amtuata mauta le fasol pito o le tunu ne. Ma nei me tu le mai. Mariela. Mea tatou tālia i ai. Ia le aso le a. A tasi nā mea leo o to e mantua. Mōre si le fia le tatou o tunu mai whafonga mai. I le pelo pea e la uli o le atunu. O leo mo lako lua vai koto. E oi, peia o le ono, o le te furu pasene po idea, le lima ma le ono. Ki ngā lawanga whai aku le whionga tai sidi e le aise, se lima. Ia whai atu fo le profesa, ala vai alu a langi lima. O lea a whape e whia mai le whionga ia Professor Dr. Fualoa o ia o lausi le whia fo le atunu ia o ia fo i o le matua whaiva wa fo ia alon whanau le miste o le tangata e roi ai le poto sala lau a o le tūlanga fo i o le fo mai o te mahi a mai la nunga po kalame Professor no whesiri le iai ona tau mai le Professor ia le spulpasene ia o le ono ia o le pokalame le sunga lauri. Aro mai ka meki, pisiri iai. O nga kari mero ka meki, e lima ngumela, e whamisa moa, moko vai ai. E o kam kiki rei kiki. E ngā ke loa whaile, o le format le mawaile, o le mea whaila whamatalanga, e ngano le sunga lauri. O rai kalangoi ka meki. O kako, ai no uma telefone, olha que era um professor. Não, é calma aí. Olha uma coisa por isso. Ele telefone mais nu. Não vinha ali tá tu no norte ali aí. Tá tu no norte. Olha te lipid, olha te pelo aliado. Oi. Olha me ali tá o ti. Não ti, não me sa. Ai lema fai mo te pelo aliado. E tá mo fai Whaamalia la tō. Whaasese la i nei tangata. Whaamalia la tō me pepelo me sele whai. Ai re roa nā peo nā sao noa. E toi whaaliali an mo kinkingi mengi whai. Maria la. Wai se o wola mai. O meanga e sa orika la hole le vale hole na. Wai au hoi lo tinato man tua. E so ye halo la kaian wha. Se tulo. Kaian wha. Nā kira ufisi. La fe me mai le upulea. A te reo whai mai. O le mea sao ana tupu. Il whaase le hole lea. A whai e tamaiti. Rua ngasi o rua ngi rua wha. Ia. Wa o kau roko ngi roa la. E le hisa. Ia. Ala koro lea rua ngasi. Rua. Wa kua lau whai gisu e nga hole le. E kua sile. Ko le walala whapea. Rua ngi rua. Ala eo soma rol whai kuanga. Rua ngikoru. Ai o sa ko roa la ia. E kai ala le wha. Ai le so kai le kari. Oi. Ole omo. Ole la ho wan ko lo ko me. E pira pira. Alo on mena le tupu nei. Ki nga la ko lo le mesa. Ma dia la. Ole mo fai. Ole mo fai wo mo tua alu ia ile mele nei familia nei la tutata. Ia fa tai. A te le tatu te lo. Ile taimi. E tāua le taimi. E a mai a le taimi le mea sao. Mariela. Mai a le taimi le. Ia le mea sao. Tete whai tete lewa tete tautala i tūlanga fwoi a wāfo te mai tai pare mia. O mea i e tu tupu mai. Taro whai a fia me. O ta ngata i e tu o fia me. Yo le ala fwoi nā tete whaatari talia li unga whamisinonga. Nā ngā lote i lor ta ngata le i tu o te mai tai pare mia lo whionga hiu. Le va vo le vo ina ta fia uma ia meia la te no le le tangata le tu o te mai tai pale mia le ala vota to va ai ia o la so le a
la we foi le unga ya e te lo foi ya e te ti foi ma se aso la me le unga le fionga le ya polia ya me se foi por le fionga foi ya por le talenga foi ya le tufunga ya al presteno famasnonga ya te lo ele tu ma foi se temi ai mai foi lunga se temi lo tapo ia le tu no au tu langa ia pe wa e sa no ai foi na le tu langa ne ya ole langona lava le fa lai au le tapo inga le tu no la fionga le hero o tato tana noa so i mta apulea a o tato tana noa le wha amalo si au le atu nuu voi o lewa te lena ngā whaunga ngase le aso ma le aso ma le aso ia le o ma le aso ia au le mele le whaipui e le palmia afiti ia lau tato nunga o le mea whina e taunga lau mai la vaenga ia hero ia tato tu luma o le atua o ia mai le tali e ala mai whamsino a lewa tatu wa ai atu lava le tali. Le anga kere mea tangata ni o whai le tunu o Samoa. Tai nane lava o lato tūlanga ma malu ma tūlanga tōwhinga. Wa vea ma mea wa matua le anga. Ia tia waia. Wa ma lepe a tō o ilunga o penga te whai langi, ilunga o ni tio. Wa mo kasa sao mai alpe pelo o tangata ia. Ia pe o le tūlanga na tau whai mainu u. Tau whai mainu u. Tere whai temi ma te wha ma te ese foi te leo temi. Tau foi mai nu, le ngata le pepelo lea, pepelo malama. E la ue loa e la uli, wa sui la whai o tangata palimene, wa le to e whasu maliva. La ua fia, la ua lima suma tasi whasu, la ua lima suma lua. A la e whai alanga, e la ungo sa wale mena, e alfa. Ya, na wana ilole lea wa sui, ai whai ale pepelo ma tau whavalea, whalo a taua. Ia peo tasina sulai le alofa o le atua tato malama le meua tupu. Ia peo tu langana o whamisnonga. Ia ele tele tesi mata fasili whamisnonga hero. Ia ono le tu langana o le la whai whamisnonga. Ia ele toi mau foi. Ia tato tala le tupe menewe nei. Ia o le namato wharonongo tofa mai lau timu ia. O lai tele tupe le lupo wheme sa wai le ngau, e le o ngau le e le fui o mantari professor mo fui tari le te siri. Ia te leo tari na das, la fai mai te siri. Ia e furu wha aso le e, ia lomak wha akari wai, e fui mātou fui whasiri i le tara tupe. Ia an mea le nei mo meo le pepelo. Ai me se fui toi ina lo pānoa, wai mo se tara pānoa lo toi fui toi. Leva que ko vive. Tau tia ni mea telefona ni. Oka e so le fefe nge me ufai. Mariela. Al mema ko kia. Le mena le no fa tole se sengo te tai. Ale mea le fefe ke le matou. Mele le fefe ke le matou. Ia so ia le mako vai ki ai. Mo le pulea mai tua la tunu uni. Pulea mai tua la tunu uni. Pa unga. Pa sena mako vai melea. Pa fefe pa ngoa kaka i fa unga ni. Eo e le mea la nga. E le mele unga nga mele. O vai ko inga le kulepa. E le o mai le so mo te mo tonu. E le fa fefe asis tulepa. E o mai le so. O ai kaka se kuli. O ai kaka fa unga. Fa ye fa unga. Ai al melo kupungi. Ele vai yaku kama ki wanga oi se kupepea. Ole manin no le tu se tamachi na ave. Ei ala ofenga ronga se kurunga. Ole soli ofenga fa vai. Maka yala. O mo no fai. E mo mo tai ai pulenga mal fenga fai un. Ale mo no foi soli no fai. No minga. On me atas soli tu la fono soli fa vai. Mo le tu sai fenga. Patastia fenga ngalu. Ma tua. O tangata ni o te lua sfuru, o risi wala te tolu suru tau sanga o whengalue. Ma lama o mai mene. Ma ele tau tasi tau rua tau fitu. Tangata si ilia na whai al mene. O te ofo. O kala ia sa lau mai. O matua e lua lipoti. O lipoki ia al MPE bo la koule ele. Public Enterprises. O tala e na mai a matou. E tau na vese. O latu fautuanga na vese. O la tau le filia mo te fono o mo meo komiti o mo directors o boards o taonga malo o la tau la o le faila to fainga ya fai mo itala yo mai a vesi ai lo no vinga e tanga ta usuia al fainga ni
Tau ingo ale o le mtanga luenga tupe, ia o kapeneta. Tā la toi whai unga ne. E mkwa ima ko wofo le mewa koe whai. Tā lofa nei tangata whai ngā luenga. A le lan tato whalongo o mai anga kala inga whai mwhaleanga te lo tā mga luenga sai ai. Paka kan whaila koe ka lafu le whai mai inga. O le lao ki si mga e kurkuri. Ia halu le whaisa nei mene. Aru la kala langa mai mea iang kau kala inung kuikua. Se kulo. Se vai pe moi. Wa le mas me mea karango mai e moi. Ma mai ka me tau whaleanga me whai mai. Ma nera. A mo kua ka ngia i ma lori whai. Kua ka ngia i. Ma kua le sao ni whai unga. La tu whai. Kua apol ka kai kua kasi sotu la fono. Ku ulau whengalunga tō fitu. Management wa leva na ngaru rue. Ina manuia o la tulu. Ma nera. Ni kupu se me wha pe mua. Ingi. Ni kupu. Ei me kule. Ewa. E almela. E ka ko wawai la e. E le mawhai na ave suie to fitu ia le tulafun, i le whamsinonga. E se mafuanga e. Alaua wo pe u fa manga loa i huli wo pe u le se me foi la penga lunga yo le se me foi ai on to ho le bana mai ele port ke minga e kali ya kula penga lunga fa ko se ku mai li foi ya lo fa ka ki ele fa pe ya me foi le fa paling a ko lui fa pe ko se le wo fosi e tena to ia ko se le wo fosi e ko da ko ia fa ko ese ia le siku. Iwan menga saya. Pero la igual elisa me fai hoi tamit fenga a mi la fenga lunga la to. Elisa fai unga la ko fai ia. Mana ngale kau. Ena ngale o ele fa penga ngi ya hoi. Sila ko fa sea i ka fenga lunga. Ngal ka fenga lunga fela fa sea i ka kale. Ia, ale le ku le mai fa peni. Ia talo fai. Ia ka ko ka ki ia fa pe ma. Le ka ko va ia. E me ko ye nang mele me ma si de va ngade le te fa no mo tu fo ia de fo te mo ma wina fo na me ma lo si ia le fio ngal mi sta tu pe ia va ai ia le fo te va ai fina le tele la to ta fa leanga ia le fio ngal te sili i de se cheni den fai ala o man fa ma ma le fio ngal te sili ala mo to fai tau falanga ia wa ai le sa se nia le mele le 16 le to vesi le tunu ona le ale wala to fa nga pi se mi fina le wala to fa nga ai ia le fionga le alo li ia vai fa leanga to le fionga te sili i me sa tu pul te mi te o le ala pe na so sili to ina ne ale ala mo te fa mamna to ina o po le fo ia la o si la fiere le mele tu putanga nei le anga o roto ma le anga o la to mero fai le ala to foi atu lava la ile sunga ya lautu ia le va aidea i le mistau tupe ia o le ala i pa no ai on mena le tupu nei on mo ka ke le ia ka ilo foi de keisi le vela il pa le mia ma le perstene pe mo le keisi le anga i dum e fa matana e ma fai an ko loke mata upu nei pe atu la i meto va fa fai lo fingol hero fa maka ko en fai ko loke an mata upu nei. O mea uma nei le whaina le e kai lo ke uma mea uma to le fo. E le se mea matua langa whai accounts, whai audit accounts. Ma whai tala tupe o nei mea wha malama. E le ai se mea o nei mea e poritua. Whetai taf. Me se o tupe la tunu uia o ta alo ni ka. Whai ngi mea. Me se mea wha poli nai. E toi fo ia le poison fo ia ala to me le anga ia fai mai ma dia la ma la to fai o pi o ia fai ko fo ia ono swafa le va ai o lo sau vai le tele o pe o ngale sau vai e fai tio tangata ono o tupe ia na lona ke le ainga le po tupe ia le ta vai le swafa le per tasi na va enga vina le motua masa do mian me al mesidi le fa tai le fa funga le tnu e to su uma me ia pe to tu lai mele cha pipi e fa tai per tasina tu langa sa FFC de tu langa le
ia la tatou ka kia le tulaga lea o le fu man fili tu tatou faamasinoga lea ia Samuelu ma tulaga na ia le fu tali lau Funeral Hero tatou faatatali mo le masinga lea aia ia nisi update finga le ia e tatou te talanoa lava ia ua foi le mulimulitaʻiga o le atunuu o le taimi nei ua tele le atunuu o mulimuli inai le case lea e o te vai atu le ua lii pepelo ia ua la foi le gomefiga lea lou le maga ua tele na lou le maga ia pe o le tulaga na e faafiafia ai foʻi le mamalu le atunuu le latou faafofogaaga ia o mou foi se talafiafia mo latou o loo sosolo mali e lava tamafaiga loa Funeral Hero e se tafasila ia le sila mea ia laga le la uma le tatou taimi lea foi te tutunia mo le tapenaga mo le aso taeao ia o le foi ua sosolo lei lava le alo le tatou sa le tatou maguao le foi ua mo foi talafiafia ia o Queenselani lea ua mo foi le latou nisi faigofia mo latou mo le malaga mai le faamoemoe ia le ua tulaʻi mai le fioga le presidene ia kolisi ia ma lana failautusi ia Brenda ia ma latou teutupe ia faamaavega ia o lua latou laulau tutu'a ia ua uma na te talitonu e me se pefoliga mai i una 5 le vaega lea ia e faapena se mea e agi lava le matagi fea ma fea ia alo faafoga ana mamalu le atunuu o le toʻatele o e loo faapenaga o mai latou nufua a me se foi ia laulau lou Funeral Hero toʻatele a o le aumatutua le ana nei ai se tasi o tinā matua ke le limafaina ua le oe le soafa Teresia Sekolasi Tikato'o ia mai Brisbane valusulua tausaga o le soifua valusulua ia tausaga nei tinā ia le ua e fia su mai le aso lea ia e fia mafuka ma outou le HRPP pio le gaga na e faasoa atua ia saunoa mahero le o le suafa lea o le tinā lea e masani ana alafu tupe mai tatou me fai nei fo ia e masani ana o taʻua le suafa o le tinā lea se stika se la stika ia oe tinā matua le faafetaitele lava ia oe o faalogi nei le suafa lea e le fou lau faalogo le suafa lea tele a me fai le tatou vaega faafai mai le amataga e le Mrs. Tinā lea mo le toe le faafetaitele malo foi a te olua fiafia lava le faalogo atu le tatou faamoemoe ia malo ona saʻi o lea foi ua o manatogi mai foi le laulau mai New Zealand le tamataʻi o lagi ia ua matua foi lagi lea na ia ata ia le fua mai le nufua vene le laulau ia o atala o ka foi lo pulou ia a kingola kiki na mai ata o ata tangata sa tano malo tau vanga o fulen fai mo na pulou ole te mana tua langa o na mo na pulou no fai pole o la uanga piki sa ye plana va peo o ke pikia la o tinā pole le tala mane e se mana ia le ngata mana ia o na la al fia fia sa fia no la hanga fia le fia o na o ia pe mai mau pe o pikia le tangata mana ia lai ta ata tonta sia la te mana o te ma lo Australia ta ia o la ko ke pikia wa ma ki ngoi ma ro ata ale o le ngola fa tala ngala le uta total no va ngale ma le sa fa le mato ma tanga fo i nei ma le fionga le tete fono o le tato au kilangi ma tanga tele au kilangi ma non fartua ia ma le sui matua na malanga mai fon tele ma dua ia ma le sunga fa sia ia fiso ma fartua ia pilisti a per fa sia au le tato ma tanga le chapi pi fo i Nisila ia sa malanga mai lai nei wa fiso songa fiso leo ma utala ia le la osil fia nga ma ile fakasale pea ia sta fia le ma fartua ia filisti ia stulanga fia le ele valauina foʻi o i laʻua me se o galu pea ma lagolago malosi le faamoemoe o le tapipi ia o le tala mai lana saunoaga lana manuō e suga fo le takonotoina ia o loo faataletani ma le taimi taunua atu ai le latou valaulia
Ia la tau lunga o kilani. Ia on ele tu mamai na fo ela tu. Le on ia mai. La hu tau ni on e ka wo lunga me. Ia. Mas tara fia ne. Pa fia loto le ia. Ai pa pena fo ia le. Tal tonu al tato va ngo mai na. Ia nau tati atu. Ia to tenga lue fa tasi. Ana i fo lo valau pe ia i lo valau i tala noa. Ia, e ke whai whaatasi tato whaomoe nā o se le ia le tō langa i tato whaomoe o tae au le mal tō si le fia le whai ensi wa fo i nei ale le la tō pōri nei ale fast ia, o le te pōra le malo ia, o whai e la tō le in whai fianga le tunu ia, o whai la tō sua ngā tupe ia, e re matango fia al mena lau whalongo iai ia, o piwa fosi tangatai au whai ngā lua ngā malo patau ia mai kale tia o matou loa a fai tu ia mea o fai fosi le mea ia ma tola ko ia o ko per malo le ko mai fai pe fai na a fai o fa ka mai laua am tanga luenga malo ma ila tone ia mea pa pena na fai si tato va vai ia o matou to ia o la ko manga o pe ngo foi va fo mo fia e ka o mai pi ka foi se me ka foi fo le fa ko sa tato fa mo no fai nusil ia mai ai askali ia o tio lana le ia ma ko ke le o pole ia ia la to ngaio ngai e fai ia nga o ka ko international esa oi le skoinga o ka ko ia o le tio ia me ola nga ma tio mai ori le kia do fa pe yo le vo mama tamata na me fa mama me se foi na le fa fonga le maru le tnu wa lo na me ma fuai na o fa ke tu langa fa pe nei la o fiona hiro ya la vota to va vai la makanga spy mai mai e copy soro i mau men ia na minga temi nei o la foi o kilo mai pole foi le fa minonga e auskaria ole ma ka foi o ka ronga me lo e tato ia le o ka ko vai o fai le fosi o me ne mo fa ronga in fa mai moele fai le maso me lo fa ronga fa mai moele fa pe fai nunga o kidan okay ak e ka mai ma fkanga ko fiko e ka mai e le ma se finga ring e o arka ke io ko sa malisi cara o le movi e ngale duas fuma le ongo la e fico con le papu le fa moi que sea tu lo fiona le hiro ai ka penga se me fa pengi o le ka penga mo makua mo lo ainga ai ka penga fa mo me fa pengi le ka penga mo kupu mai o le tnu a fe ka penga se me fa pengi le ka penga o le ia fionga i sunga i fa fiangainga o le uma lava ia tama matina matua ele fengo fiela ta penanga la fionga hiro e lo ta pena a warto a fia mai a le fe ka penga foi ma fala i au o se aso sili na tau o tatu pokalame o le mafuka fa kasio le tunu mesi la voi o lango inga ai la to tanto nunga e ma fai e de HPP le fionga te sili le hero va pese foi ia tu lang fa lupe le HPP ona toe fa foi sa moa i le tulanga si tia maurunga sa iai momoa wa le fai mai la to toe fa foi kua sa moa la e kau fa kuskusa mai la ko mafo fa finga le ko fa foi langa le ngaku ka ko fa foi sa moa e le ku maurunga sa iai ala ko fa foi sa moa pa ko moa Pena mena e dua. E fai ke lava tole fo. Fa ko makiva. I pio ka ronga nga a se ka ko makai ku pe ia vai te lo fo ia tu langa le ia. O te le fa maununga a se aso le o te talitonu. O leva na miti le aso le sa leva na miti. Mo leva fo no fa matraina le aso le. Ia le o te vai atu. O le ama fai ona mai mata matina matua i Australia. So se tu la langi sula le lofa le tua le maftanga ma la fiona te sili ya me se foi tato pati I per tar fai o tu le tu langa al termine a mai lo fa tu tuanga o te pole ya sai
au te pole langa e whaikalinga o ka whungauli o ore vau. Iai, ke mi ngai o nai kau whai sa ili mai po whe o iai me ko kia le. O le maota sa mo. Iai, ai le wawe release inga makua mga kauro whiongan hero. E ka whio whidesi i laka raka le keimere wha moe moe. Ia, o ngai loro lai ia po ainga sau. Kui mai le whaikokoa. E whakua inu ua ka pungi le whaikokoa sio. Ia, pe o tūlanga nai nu whaftai tele mo le. Mano, whaftai la wa whionga le hero tu sama tato po kalame nei po. Ia au leo uma foi ona fola ia le mātou fontanga e whaia i nei tato ofisa. Le aso luas fulu ma le lua o masina nei a wa foi tapena penanga. Ia o le tato wha moe le aso wha. E se foi ia tapenanga le whionga te pau wha sina malo tangata wha mautu uma ia mea uma e awane wha moe. Ia le ala o talo atu le malo le tunu aso lua suma lua ia e a foi. Whai e fontanga i nei le mato i le tato ofisa nei. E whai loa atu ai foi i lau whionga i le hero tato pokalami. I le ai ani mea o tupu na o le toi ani mea le iai mātou i nei Australia. Ia mwhataritari le tātou waso ma tātou wha moe whatau nuina i le alofa ma le anga leo le atua awane i ngase sesi. Ia pe iai fo ni whaalawe o no tupu whafuase. Ia ai whai ai le leo ai nuu ma fufonga tau mori o le mamano le atunu i tupu mai Ia mai se lava i le au sina se o tātou atunu i nei tamā tina mātua i mai se au na le atua ma whalitua. E whaatai ai fo i tato po kalame ma lau a whionga i le ni whaipule nei po talinga lava i fia whaanongo le whaanongolongo atu fo ia ua tali mai lava le atua i tato talo mai ia lau a meo tonu ua leva na whapenei le malo le atunu ua lefe alofani ia ona le malosi lava le tosoina o le tala pelo le li o laulangi ia e mai ia lau a meo tonu se i wha tonu ma wha meo tonu mai so tato malo e ala le i whamasinonga o pe o nei mau whamasinonga o lo tātia mai nei ia vi ia le atua. Tai lava i le atua ai whamalo fo i lau whionga le hero, whionga le li whaipule i lo ono sa ia o nei mea uma e te whaia lava i oe mea sili ia ai whaia le atua mea sili mo oe e tu mau pea lo talitonunga i le atua na te whaia ina ia le maualalo ua tuu ai oe tele pepero ma le loto le anga tangata manuia fai ngā mānolonga nei po hero manuia fo i nea vai aso ma ona tiu te mawhai vai pe ona masani ai whaso i fua mai ia le mamalo le atunu o matātou tau mawai ai mole nei fo i po Ia, ma lo whaftai in u vai lava ro fonga whai ma fonga tau mole le whasina ia masoi la tali a mai ma tātou maftangal nei a fiafi. Ia, le ai fo ia levi inga le tua ona le mau ma losi ma le ola ma nei a wanoa. Tātou tilo i pia amatanga wa yasne tasi. O se por kalame i le mwhai ona tuua po fe lava le mea tātou te ia i le mwhai an whaangalo ina le por kalame ona ua matua ala ona le tā ua. O le nei mea o le fe au ma le tau longolongo. O le taitonu o le tasi nei malosi anga tele. E mau aile malosi ma le lotu tele ma le wha malosi au iai ma ua matamata i tai mato umai nei. No le tata por kalame le nei. Ewa ilo awala mai iai i le wha malosi au talo ma le lango malosi. Ale tata uwanga wha ufai. I ona iai nei e moni a au. O le kau tele lau lango tato. I ona i matua tausi ma lau. Lau au sina. Ia i la tō ro tā whiwhi mai a wasa moa. Io e. Talo le au ma le pō i manuia sa moa i mai mau ma pa uatu i le whainga tā i le whili ma le li o le lalulangi. E a leo tātou wa ai e leo kuto whainga o fia nei vai tau. O me whai o tupu mai. Ia e matoa mawa e al tātou wa ai nei vai tau tā le tupu mo mua. Te leo nei meo tūle mai. Ia ala le kaun tātou mātala ai. E mtato wha maa lusi pia. Awai, a whaia tātou whatamala. Ia, o vale tū lima. Ia o le tātou tūtua tasi leo tātou iei nei le so. Wale nei masina, te whamana tuina. Ia, le ngalo iei tātou, ngalo inga na whaia ni tātou tua a, e ngata ina ua tū sia le wha vai e whai mata iala.
Ia, mwhina wina tuto tasio Samoa. Ia pūlea lava e tātou o tātou tangata. Tau noa ma pūlea mai fafu. Ia o tūlanga le iai. Ia, talufonu tātou tuto tasi mai. Ia, a tātou wa aia ele stūlanga o iso tātou atu no uwe vai a i whapene. O le tūlanga whainga tā lea ma tūlanga le tau e tātou on tū whawina le meo tūlai mai. E tātou whaamalosi tui whaafoi sa mua a le whea rufani le tunu nei. E le tui fwoi se le. E whainga o fio ne whea rufani. La whaamautuina uma mea tonu ma le tātou sailia. Nā tonu o whaminonga ia muli mai. Lea upa ngā solo nei. O i o la so nisi ma whamsinonga mo mui tātou manu malo e whaavai. Whaamautuina le tātou mau. Ela lea ia ngā e tele tātou o kalame mai tātou talo mon sai. Ia, tu lea tua lan taimi. O tātonu, o taimi a lewa mai o taimi a lea tua. I tātou whamsinonga nei. Ia, mas fui whamsinonga o lo whasoro nei. O i, o le tātonu, lava matatoi ia. E tā pena ai, leisi la sangatele. E uia e le tā pipi. Ia, e te talo i molo malosi. E ma whaatele per pusa ona sai. Whaakolong i pusa. Ia le, whanea sa noanga ale tausala. Ia, na, ole toi ia tam. Ano toi, o fia. Ia e. Ole na, tatou mau ale le atama le. Ia wa tatou ia. E le angi mea kau keuro koa. Me nika ko faufuanga leanga o tatou whaia. Ka ko fofoina. O tatou tala ia whai. O tatou tala na. Po whea kau kia ngai ai. O tatou whamtalanga ia ma tatou upu ia whai. E whai ale nganga ma. Ma tatou te leo mai fwoi whaamalea pe tau anau nisi pe o tau noa. Le ai. Whai ale tatou whe au. Ile mea ma tatou tonuma. Ile mea mea tonuma le mea maua ele manuia. Mana whai taria tangata i. A tātou te reise a ia fo tātou tangata i tamai. Tangata e whau mai me leanga e tātou. Ia wā pao tangata whau. O tangata lai fia tau. Eoi. O mea na. O le iwa na tangata whau. O tau. Ia, eu idea. Ia. Whangia le tua tai ora sumarolo. La o i tai e sisi fua. Ia, tau ruma manuia le wha mo tai au. Mantua e peo tātou tua an fina wina le tātou atu nuu. Ia mo tā mawina i lau. Whaavae i le atua Samoa. O Samoa o le atu nuu mamala. A ua tātou te whai mea ula iai. Ma ua tātou te tā alo le suafo o le atua. Eoi, neanga o le atua o le atua silsilia se e ume a uma. Ma o le atua fua. Eoi, e te le vavelo nā lofa. Ia ai o uma alon tua sa. Ia, ia manu e tele o lua, ma tātou po kalame, pa i o Samoa, na te mamati nā mātua whaafonga mai, ia, mese lo o tātou atu nu, ia, manu ia le tua nei vai aso whaanga solo, whai o man tiuta, ma solo nei masina, no nā ngare lei, ma ua le malosi, tino, ma le nganga man mafufau, manu ia foi le tari ia Mike, ia manu ia nei po, paftai to faso i fua. So i fua ia, lau fionga le li fai pule, Luas pun mane ono minute wa te ainei le tula iwa I sini au se talia tatu po kalame na pe se le moli atoia lo faanga le fionga le li fai pule talainga ia le ala le pule rimoni aia fil le fale tua mane ainga li ia e mai se lau fa sau sau nga Samoa ile le tula le fiafi.
tuava na tuva sao faingata ele toe fia mana tua awasa moa ile poronga na fua ele atua papa le puna vai ola mo samoaeheta pipi natalio pua puanga ele tau faafuluina le maao sofia faiva ole tai tuila e pa wa malie malo wa malie o afaafetai no soifua tau tua mo samoa uelo alo atau sanga o oe ole toi utai au upufa yo samoa maile amatanga e mila va inifita ua vae manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta i poto ia solo uloua e tawi maile langi lo soifua tautua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaamuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita uma o le maota e le tau faailoaina aua e ngangana o ngā luenga teleatina e ese ua manui ai Samoa watu mapu e aita ua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo selumana imanuia ele paufua senatau lolo tou afu ile palapala e sila maile atua ilo tou tautinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia o io lima awale melea aevi ia ile matai o finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi e tau tairo tatou sa le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaamuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaamuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Toi was fulu male vale minute o Natale o le itula e se fulu isini au se talia mo li whaftai tele le sunga ia kolisi leota
ia mo le langina fo i o le vi i o le tātou HRPP pe o nau tau whaafongafonga mai ai masila mai ai fo i nei tūla ia mo tātou umalava ia o lo whaafongafonga mai o e lango i le vaenga whaapuwhai e pui ia tau tangata ia tātou pōwhia le aso whao o ke topa awa e te misia lea pōpō. Iai lava se mafutanga o e iai pe e te lo iai se mafutanga. Ia, tala lea manoa mo le HRPP uma, tātou te mafuta whaatasi ai. Ia, ma le tātou tamā le tai sili. Ia po le fo isa vea ma pale mia i tau sanga i tele se o tātou atunu. Ia, ma manu ia ai se o tātou malo whaapelepele o Samoa. Toi whaamalosi atua i fo i mo o tau umalava o esa ngā lue mua ia o tau whaamaupopo tau mafutanga nei taimi ia tātou whaamalosi pe i upo le tātou musika na mwai atu nei o le loto i tasi e mwhai i mea umalava ia ai e le mawhai o na ngao i e sesia o ngā luenga le lei te whaia o alava ia se tāla, se lua tāla, se toru tāla sa efe soasoania i le HRPP e le mawhai o na aveseina pe ngā o ia sesi au ngā luenga lelei ia walo fisosoani sa i linga o le file mu ia e mesfo i le ami o tonu so tātou watu nuk whaapelepele le aso whao o ke topa ia o le a tātou mafuta whaatasiai ma le vaenga whaapwhai ia o loa ngai le tātou whai ngā malo o loa iai le nei vai tau au te tari tonu fo i Samoa whai unga fo i leo le tātou pokalame mo nei poto le fopesa me te fia sau no ai la fa e utato pokalame nei mo de atu alfa tai nunga matafsenga me se fo ia tupu mai o mpa fatasi me tato pokalame fa so mai nunga ma no lava fa so e se mana ia to fa so me foi mo fi manatu fa ia tato pokalame il to fa so mai lungo ala tu singa ia o le foi se era valo ai no te tono fo ia wa malama foi de tunu o tato pokalame e de tu lava de no se tangata e se tūlanga mio whapaa, ia tūlanga tuna mo le whaftai miu mo tu me lewa noa. Ia, mai le mana i o le pokalame ma le fionga le hero nei aso. Ia tātou te malama i fo i tū uma i lua whaamasinonga o lo whianga i ai pēr. Ia na pule lava e leo o i lo fina ngalo pe e te langolangoina le whaamaoni ma le moni i le sila whanga le atua pe e te fia e alu e langolango le au whafau leanga whaatupu whaalave e whawhau leanga e ono a whaai nai nisi o uso a whaipule. Ia aile o se mea moni, mas whamaoni pule leo oe, po o wheo mea e lua te fia langolango ai, po leanga, po le lei, le HRPP leanga, whasa. Ia ai Samoa, le tātou pokalame nā mo nei pō, whamanuia te lele atua, il mato autustusi nunga opio fōlinga, whapea fō i tātou YouTube, ia me se fo ile mafuta mayonisi tono falifai ngā luenga ma wan malosi a wale sa ilingo te mau ainga wale manuia o ainga la tau fo o whiwa i lungo lea la tele i ngā luenga o le nei pō ia whamanuia lea tua le au ave taxi o upa o pasi ia o loli ia whamanuia lea tua pui mai whaalabelave ono tupu whafua se i lungo lea la ma lolonga sungai whawhia ngai ngam whalitua ia mei se fo ia o leao sina i tamama tina mātua tupu mai o Samoa ma uas whai ngā malolonga le leini nei pō whaitai au mua ia o tātou maua pēa le mālosi ma le ola soifua mai le atua ia soifua atu fo i lau whtalainga tupai whasalafa tapua i kuka le mafuta mau mai sangone whamanuia le atua i whai ngā malolonga nei pō ai fo i se upu wasala i le ngangana ia sala ia i wala i pe o lea tala, wha moi lau tō wha tupu, ma lau tō wha tamali, ma ngā loa i le au onanga le maot Samoa vi ingo lea tua, tātou whiloa i le tātou maleifua mai, i le aso lua pe apure alofa lea tua i momoli atu iai, lo tō soifua maso mātou wola, wha soifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo lea tua, sini au setaria. Mafuta
Ole